Дьээрэ дьээрэ үтүө күнүнэн күнү доҕоттор. Эй, түккиэн. Опять. Кем? Как всегда, как всегда, всегда так, какой-то так. Сегодня дождливый дождь буолла. Ардахтаах ардах буолла. Ардаҕа уох ардах буолуо диэн санаабытым. Ардахтаах ардах буолла. Инньэ гынан настроениебыт 100%, настроениебыт отой диэн үрдээх үчүгэй буолуохтаах. Тоҕо диэтэххинэ, бээҕит бээҕит бэккэ диэн билэҕит, туох буола турарын. Инньэ гынан ардах түһүүтэ биһиэхэ, кырдьык ардах түстэҕинэ олохпутун таптыыр туохтаахпыт, санаалаах буолуохтаахпыт. Тоҕо диэтэххинэ, ардах түстэҕинэ туох буоларый? Баһаарга хайдах гынан көмөлөһөр. Ол биһиэхэ тугуй? Ол биһиэхэ барыбытыгар үчүгэй сонун. Инньэ гынан ардах түстүн, дэлби түстүн даҕаны, хоть наводнение, ту-ту-ту, наводнение буолбатын, конечно. Ардах түстүн, короче. Ардах түһүөхтээх. Дождливый дождь всегда должен быть дождем. Понимаете, да? Понимаете, о чем я? Не понимаете? Лайки ставим. Всем привет! Уонна үтүө киэһэннэн. Добрый вечер. Вечер добрый. А, good, а, good morning дейсің. Так, good, а, короче, барыта good. Вечер диэн туох диэн эбит буолар. Аны ыллаан бүтэр, туаттаах ыллада ылла буолла. Өйдөөтүбүт, өйдөөтүбүт. Так, туох диэн буолар? Good, а, good evening. Э, тохто, good morning, это утро. Хэпте. Good, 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 супер good, али супер good. Тохто. Так, так, так. Good, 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 good. Что за good? Короче, good. Good luck. Счастливо. Все, стримы бүттэ. Всем пока. Дем барара. Так, дьара чапытыга кирибит. Эрдэ өркүттүбүт дии стримы диэбит Андрей Николаев. А, раз, два, три. Ждем. Эҕэрдэ с разворота лайк с камбэком туатах. Красивай кыыскыны ааван красота диэбиттэр Күннэйгэ. Күннэй эмиэ былааһы ылан эрэр чатка. Ну, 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 ну. Күннэй мактаммыт Борис мактал диэбит. Барыыс дьэ мактал. Мактал не мактал диэбит, ону Борис. Хас сыллаахыный диэбит. Па! Чөй баатык аҕалаан иһэн Борис Петров, почему ты так? Үчүгэй баатык подкаттаан иһэриҥин тоҕо эн атын сиргэ көһаалбыккын билбэппин. Үчүгэй баатык кыыстан хаһан баҕар Борис Петров сааһын ыйпап баҕайта. Та конечно хас сыллааххын диэн хим биир хуоттуур буолла. Хим биир бары булгаахтар уос буолуохтаахтар. Хим биир хим биир кырдык бэлэлэр буолуохтаах. Явно бары оскуолаҕа үөрэммит дьоммут инньэ гынан сылын эттэҕинэ хуоттаан таһаарабыт хас саастааҕын оннук ыйыппаттар Борис Петров барытын ыһаас бүккин так что Борис Петров ты отпадаешь. Вы сегодня самое слабое звено. Нет. Дьаабы Олин күнне баһаңарбап буолаабыт. Вот так тебе и надо, Борис Петров. Не надо было, было вот этого ля-ля. Перегнуть палку никогда не надо. А вот ты перегнул палку, не надо вот этого было. Так, лайки ставим. А, Дьара 9, а, манна барытын кэпсээтибит эрэ диэбит курдук да, диэбит күннэй. Ага. Радик дорооболлорун ГТА буолар да диэбитэ ГТА буолбат. Йо-йо, сходу лайк. Это түүн көрүөхпүт, может быть, зайдем. А, посмотрим от лайков. Если много-много-много лайков будет, то настроение хорошо, очень-очень хорошее будет. Тогда ночью, может быть, зайдем в GTA. Но не обещаю, это от вас зависит. Это. А где же стример, диэбиттэр? Вот он я, Евгений Еремеев. А, очки надо это, китайский ТВ. Надо смотреть на стрим, а не слышать, как радио. Шучу. Ой, тата, Зохан здесь всем конец. Ардах түспүтүнэн, дорообо, брат, уруй айхал Зохан, Зохан Мелисай, Зохан дорообо, лайк барда. А начиналось все так красиво, де. Ну, так красиво начиналось, и вот так вот. Күнү хомойон баран отпискаланаматаккан баралла, все, мы больше ее никогда не увидим уже. Из-за кого? Из-за... Ким этэй? Борис Петров. Күннэй уже аннара атын игиитааста бүттэ. Күннэй уже бүттэ. Атын стримердери көрө барда. Биһи чааппытыттан куотта, хайһардаата. Все, сваливай отсюда. Хайһаржыт, хайһар дима хайһардаата. Хапта, Guten Morgen, дорообо Зохан, лайк диэбит Семен Егоров махтал буолуохтун онну курдук биир эмит ыллыыра буоллар диэбиттэр ырылламмат стриммытыгар концерты буолааргыммытын курдук Зохан дорообо. О, донат! Тылларым бэппе Так, это кто у нас такой замечательный человек? Стриммен таскатыян елесы истым диалог с возвращением. Так, махтал. Так, доктор Михайле, да? Михайле, стримҥин көрбөккө таскатыйан өлөһөстүм диалог с возвращением. Махтал, махтал буолуохтун за поддержку, за поддержку. Спасибо тебе, спасибо большое. Тебе, Михайле, улахан улахан махтал буолуохтун. Так, сечете де. Ылла диэххэйин эрэ диэбиттэр, ол туолаабат аатырдар эҕэрдэ аатырдар атыырдар эҕэрдэ диэбит. Улахан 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 это өйдөөтүбүт дорообосокунан тэп кэрэҥ аардарга эмиэ диэбит а ну ну как-то ясно сперва не понял, потом понял диэбит гитаралаах ырыа бар да диэбиттэр. Дорообосокон вернулся наконец-то оннук ырыа кэтэһэбит. Дорообо ырыа суох диэ стрим игра туох диэн ырыаны ити донатка турар ку диэбит Чаҕыл Семенов ку ку-ку-ку концерт буотах, манна игровой стрим диэбиттэр. Вот, все правильно. Короче, так, чаты бартын ақтым. Все нормально, все нормально. Мин буллаҕына хонуннаахпын. Хонуннарбын кырты кэпсээһим слегка. Бу неделяҕа дьонум кэлэн бардылар. Туох биги төрөөбүт балтым, биги төрөөбүт эдьиийим, уонна биги төрөөбүт балтым оҕото, племяннигым түөрт саастаах буолан кэлэртилэр. Инньэ гынан буоллаҕына хатаан стримнаабатыбыт. Тоҕо диэтэххинэ кинилэр биирдэмитэ кэлэллэр биһиэхэ. Оттон вообще хас сылга кэлэллэрин билбэппин даҕаны. Даже не помню, когда они в последний раз у нас бывали, диэбит курдук. Ол иһин буоллаҕына, хата аҕыйах күҥҥэ кэлбит дьоннорго, биир нэдиэлэйин буола кэлбит дьоҥҥо биһиги стримнаан кэбилэн олорбот буоллаҕына арбаатык. Били киэһэ холобура, тохтоон эрэ эһи бэҕэт олорунар мин бараммын стримнаан кэлиэм диэ. Так же некрасиво, так нельзя. Как старший брат, уонна как младший брат эдьиийбэр, я должен это, с уважением относиться к своей семье, так что еще бааты көрүстүм, онно манна баралларыгар кэлэллэригэр, ону маны ылалларыгар, дьоммутугар ону ман таһаҕас иин тиийбиппит, хайааппыт, это тиийбиппит буолута ыллахпыт ти. Ол иһин буоллаҕына бириэмэбит суох этэ, онтон онтон бу сырда наконец наконец бу сырда бардылар. Эпта, айнатылар, наконец индирту. Итини, а так, а, монтажеры, вырезаем вот это, вот этого, то, что я сказал наконец, мен туох диэргинним. Наконец, World of Tanks диэргин ити. Киини бу күтээс просто хепта. Олен бардылар. Наконец, вот так, туох диэххэби, бардылар. Үөрүү это туох диэн буолар туох диэххэби. Короче, бардылар, бардыннар. Онно бараах барар, туох диир, тураах барар, бараах барар, онноҕор попугай барар, туох эрэ диэччилэр, крокодил да барар, туох да. Короче, барар киһи барар, хепта, туппаппыт биһиги. Бардыннар, бардыннар. Биһигиннэр да олорбуппут, олоруохпут, биһигиннэр да суох. Надеюсь, стримы көрбөт кинилэр көрбөттөр, наадыйбаттар, так что мне можно как бы а, вот, ол иһин соннорум онон бүттүлэр быһылаах. Аны буоллаҕына танковый соннорго киирэбит. Танковый соннорго, итак, дорогие друзья, дамы и господа, мин туоҕуннаатыбын танка, доктор, обнова таккыбытын бэккэ диэн билэҕит, там модернизация, ол туһунан кырдык аажу оонньу хайыхпыт. Кэпсиэҕим хаҥа чиэхтэр таххыбыттара, онно буоллаҕына мин бу ахсыстан хаҕалаатым, суобуткабын туттубутум дэлби. Онно буоллаҕына аҕыйах били туохтар хаалбыттара, туох диэн чертежтар, чертежи, короче, ону туттубутум. Оны ахсыска буоллаҕына бу тыын кылбытым. Ну, танк так себе диэбит курдук этиэххэ сөп. Ону буоллаҕына мин бу онуһун имбатын ылыахтаахпын. Если баҕар ким эрэ билбэтэ буолуо, но скорее всего танканы көрөр дьоннор билэллэрэ буолуо. Короче, хаҥа чех буоллаҕына, чех да, чех, ага, чех. Камачех, ёлка. Та, короче, ТВП, ТВП буолла да. Короче, маны ылабын. Уонна бу ВЗ-55-тен икки снарядка икки күн иһигэр тыһыынчаны аайар. Короче, бу имба дииллэр, но бронята суох. Статистарга имба, биһиэхэ дьэ билбэтим, биһиэхэ чэ хайдах буоларын олин көрүөхпүт. Эфирга гынан баран бүгүн иһин биир онуска тиийбэппит. Уонна буоллаҕына ахсыс уровеннаах прем танк ыллым. Шкода Т-56. Вот. Бу маннык ылынным. 2,4 мөһөхтөөх. Бу маны буоллаҕына сотору кэминэн суох буолар. Ону барыгытыгар предлагайдым этэ. Тоҕо диэтэххинэ бу танканы хаччылаах буоллаххытына возможность баар буоллаҕына эбэһээт ылыныҥ. Тоҕо диэтэххинэ это имбовый танк. Хэп гынан баран нюанстардаах, конечно, ол туһунан эмиэ аадьы кэпсиэхпит. Так, бойга барыахха, короче. Аҥарбытта ылайар гынным дии. Бу стримнаабакка олорорум үчүгэй этэ. Аҥатыҥ это хуох киирдиҥ, холбоотуҥ, бардыҥ сразу. Билигин эмиэ бу тиритиэхпэр дылы аҥардым. Хух, эсэ киирдии быһылаах. Так, возврат экипажа инкыныхха. Косяка киирдии быһылаах, балтылары бэдьийдэм көрбүт буоллахтар. Ты какой там наконец? А? Аңнары, блин, келехпит тиэхтэрэ. Тиэн келехтэрэ. Кэлимэк! Эп буолу. Ынньандыгыт. Все. Так. Кэлимэҥ дии. Так, иннэ вырезаем, вырежем как-нибудь, справимся. Маны олааны уон аас тыһыынча туохтаахпын топовый кыммытым, онно бу 135 тыһыынча надо. Вот. Ну все, погнали. Что тут думать-то? А не надо тут ля-ля, просто надо играть. Только в правильных руках этот прем имба диэбит. Отоннук аха. Отоннук. Это танка бар тоннук дигнэ. Көрбөтөх ыраатта диэбит Виктор Сергеев. Эмиэ начинал все так красиво бортлаан кэбистин хонуҥҥун диэбит. Но, наконец-то де, угу. Всем доброго времени суток, Гейт Аделман. А, ты сказал семья, Вин Дизель Торетто. Ага. А, донат трегин эти, ити ким диэн этэй? О, дьэ, ким эр диэн аттаҕа? Маха, өйдөөппүн, ким эр диэн дьикти аттааҕыры? Ким диэн этэй? Күннэй билэр быһааты. Э, ханна эрэ кыыс билэр да чатка. Ол кыыс ханна бараабыт эбит олар. ЛФГ даже ол кыыс ханна бараабыт ыарахан барбакка итилээх кэбилин олорбутун кэнтэн бу бойбутун да халаабакка дьот. Чэ, все. Пацаны, айда с нами оленящими! Так, первый бой. Бастакы бойбутугар биһиэхэ буоллаҕына көргө курдук туох диэххэ көргө курдук труба, дело труба тохсустарга түбэстибит. Чэ, ничего страшного. Түөт шар футур бар, конвей бар, 705 бар, ТНТ бар, Т ТНХ, ТНХ, том бин танком ТНХ диэн. Вот, а, Прогетта КР, Шкода И6. Ну, как-нибудь справимся. Берем вот в обычную позицию. Сюрпризный позиция бардыбыт. Ону туох кэтэһэрин билбэппит. Может там умрем. Онно ньирбэбит дьэ. Бүтээхтиирэ буолла, чэ буоллун. Пока үчүгэй, пока үчүгэй. Уолтар үчүгэй, үчүгэй да уолтар. Үчүгэйбит. Уа, көрдүт да. Уолтарым бэлэмнэ. Үчүгэй уолтар. Так, билигин бой на мастер оҥорон көрдөрөбүн. Ай, кэтэ туадьах. Кыдьыктан мастер да ыла иликпин бу танка. Оттон аҕыйах бойдаахпын. Правда, ол иһин. Уонна статистаргыт тонньообутум. Онтугаларым уруон бэстибэттэр. Уруон хайбатахпын статистарбын буруйдуубун. Урагман бартын уор да уор буолаҕат диибин. Ол иһин эһитиҥит тонньоотохпуна биирдэр уона суох буолабын диэхтиибин. На самом деле кинилэрдиин даҕаны кинилэр да суох. Уруунун биир ини. Кими эрэ иһин биир буруйдуохха наада. Я же зокон как бы. Ким эрэ буруйдаах буолуон наада. Только не я. Бииттэр это бары буруйдаах буолуохтаахтар. Хайдары гына оннук гыныахха наада. Оччоҕо иһин уоскутунабыт, ханаа уоскутунааһына диэн. Так, мин манан дальше барыахпын сөп эбит. О, тот, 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 шутка. Отходняк чистым. Отходим, короче, Кайрнарман иһэр. Итики баш, башнятынан турар буоллаҕына биһи тугу буланнарбыт суох итигиттэн. Хотя, маннык табарбыт биллибэт ээ. Так, көрүөххэ манныкына. Да, Так, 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 так. Бар, бар, үшеу ол болуы. Тоқтар онық. Ох. Ишь ты какой хитрый, диэбитэ буола миигин. Ыппыт буола буола. Сүөһү, иин диэбитэ буола. Дьэ мөҕүттэ мөҕүттэ турдун. Мөҕүттэр бырааптаах кини, кини танкист, ему можно все. Так, турдун. Эпта. Э, тохтор, ата арай манты үөттэ тохпуна. Ийэм аннар мындырдаан иин. Тура албыннаан хайаан, түөкүнү бэриллээн. Пахай, бу киһибит ото ханна дьари? Бу ким хаатыр мас олордо эспити, ёлка! Бу мас баар этэ что ли? Бу туох хойуу маһын олордубуттары. Яблоны туохту. Ааты яблоко да Так. О! Да ладно ты ынхы! Чего бүттү? Дьаһайа бүттү. Так, шар футур. О, мин ровно кота. На тебе! Бычара, ты труп, ты понял? Ну да, он почти труп. Так, исчез хаалла, хэп. Исчез Чуручанов диэн. Это Чуручанов диэн ити исчез Ч диэн. Ч диэн ити Чуручанов диэн туга. Создателя кини оҥорбут. Ким этэй били? Чуручанов ким ким эрэ Жу Жыбы куоттан тахха туу эрэ Жу Жу ким эрэ Жулу Жулупан э Жулукан Жулу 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 Жулус Жулус Жулускан э Жулустан бу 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 Чуручанов Жулустан диэн а ол киһи оҥорбут ити танканы ишес Ч диэн ааттаабыт фамилиятынан ол иһин ити ити тыыннаах дьэр дьакардаах дьиикэй танка так биһи баран иһиэххэ Так. ТНХ үөрбүт көппүт настроение Хана биһи жестко сливайбыт астына олоробун манна. Ну как всегда. Ничего страшного, если что, статистарбын ыҥырыаҕым взводка. Өссө уолтар бааллар, аһара оттураагыннахпытына. Ыҥыртыахпыт. Аны уолтар бахтары буол. Уолтар манаан олорбуохтаахтар. Карбат коньюлураан ыйды. Күддүрүм эрэ ол. Аҕам баттах ыл туора диэн манна оонньоон көрдүрүхтэрэ. Чуолта кэллэхтэринэ ону алы биһи бэбит ирик. Тахта Слышь ты, тахта. Тушкан, ты запарил уже стволом Бүт. размахивать. Шар футур юбка. Бүттү түмэ. Поймал маслину. Истибэт да киһи бүттү даҕаны. Хан мен отак хаалалым дина. Пахайна брошенный на произвол судьбы. Хороший был человек. Зохан дед. Пахай. Шар футур билигин иттен баран иттибэккэ да кэллэ өттө сетер. Ахава, сука! Где ты Ах ты, вообще га- увяз? ах ты Нас сейчас говнюк! кончат! Братана клюнула! Ача хайдах тоһоҕотохпун буолта өйдөөҥҥүтү баһаасына өйдөйү карыйна. Уох өйдө өйдөһүүн диэни билбэттэр яппасмааттар. Вот, лайк за этот бой. Почти мастер. Мастер оҥоруохпутун баары хуа 12 тыһынча уруон тиийбэтэ. А так оҥоруохта этим. Хотторботохпут эбит уолла хотуохта этибит. Хоттора аллыбыт. Чэ буоллун ничего страшного. И не такое мы видали. Эпте. Озохон нораҕа бэһэ чапылыҥ былаһыллыҥ дии, олох оһубай та дьиҥнээхтии көрөр истэр хаартыскаҕа түһээри гыммытым да баран хаалбыт этиҥ дии. Аа, бэһэ дьыбытыҥ дии, сайаан дорообо. Мхм, бэһэ барбытым. Ата ыллаан барабын бу. Бэһэ балтым иһит племянникпын кытта түүннэри ыал кэрийэ дьибиттэрэ. Мин миигин уонтан кэлэн ылыгын диэбиттэрэ. Ону буолла уон онтон 11-тэн ылыгын диэбиттэрэ. Бу то ли 11-ге тиийбитим, ону 12 ааты биирдэ бүппүтүм. Уонна бүтээт сразу дьоммун ыллаҕам ди бара. Уулсаттан буламмытым. Э, сен уулсатта. Та күтүөтүм мааматыгар дьибиттэр этэ онно сылдьаллар этэ. Сылдьаллар этэ бу онно барбыттар этэ. Вот. Ол иһин барбытым. А то ол иһин да буотаабыт ол иһин бараммыт угун сылдьахпын онно. Үҥкүүлүүр Так, бастакы бой очень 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 все очень плохо. Ничего страшного. Бастакы бойго отой куһаҕан бой буолла. Хомолтолоох, хомолтолуулаах буолбакка. Бу тохтор эрэ билин кэлиэм эрэ вентиляторбын холбуом эрэ ол иһин хотторбут эппин. Ити вентиляторбын билин холбоотохпуна көрөөрүн эрэ. Все дело в вентиляторе. Дьэ. Дьэ бүттэ. Вентилятор холбонно, все. Кабзец. Мабзец. Ну, вы, главное, не забывайте ставить лайки. Угу. Алло. Лугу. Так, так, так. Раз, раз. Ага, да. Так, дьэ ну-ка. Барабанная хайдаҕый? Барабанная үчүгэй. Хайдаҕый? Так, нах, скажу Барабанная прыгать, үчүгэй, прыгнули, ообай. скажу шмалять, шмаляйте. Усекли? Так, махтал буллум итирыны, ага. Разраб посадил. А, дороба зохан Павел Львов, дороба, Барабекус кейн ордук диэбиттэр Юшаҕа баар этэ дии. Ол прицел, установи прицел, плохой мальчик от Барабекуса. А, не знаю, о чем вы, о каком... Ну, этот прицел, это прицел, Михаил, не влияет, не роляет. Туох диэн буолар, не влияет, не роляет. Туор диэн буолар, короче. Ладно. Ладно, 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 ладно. Так и быть. О, блин, тохтор ну-ка. Ага, я... Да ладно, я вообще в тупе бітті. Ол атын абырык куһаҕан. Мин дьоннорум ынырык түгүнү көрүөхтэрэ көрөөрүн эрэ. Мин дьоннорум икки күн иһигэр ээ 2 мүнүүтэ иһигэр хуох буолаалыктара. Оны биһи манна аҕыйах баабын кэл. Ити КВ-2-лар тоҕо иннэ бардылар? Биир КВ-2 манна кэлбитэ эбит оллар хотя бы. Чэ буоллун. Кинилэргэ? Кинилэргэ КВ-2 куох бытты. Уох аха. Истрим зыкални буохта. Эн наһаа барыман ко. Тохтоон ко, хотуой. Бу киһи наһаа баранар елка. Ити киһи бардаҕына дело труба. Это аҕайахпыт и так и так. Бар мари баһаалыста. Началось, началось. На тебе! Урою нах, сикельдявый! Көрдүк. Adi bu көрü bu ынырык тупойдук таккаллар ди көрү бу. Хатанылары. Оны мен отак каалалыбын, оны өлө алабын. Тоҕо бараатыыллар эбит олар. Туох баар инна. Кел ноко, кел төнүн. Чуму. Аа, блин. Ити баар ди көрү бу мин дьоннорум инник буолар. Ол иһин в топе бу танканы ньуох. Ваша в топе ньур куһаҕан тоҕо диэтэххинэ дьонноруҥ в топе буоллаҕына ынырык түгэни күлэллэр. Тоҕо оннук инник дьоннор түбэһэллэр. Бу маннык курдук кадрдар түбэһэллэр. Хата маннык дьоннорго тоқо туққа Туора эрэ, туора. Бу киһи аатыргы бар диэс ойун таққан. Так, нервишки кырытык. Оонньоторский буолла быһылаах. Ага. нахрен, понял? Так, ну понятно, у меня нет брони. Это я понял, буквы двалар тураллар. А, тут арыйда елка! Ах ты! Ах ты! Хватайте Ага, он маслины, наргитая, суки! короче. Как всегда. Так было всегда. Где ты вообще увяз? Нас тут сейчас кончат! Братва! Да он нас не уважает! Эх. Валим его нахуй! Короче, полная фигня. По-моему, кто-то... А, табуй, пожалуйста! Да кто? Сос, сос, сос! Так. Так, так, так. Тревога. Давай, тохто, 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 маны гынабыт. Блин, маны гынабыт, тохтор, ну-ка, тревога буолла. Тохтора. Дьаабы буолла. Балаһыанньа дьаабы. Так. О! Киһим солтугата. FIFA 22. 50 рубчиков. Махта. Традиционный челлендж. Один бой на русском языке. За 200 рублей. А, хорошо, давай. Давай, давай. Биир бой, короче, нуччалыы хаҥарабыт. Бой хаҕалныатта бүтэрла. Так. Миэхэ тревога буолла. Тревога! Тревога! Ким этэй? О, дьэ. Так, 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 так. Где мой клан? Где мой клан? Так. Э, Поло. И, а, вот так. Статисты, срочно! Срочно! Помогите! Помогите! А, стрим идет. Отмороженный грех, как диктан. Так, тут рекламная пауза, это. Блин, блин, это каекка. Немножечко это самое. Не надо вот этого тополя. Сос ыҥырып. Куттал баттал, инник. Алло, дороба. А, блин, танкылы улаҕын дэн? А, туох туоххар, зуот туоххар. Миэхэ жесткий слифтер бар тураллар. Подкрепление надо. Хорошо. Оча туохха киир дискордка канал Зоха Кут. Хорошо, ага. Сервер. А, восьмой сервер. Покажи, что такое нагиб. Ага. Так, биир статистика кэллэ. О, Если я не могу, то они... А, а, так, то они помогут тихо. Так, каналбытыгар киириэххэ. Уонна ким баарый да жесткий киһи. Мишка баар уонна элбэхтэр эдьигинэ. Көрүөххэ Мартыныч, Рунеим. Рунеим им бар дии тохтор. Новый взвод. Так, мне нужны подкрепления. О! Е! Махтал! Кимий бу? От души душевно душе, О, но да. не в душе. От души душевно в душе, но не в душе. Махтал, Гаврил Никитич. Улахан улахан махтал, спасибо тебе. Спасибо за поддержку. Спасибо. Спасидла. Вместо повидла. Спасибо, спасибо. Так, ким баар көрүөххэ. Джон Вик бар. Джон Вик. Сам Джон Вик. Здесь самый жесткий ник. Диэн кимий да. Так, өссө Стифлер бар. Ага. Кэллим. А, а кэллиҥ да, дьара. Ахсыстарынан барабыт, ахсыстарынан. Мин ахсыспын оҥоро сатыыбын. Как показываю скилл. А, да. Жесткайдар, но он башы тэпсэһэллэр. Моментально. Угу. Угу. Конкретно. Так, а, плюс один диэн хуруйукка тохтара. Так, ким баар буолуй? Өссө ким баарый? Биһиттэн. Бабай ба. Бабай үчүгэйдик оонньуур да? Мин бэтэйпин тохтоо ыҥырыахха чоно. Бабай, искать вне контактов. Тем барамын. Э, тохтоо манна клан диэххэ. Кланга иһэр. А, оннук эбит. Бабай 14 оһо маннык ыҥырыахха. А бабайга хуруйара кэлдин. Терминатор саха им бар ди. Э, балар онлайн ду онлайн ботохту. Что-то непонятно. Угу, угу, угу. Да пока да, пора турка. Че, мы не можем, что ли? Мы же жесткие, мы же самые это. Так, а, блин, челлендж, все, я говорю только на русском языке. Так, давайте я дискорд свой по кнопочному сделаю тебя. Хорошо? Вы не против, да, молодой человек? Так, я вас возьму и удалю с канала. Шучу, шучу. Так, вот, режим рации. Раз-раз, слышно же, да? Вот, и не было. А! Блин, сахалыы аҥараастыммыт, ёка! Сатана! Тахта! Эй, ёка, челлендж, блин, сахалыы аҥараастым, акаарбыылахпын, дьаабы. Инник буолар диэстим, акаарбыылахпын. Пора на дело! Үс күндэ убат, это буоллун рекорд. Үс күндэ нууччалыы аҥардым. Чисто на русском языке. Үс күндэ быһа саҥардым. Икки мөһөх куоттардым ити. Челленджпын. Дьаабы. Перезапуск челленджа, перезапуск. Дубль 2. Хо, дубль 2 оҥор буоллахпыт аныскы бойга бидде оҥоруп уже. Аныскы бойтан бидде уже. Йок. Хаттан никаҥ макары була. Ити мин ити сэлэһэ олороммун. Ити барыта. Эн буруйдаах эбиккин. Ай, туоча Те ничего. Ничего страшного. Таксилаан да ким оҥоруохпут баҕар. Стример аарах сомаан таксилаан кэлиэхпит икки мэххэ ту ким эрэ идьэрин идьэн аҕалар инибит да. Это идьэр инибит от пункта А до, до пункта Б. Хатыныхтаах бу хайдах хатыныхтаай да. Так. Ээ, мини яконуман хаҥар буоларым даҕаны. Якокун обусне кымпын нэсмит. Жаабы чаваллы. Так, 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 так. Бизон. Бизон, бизон, бизон. Кана увыным үшөө бит эжигине. Үшөөн бата. Ола бата чана. Там. Хоп, хоп. Тоқтар. Хоп, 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 хоп. Э, шуки, тоқтай, никым хаптай. Так, хадагына утыйда. Командир, командуйдара, командидара дейсің. Каны ол уже... Так, ты найден уже? Тыһыынча. За один барабан де. Тоқтар мин. Оқ мин хатан да куйдават эпин. Бу истри ымзыны дэлби туоҥурук надо. Мальчик танкист оҥорук надо. Ити танкуйдатын. Онтон биһиги буоллаҕына онтон биһи ТСП турар диир. Аа, тыаска. Э, таккыма, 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 тыаска тыаҕа. Э, таккыма, таккыма, таккыма. Бээлэрэ кэлиэхтэрэ. Билигинэн өллүн да уже бүтэ бүтэ. Так и так уже бүтэн. То направление проигрывает. Угу. Вот эти, эти вызыны тыкка надо. Вызы ее посмотрел, но батта. Ча болду. Тохто. Кайыкка. Блин, түгем аты балар жайта кийдан хити тыстан. Манна мекеллер. Үһэ. Вали, вали его! Тынхы. Э, не тур кимите. Эти югаты мен үһэ келлелер инде. Осаңдар бу буна. Дар олап мулакыт. Ап. Слышь, Ага. может ты дебил? Где Это ты хор- вообще это увяз? хорошо, Нас шутка. тут сейчас кончат! Оп, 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 оп. Во, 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 во. А ты на КД, да? Да, Ага, тебя ответь, Аллара. 15 секунд. Угу. Почему? А, БК на да? Нет, А, нет, 20 не- а. секунд. 20 секунд. 20 секунд вообще. Доктор бытыысканы ытыан надо хаддар. Миигин ытаары турар. Мен манныгы мен онньотуом эрэ менна. Гына гынабын туруккум надо. Бой, не хайтла. Мен мен онньотобун бу. Бой, та, все. Все, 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 все. Убиваем. Ага, получили Ага. терпилы! Чэ буоллун, иди чүгэй. Арта, арта хуох. Так, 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 ага. Татыылка суох дии. Кстати, мы тугум бар да барабан? Бар. А, блин! Все, такан тавис. Да я тебя сейчас когда? бушла деревянный одену, сука! Ныркуан таҕыста. А, ребята. Альфа. Так, сзади, Надо сзади, на- сзади, сзади. Сзади Надо ваши на базу братва едет. возвращаться. Бөрөлөр иһэллэр ото. Балар тохануалар, барыларын кэһэтэлибит тиийэллэр. Чугаһан көрүнэр манна я посмотри диэн үөрбүттэр аҕай. Под предводительством Вазика баран иһэллэр быһыла. Так. Балаһынньабыт дьаабы дьаабына. Эн соҕотох тураҕын иннэ тохтора? Ром. Туостум тураҕын да элбэхтэр ээ. Тутам мантан тан көрүөм эрэ. Так, тыын ханы ытара эппит. На! Я первый раз такого конченого. Ыта дьиэм баара да. О, сатана аһары. Ай турар эбиккин да. Тынхыныттым. А, загусли. Отзови, щеми Гусля. фраеров! Даҕаны ааста. Пахай эйин өлөрдө. Эпа. Эй. Э, сатана. Акаары быһыылаахпын. Баҕар табыым диэммин. Өссө биир статист надо ведь. Ваши 15 статист надо. От петушу Э, нахрен, Гранат понял? кидали. А? Оу, крылья. Эти. Икки тер, икки эрэ тыһыынча Ёка! Чэ буоллун, ничего страшного. Почему, а, почему, Сартол, Сартол, здорово. Почему по-русски не, не говоришь? Я же это, по-русски же говорю, говорить говорю. Говорить буду говорить. Говорю, говорю, говорю это, что, говорил же вам, что говорить буду. Я же это как бы по-русски только разговариваю. А вы что, по-якутски там пишете, что ли, в чате? Че вы начинаете-то, а? Я же говорю по, по это, русский язык. Нормально же. Так, а, челлендж хайа туох тем буолла? Туохтубут да, өссө барабыт да, ким ким биэрдэ этэй челлендж-бытын? Так, көрүөх А, FIFA. FIFA 22. А, матч реванш барабыт FIFA 22 этот, этот челлендж традиционный. Ох, челлендж. Оттон билнуччылы хаҥырыхтаахпын. Э, Нуччалы харычы дыңарабын, өлүһүн дьоннор били астыналлар били. Нуччалы хаҥарбын истэманнар, блин. Вот мне бы такой акцент, как, как Зохан. Инди ханылар, били манных. Почему он точно саха, что ли? Он точно якут? Он не в Якутии рос, он в России рос. Он из Москвы, что ли? Индия курдук ханылар. Нуччалаан кемардахпына дьоннор раз бут Раз Это другой канал, что ли? Я-то думал, это якутский канал, как бы, диэн букуллаалар, ол иһин били челлендж эт туохтууллар, нуччалы хаҥардаһатыыллар. Астыналлар. Үөрэнэллэр уонна хуруналлар, били нуччалы хаҥардахпына блокнот ыланнар, маннык хаҥарыктаабыккин. Я же раньше говорил, что ты хотел. На самом деле я был неправ. Надо было говорить, что ты хотел, придурок! Диэн хуруналлар онно. Хотел, манны үрдүтүгэр манны галочка туруран биэллэр манны. Оо диэнин хаҥарыган биэрэхтаахпыт диэн диэн. Сыыһа саҥара сылдьыбыт эппит. Угу. А, ким баарый? Па бу тыынхам тыынхам дьаабаланы тохтор мин мин онньон көрдөрүм ити ити имбааны. Дьэрэ дьэрэ. Аа хадах хадах атаабаккыт. Киире бартын көрдөрдөҕүнэр. Пага эффективность битин дьаабы ди. Тохтор маны хаддар хоттур. Па удалить тема биттин аатар. Дьаабы ди. Статистика маша дьаабы. Ото үс буйун барта слив уонна дьаабы. Здорово, ханна тохтора? Ханна үтәрттен уже баһарбыппыт, дьонум кэлэ сылдьыбыттара. Если быстрый барабан, то ага, халяна камбаллар бидди World of Tanks, ага, ага, ага. Так. Ну ладно. Нуччалы хаҥарбаппыт быһылаах. Киһибит хаҥарбата. FIFA 22 молчит. Значит что? Челлендж что? Закончился. Быһылаах. Кто сольется, тот петух диэбиттэр. Туочакай. Түргэнник барыбыт сразу право. Көрүөхпүт эрэ, көрүөхпүт эрэ уонна бээтин. Итилиэу диэн киһини билигин э итилиэуну. Явно лял я билигин. Скажу прыгать, прыгнули. Скажу шмалять, шмаляйте. Усекли? Ага, бардыбыт түргэнник ага. Дьэ, ким төһө өлбөх уруун хаайар эбитий? Статист дуу или Зохан дуу? Билин, билин көрдөрүө. Ылтыбыт хайыр ити. Попрыгунчик. Попрыгунчиктыыр диин быһалаах. Мария Буро саһаран яспит тугайдахту. Так. Эн бу танканы ылан бараҥын билбастыгы же бойгар мастер бытын этеді. О, қана. Это что это было? Стерва. О, блин! Мигин эме тарабит. Көһүннүм. Бахасты мигин тума. Бызыны. О, А эво. сразу первый, первый выстрел в баке мог. Ыппата мигин. А, бу вызы бытын өлөрөнөр. Те, короче, светляктар крутой ведь. Биги бит манны светти бар бит. Бу манны туох света надо не бил. Отой У них, хатан походу, өйдө. Вот здесь, вот здесь ТТшка стоит. Онну курдук быһалаҕа. Так, биһи батаку барыхпытын септа. Давай. Сразу Киреха надо забирать позиции. Отон кинилэр михраз киирэ Все, аллахтарына биһи мы, мы забрали, все, убивать. Все, дигин даҕаны билиин. Киирэллэрэ буолуо. Хватайте маслины, суки! Ну, Сейчас всех порешу! стандарт, ёлка! пацаны! Танкуйдатым. Так, Зохан такое не прощает, как бы. Угу. Бля, они уезжают. Ай, канако. ЛКВ ытыылыр. Итинне турар эбит аа. Чэ турдун туран өйүн буллум. Кана? Ай, кана, айана, манна сай. Жан-Клод Ван Дам никому не дам. Им курдук буоларгын. Артаалар жестко дытылаатылар. Матрица Нео. Мать его. Дьаабы Диэн буолар диата. Дьэ буолла. Еще нормально. Нормально, нормально. Тоқтар манна биир киһибит чалапачыҥнаан аҕай эрэр. Онон быыһынан тааргыммыт. Аһынным. Баар поезд иһдьэ. Поезд курдура тааргыммытым бол бол э ытааргыммытым гамам поездка баар дьоннор бааллар буолуй. Елка прям на вот здесь вот стоит. Отон ааха турар. Ол иһинтэн бараалык гынаады. Инне свет буолу хуоҕайн би. Туох туохха боттүн ыныкка боттүн. Ити артоводтары светти бардылар ди. Акатян тур, мин тохто урун сайым. Мә! Суоткаламмакка да табын. Баша суотка индени билбэппин. Туу суотка диэн. Туу маннык суоткаламмакка маннык даҕат хэптэ. Дверь ты! Лайк за это! Көрдүүт Иккер тааны сразу. Хатыгы тенни гук Иккер тааны суоткаламмакка сразу. Пиш, паш, пипиш. Это шли... А, кинилэр пиш-паш гына турдахтарын боң кэлэр манна. Өссө боң! Эйиэхэ мен бу бар диэн мамам көрдөрдүм ээ. Ханнара манна стеро бар это. Чаатым соһуйаллар баар, аяктарын ытаастылар. Что это было? Иин диэбит курдук. Ана 90 аппайын турар. О, блин, хамнаалыммыты. Тоқта. Так, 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 так. Ата хайыкка ииттээһим. Ииктээн айым бута ииттэн кэбиһим. Перезаряжусь. А не буду мочиться. Буду мочить. Чить. Мочить. Твой когда. Ну че ладно. Мочить буду. Где стерва? Я должен отомстить стерве. Ту-ду-ду-ду-ду. 2-5-2. Ой, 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 тохтоо. Ой, это тоҕо түйүннэ табыны. Тохто, тохто. О, сатана. Успейдаабатым. Сарямба. Бага стерва-то. Стерва өлөр. Твой дьака. Уронум, уронум мын ыласлы бытты. Анта урумум дигин. Мин мин уронум. Смотри, Сутка, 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 сутка. Целенаправленный меха Акарки. Ота эйигин стримни олор диэн. Блин, тынчы күүсэр уруннахпын. Как так-то? Дьаабы ди. Чэ буоллун. Ничего страшного. Захват есть, победа есть. Блин, гаман тынчы күүс урун диэн. Дьаабы ди. Чэ үс фрактаахпыт. Да. Түгэн матык өлө дьэ хадара турбо победа. Вообще, А, никакого экшена, никаких взрывов, спецэффектов. Маны жестко вам брутальный вам музыка тыахтаах, маны барта сэрии хаан. Кишка бәтейинтер буолуохтаах буолла полеға. Дьон төбөтейин буолуохтаайын. А где это? Где это? Нету ничего. Ой. Да. Дьаабы эбит. Дьэ буоллун, хоттубут. Хото-хотобут дьаабы диэн ырыккым. Так, дорооболорум, Петр Герасимов дорообо. Өрдө күүттүм стримҥин. Дорообо Зохан диэбит кыыс. Челин соҥороҕун дов, один фраг 50 рублей, взводом три боя. Блять. Так, так, так. Машка бар. Доктор, доктор. Ага. Ким бар диин? Машка да. Ага. А где она? Бойга чер. Потом кинеха пригос и ты. Ыытыма. Так, мин бу бонус к опыту ылбаппын бу манна мин мин качайдыр танка барлабын бу да. А, а ловер бар ди онна. Эньясан, ханна бары? Эньясан, ап ап. Ап ап. Короче, челлендж бар хеп. Иитэрэ. Челлендж оҥороҕун да диэбиттэр хеп. Бүккэ дьараанап. Один фраг 50 рублей. Взводом три боя. Ол аата хайдах мин мин фраг бар буот эн эн фрагкар буотах. А оннук эбит аха. Тоқ диэбиттэрэ? Тоқ челлендж. Отол аата үс бойун ньубут эп. Үс бойун ньубут. Уонна биирдии фрагтар биир оннук Үс бойга, үс бой тухары. Үстэ холобура уончалы киһи оҥоробут өлөрөбүн. Оччоҕос буолары. Хасар буолар короче. Элбэх буолар. Хасар буолар. Так, тохто, тохто. Биир дыбыт. Биир даҕаны икки фраг колата мөһөх. Икки фраг мөһөх. Бу яйы холобура 15 фраг оҥору. Оччоҕун ээ, тохто. Холобура үстүү фраг, үстүү фраг оҥордохпун холобура мөһөх, мөһөх, үс мөһөх. Чабардыбыт, короче, биирдии фраг аайы биир оннук Ол иһин фрактары миэхэ бэссаатар. Оччоҕуна эн хатаабат танкаҕын хатыаххын наада бу. Оттон в смысле статистиканы түһаалыы дии. Дамааккын бартын мин быдьаахым. Айка да туайдах. А ты буоллун бардыбытча. Первый бой. Так, дьаар күндү доҕоттор. Билигин буоллаҕына тугу оҥоробут? Челлендж оҥоробут. Биирдии танка адьаттым аайы биир оннук Үс бой тухары. Так, тухары. Э, тох бар барта тт ди. М? Барта тт ба. Мгм. Да мен букпаппын қаддар сахаламан туробун. Нежданчик патык. Онтон эмискэ баөлөргүн ага диэн моойун таққабын. Эн өлтөч эн дамаагердагын, мин фрагердыыбын. Ону кынар эппит во. Ону биһи ханна барабыты? Манна барабыт да? А? Чужей много налево барахта. Ага, барыккача. Бары фраккыт диэбит. А, бионуковай барыбыккин эбит, да ладно. Ол аата энеми фрагын, тохто фрактыгын. Упсай эбит, короче. Начинаем херачить, когда сам скажу. Взводом. Блин, ну что-то халаты будет, өстө би киин лыхта тип боллади. Чуна 12 киһини хайыктаахпыт этэ. А, 12 киин. Өлөрүк буда. Ай, кэдэ туа жахай. 12. Дьэ, чону так, уһуктаҕын отой. Ото хамы жесткий гоння, онньон не Москва, Америкаҕа Голливудка ҥырбыттар. Э, туохха Голливудка буолбакка. Киберспортивная организация ҥырбыттар эбит. Оны эппиттэр дьэ Билигин 15 франк оҥорон көрдөрдөххүнэ, Ну ты о, дьэ хаддаан нигитабыный. О, дьэ хаддаан хаддаара тыала па. Эрбил барыта эйиэхэ диэн буолла быһыылаах. Тохто, хайыам мин. Тыыммын ылыам. Так. Тоҕо үһэтиннин? Сыһа иттим. А, сыһа. А то мин даҕаны бартын сыһа иттим иккинни таах. Мэлэсэй. Куда глаза глядят, туда и выстрелил. Сатыр прога ТБМТ. Ага, ага. Так. Во, маны... Так, мантан... О, Лёва утопился. Ага. Ты ничего себе түһүт хапапит. Ага. Да ладно! Вали, Бурштура. актив! Ата, туора ну-ка, таккама таккама. Борщ бар эбит. Бахан мин отой Курьёкка. Там борщ. Так, о, арта. Бац. Так, маны буоллаҕына Ону гынабыт, ону гынабыт. Билэһэн да? Хуох. Хуох диибит. Тахта хуа Хыртыннар инник үчүгэй баатык дьаллар. Хыртыннар. Уолтар оонньоотуннар пока что. Мин буоллаҕына о то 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 Борщыттым быһылаах. Биирин баас точно таптым быһылаах. О, есть! 50 рублей! Бифраг бар. Тота кэтэс, кэтэс, блин таҕыстахтара. Мин тоҕус күндэ. Из 6. Та, хэттэ күндэ. Ага, ага. Тота маннык гынабыт. Аны буллаҕына, аны гынабыт. Аны гынаммамыт. А, хатта да бұны да инник. Запоздалый бат хамнанабын. Да бу слабый место ты бу крайсли. Көҕөрөн дылбат дии. Ой, ёка фрагпытын исчезпитин. Иттәйим. Тота блин, хәреннәр, хәреннәр, такыма, такыма. Такыма. Уанду сатан. Тот ылыqпыт аха. Накаткенок. Хо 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 мин иттәйим 5 секунда. 3 секунда. Әчен хаат. Тота аны мин хатантан куйдум биллибэтэ бу киһини. Хоменнан хаддара разводила валы разводтуохпун надо. Наго тас тас тахсан кели. Ото борщ он су 130 падди. Я олар паттар битти манта. Тебе он такой тугар таккабын. Пахай! Может, ты дебил? Бири там Э, пахай да, хайта кутуп патам дикките. В каток. бири там бири там куйдан бери Ага. Оп-оп-оп. Ты патти буки. Оп-оп-оп. Жау. Оп-оп-оп. Чмо. Уу, хата. Каю поджог-то. Э, пальфа. Тохто. Үчүй, үчүй, үчүй. Ого байди. Артала хәрі болу. Су 130 им барды. Ота мына күні мара. Көр булигин үөрен. Хады табаллар. Эй, ёкка сатана. Бионса койбутун ласт бітті. Тоқта. Икки фраг бар, би мехак бар. Чүчүге. Нормально. Мен маша база турумун катчың урук бу бит. Эгин ыйта айыкпын надо. Фаст кем барамын. Ана так туру үшүгейин да. Ата кыламыт ёкка өстө оны ап. Тота ылым блин. Козлина! Бар! Ха-ха! Мехак бион! Кто сунется, 150 рублей! Ты не пролей! Су 130 Отай, орай габи. Это кто? Эй, ноль рыба. Хата. Альфа 720 вышла, фугаса. А, да ладно. Отар, эр, эр, кут, кут. О, блин. Да ладно. Пахан энер бүкөррүм я кутталлах бабылаллы ди хаддар. Настырним тюхарский. Ты ничего, мехак бион бар блин. Ай, кыты туадих. Үс киле былык бутын сәп. Би киле би якы дыга. Мин неге туганды. Тоем а, арба аяк А, мен аяк багып балакмын. Билген су 130 миген лира. Атыр, ити ТНХ будики туради. Фуловый. А, фуловый де, то миген өлөрөр. Тота, охидя. Да ладно! Аппалла диэн. Көдүүтэ. Ох ити тохто чаппын чакка туох диэмэ. Алгас тапта диэмэ. Хорен таптым ити. Голова же есть же, да, у меня? Эти, эти хоруйан. Целенаправленно. И не так было задумано. С самого начала боя. Бой хаалныаҕыттан үс сөкүндэтигэр токуйдаабытым. Ити былааны. Э, хуох, бэҕэһээ түүн утуйаары таммын токуйдаабытым. Ити планы. Бу маннык өлөрөрбүт. Онон тукабын оҥордум бу. И специально бу бойга диэн. Ону көрдөрдүм ити дьоҥҥо. У тебя какие-то планы хотя бы есть диэтилэр ону. Да, можно поесть, тем барым көрдөрдүм. Икки мөһөх бар, биир бойга. Өссө икки бой хаалла. Тохтоо, тохтоо. От, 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 чмо! Өлөрмөҥҥүтүй. Чмо, Атыннары ёккалар. Ча болун, болун, үчүөйди. Түөрт фрактаахпыт, икки мөһөх. 200 рублей. Так, өссө икки бой хаалла. Б, блайном жестко. Конечно, жестко. Лайки прожимаем за блайндик. За блайндик буолбакка. За блайн. Так. Угу. О, дьэ маны ылабын дуо? Эл баппын ба? Там бу кимиэхэ Маша таар ду? Угу. Доктора? Просто. Ага. Кине бэти кириэ. Это Маша уруйка. Привет. Привет. Эппиэттээбэтэ. Бой, бойга сдьар. Эй, не бойга сдьар. Пригос бравый просто. По пригосу зайдет бы. Ото бу Джон Викин тоо киирбэт эбит буолла. Ханна баалларый? Тугун сылдьалларый? О, биһиэхэ взводом дии. Өссө биир киһини ыллахпытына оччоҕуна финансовый элбиир буолла. Айка да Ол иһин хайыахха наада. Өссө биир киһини ылыахха наада, жесткий киһини. Да наһаа да жесткий. Биир да фраг оҥордохторуна биһиэхэ эбискэ буолар. Бу бу леди ловерин тоҕо оонньообот эбит буолла. Дьэ уонна стримы оҕолордоххо дьэ оонньуохтара. Так, деньги. Sega Mega Drive. Буолбатах эбит дьэ буоллун. Оонньоон бүппүт, Хеньесан. Явно кини взводка олороро буолуо өссө миһэрийдэхпин хайдаары. Оннук буолуо да? Тохтор билин билин ватсапка көрүөм эрэ. Переходит с сервера. Оннук буолуо да? Так, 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 так. Плюс один. Плюс один. Один. Угу. О дьэ. Атаҕым ки. Кэтэбит Лайки прожимаем, ребята. 150 лайков добиваем. Окей, да, Маша. Привет, Привет, привет. Привет. А дискорка баргын на дискорка? На каких страдаете? А? А, у вас прокачка идет? Нет, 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 у нас фраг. А, а, давай десятка надо был, он любой, абсолютно любой. Давай на десятках может. Айкан, ну что была алмыты? Айдапанина. Я дискорга бар. А, давай на это, а, на десятках и это самое, а, по-якутски как, а, по-якутски как будет? А, или ты уже прокачал? Он, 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 устар, он устарнан, он, он устарнан. По-якутски будет, да? На десятках. Ага. Давай ТВП. Так, короче, Маша. Короче, маннык туох биэрдилэр. А, челлендж икки бой хаалла, хэп. Короче, бу взводунан любой ки, эн да буоллун, Мишка да буоллун, мин да буоллум, ким баар өлөрдөҕүнэ, биирдии фрагпыт аайы биэһун сокуой ыыталлар. Хомойуох иһин эйиэхэ буолбатах, миэхэ, но каналга күүс-көмө диэбит курдук. Хаҥа ырыалаахпын кырдьык даҕаны. Ону оҥотторуохтаахпын, ол иһин бу сбор оҥоро сылдьабын. 15 тыһыынча крутой ырыаны оҥорон биэрэбит дииллэр. Там фонограммата уонна туга, запиһа. Онно хомуйа сылдьабын, ол иһин хаҥа ырыа, хака этигэр хаҥа ырыа таххарын туһугар бу билигин хаччы хомуйа сатыылар бу. Күүс-көмө. На новый хит. Айка да туодьака. Ту-ту-ту, хит диэн уһаан батаҥа. Туох диэн? Тох голосовойга тох хаяма. Э, тохто, тохто. Э, манна баар эбиккимит. Оо, мин аппалла тиэ манна. Мин сылыкан аратыылырабын. Дьаабыт. Эп, Ушам эп. больно. Аа, тохтор, мин хайыам эрэ. Так, тулбуки, нагибатор. А, И7. И7 ыллахпына вообще иирээки буоллаам дии. Эһи көмөҕүт наадата да буолар. Ай, када туочах. И7 ыллахпына хоҥотох 15 танкын өлөрүхпэ. Чэ, с богом. Баһаас, үчүдүгөн ньорун эрэ той. Ото көрдөһөбүн. Мишка инотой ваша уһугун. Дельби кофе оҥорон биэрэбин да. Минниге кэлэммин. Кофета инис отой регин ин кырдык пыш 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 таптай хая. Хэ инде. Кырдык адреналиннан хая. Айкада. 50 граммчика бокка нин хуакта холодильниктан ин хантына бокка хостаң 5 грамм куттамаң. Э 100 граммчика бде. Мен баран куттам эрэ. Бу 100 граммчика гылаңын куттабис. Очоно ваше ваше идяки болан конкретно. Я, я тебе говорю. Ай, когда точек. Наоборот буолалар да. Так, мин бытыгым майдыныка. Доставкам кэллэ, блин. Доставка атакка дьимни таккамаралар да. Бу буйгулар Кайта фрак морбакын дейинде таппыт. Э, уохныка. Кэбис, кэбис. Манна доставкам кэллэ. Ыксыыбын. Пока бэҕэ тоонньууларыннар икки бой диир Чаабыт. Хотя ладно, шутки в сторону. Трен комната оҥороҕун дуу с подписчиками кыдьыктаҕын оннуҥ оҥоруохтаа этибит Оҥоруохха наада дьигинэ. Оҥоруохпут, оҥоруохпут. Отон танкистар төһөлбөхпүтүй? Плюсики в чате, кто играет в танки? В смысле, кто может играть в танки? В трен-комнатах. Холурасын киһи трен-комнатаҕа создавайдаан бармыт бэйэ-бэйэбитин кытта киирсиэн оҥордохпутуна ким кыттыан баҕалаах плюсики в чате хуруйун. Биирдии киһиттэн биир киһи. Эй, пока хуруйуман, пока хуруйуман. Мин биир тугу биир тугу бэрэбиэккэлиибин. Арба даҕаны. Биир тугу бэрбиэккэлиибин. Пока хуруйуман. Өйдөөтүм. Блин, туох туох көрдөрүөм. Тохто аралдьыйа олоробун. Так, дьэ дука. Хайдах кымыкки, хайдах гынан баралларын кэппикки. Ханна бааллар? Туораан эрэ. Бу кранвагын ин тугун хадьар манна. Тума баа кранвагын. Так. Онно, блин. Отец Зохан покажет, что такое... Что такое нагиб. Лочь! Не бойся, мы тебя резать не будем. Да. Резать мы не будем. Мы будем просто убивать, унижать. Опа! Шутка. Выноси бычье! Чаткин для подписчиков Анардила Раминары. Так, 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 так. Тохтоонор билигин ааҕыҕым махтал. А, туораныко, супер конь, суперді бол, тухты бол. А, блин, ну как так? Че болды? Так, түгем Миша, живи. Так, так, так. Хай, туох диэбитим? Михаил бен чаткын для подписчиков оҥор дииллэр админнарыҥ. Чаткын для подписчиков оҥор дииллэр админнарыҥ. Ол аата хайдах? Для подписчиков чат-то. Чат для подписчиков-то. Да ладно. Чаткын для подписчиков оҥор диэбиттэр. Ол аата тугуй да? Хай, тохто. Аралдьыйман, точнее, аралдьытан дэймит. Э, Мишка өлбүккүн бытты, пахай. Где это ты так поранился? Чудо-союзники. Гриль по вам не стрелял? Туох-туохха надо? А, надо Смешно дефать. Прям не могу. Кэннилиэххэ той. Конкретно. Бу манна муннукка ханнар турунаайыкта. Все, это, это уже все. Это конец света. А, сатана! Пахай. Иккис буолбут биирдэ враг бутсо. Ага. Э, дьэ хайдан никынабыны? Алгас. Хаддар туруобун. Өссө куоттум быһыылаах. Собирайтесь по возможности. Это Да что, ладно, такой рикошет! Прикол типа, да? Да ладно, второй рикошет, это что такое? Маша суперконь едет с барабаном. Барта рикошет, иккитэ рикошеттаатым. Субуруччу. Тоқта. Э, это, Ай-яй-яй-яй-яй, тоқта, тоқта. Еще, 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 тоқта, блин. Бифрак бар да, хуох айпытты. Нет, тоқта, 50 быны лайықпын надо, таққанмын. Или супер кони. Братана клюнул! На! А! Батталака халалым ты. Блин, микро, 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 кып-кыраки секунда тиибэтэ, кып-кыраки. Бу тарбахпын эрчийиэхпин наада, сарсыарда турабын. Тарбахпар отжиманиялыахпын наада хайдахту. Кып-кыра тиийбэтэ. Түк-түкүм птичкына айыктаатым буолар. Аруона баттаатым, ону блин мышка бар, блин маннык баттанар туга киирэн истэҕин ону тугатыбын. Ну как так-то, елки? Чэ, өссө биир шанстаахпыт. Үчүгэй. Таккыахха. Үчүгэй буотах куһаҕан. Үчүгэй диибит. Чэ буоллун. Туох челленджи? Вот эти эттим дии ити за каждый наш фраг эн да фрагым буоллун, Мишка да фрага буоллун, мин да фрага. Эн челленджи хаҥа билдин. Маарын кэпсээн буолбутум дии. О, ты же не говорил. Нет, я говорил. А, Кнопки я не может... было слышно. А, кнопкам баттабатаҕай пылната. Хэп, короче, биир бой хаалла, хэп. Биирдии киһибит бу взводунан хас биирдии фраг аайы биһон хокуойыталлар. Үс бойга. Он биһи Мишкалыын иккилии фраг оҥорбут. Бу бойуннаҥҥа. Онтон буоллаҕына ити биир бойбутун ити фейллаатыбыт. Уонна бүтэһик шанспыт хаалла. Билигин фраг оҥоруохпутун наада биһиги. А, у меня же имба есть. ВЗ. 111.5 А. Все, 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 я готов. Фу, тохтоон тохто. Фу, дьэ бардыбыт. Бэлэмҥит да? Да. Эбиттэ билигин жесткайдыктаахпыт. Так. Так. А, Нарцисса диэн кыыс да ити диэбит Радомир. Нарцисса диэн кыыс аха. Гаман биһиэхэ Хения Сан дии бу. Ол атына. Нарцисса диэн атын кыыс баар эмиэ. Ома эйиэхэ ааспыкка дыыппытым дии атын, атын стримердэр оннук оҥорбуттарын. А, Тоҕо кыһыытай диэбиттэр, сарсын буолар дуо диэбиттэр. Но я сейчас в Москве, плюс, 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 плюс. Ну вот нажимала, сколько там, 4 плюса. А, тохтар блин, хайыаҕым эр бу убой кэнниттэн. Биир идея бар, ону хайыаҕым. Подождите, подождите. Отой доли секунд. Ну, кып-кырны тиийбит, в доли доли. Так, ханна барабытый, Мишка, это бу, бу карт. Көрүй, маннык барыбыт. Сразу буток. Ага, минен кэнниттэн барым, короче. Хэп. Как маякну, валим козлов нафиг. Все всосали. Бүтэһик шанспыт. Манна 10 кило оҥорукпут. Үстүү кило оҥорукпутун надо. Тоҕус фраг буоларын курдук. Айкада. Биһи зря быстарылбыппыт эбит ахстарынан барбакка. Мартыныч кэлбит. Үтүө кэһиннэн суохан. Үтүө кэһиннэн. Ото аха, отой. Ото то тат тат. Кибиче лайкын маттабис. Вол. Так, опа. Опа. Шутка. Ханан туоту түргэҥҥиний дети. Торпеда курдук эбиккин баттаты. Хата мин массыына мейттар бытаандыга индир. О, тут тут! Ай, бля! Ой, извиняюсь, матерюсь. Терпение мое испытываешь. Не мандражой, Ити пацаны. мутак эти озвучка матырлата. Смешно Это не я. прям не могу. Учтите. Это моя озвучка. Озвучка турбутум, онтугам ити хороҕор хахалы хаҥарар. Так. Отмороженный. Не заморозили быһылаах. Так, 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 так. Давай, давай, вот этого убьем. 105-го. Мин кэллим. А, движугум муха так. Вот 105-й баһаасы таҕыс эрэ. Отой манаан туруохха надо. Шутка нет! Сейчас я 105-го отгоню. Угу. Тото наха киирэ атаама. Их много. О, есть 50 рублей. Оу. Ба... Наха киирбиппит, наха кэлбиппит. Все, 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 все. Плохая была идея. Пускай да была вот это. А, блин! Илим салбырыйды да, хаддара долгиям ходя. Па! О, да ладно, я... Блин, тохто тохтор мим хаддар манна. Катыкын бите кызы тылын хеп. Хаддар кыз ыппатын курдук туруһатыыбын. О биһи зря кэлбитэ. Биһи кыратык дефты түспэккэ бит. Соҕус буоламма. Маша, епись. Почти. Ты стол-то. Дьоннор ваши бейди бар битте. Одну пульку оставь на... А типа кей туар туарар туарар аппараңды бак кыш. А о а Бүттүбүт нука. Кэннибиттэн Е4. Акары була катты фугас келабыт меха. Фугахынан та турабын димин. Э, бага өллүм. Ёханый бабай, ну терпеть не могу отмороженное. Э, жахат. Ай, твою... Көмейт не атады. Ити тоҕо эмиске баҕайы меха фугастан алабын. Ок, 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 ок. Дьэ, Маша, эрэбил барыта эйиэхэ. Биир мөһөх баар. Икки мөһөхтө үс мөһөх буолла уопсайына. Ол да бэт. Нет, бабах. Оо, нургу. Хана эйиэхэ мен кэллэ. Биһиэхэ мен идникке бүттерник. Ото дьоннор бу ханна бааллар? Где наши люди? Уже Закончились. На. Биһиэхэ мен жестко талпааннан кэллэр. Эйиэхэ даҕаны манна хартыҥкан уларыйбатах. Оннук же. Хантайнык. Чэ буоллун, үс мөһөх оҥордубут. Билин көрөөнөр уонна уже хип билин челлендж бүттэ бүппүтүн кэннэ көрөөр дьэ бэһээт түөттүү үстүү фраг бит дьэ дьэ фраг мурукпут. Закон подлости никто не отменял диэбит курдук. Миха здорово! Так, дикай, трен комнатаҕар зохан араахсы сүрэн ыллар аттыгар 200 ылан зоханы сэрилиэхпит ремканы туттаары алҕас фугас иитаҕым быһыла. Аа, ремкабын туттаарыбын кыдьык фугас холбоһом була. Тохтоон эр манна опрос саайым эрэ. О, тохтоон. Ай бу. Мартыныч 200 рублей. О, кок кок махтал. Кок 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 диэбит. Курса курдук. Кок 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 кок. Кок кок кок. Бес хлеб харчыта баар буолла бытты зато алта хлеб. Алта хлеб үс мэһэ оҥордубут. Да нет. Ужин, как ужин приготовил, там два боя. Алта хлеб. Кыччатыман хлебпин. Алта күнү быһа хлеб диибин. Алта күнү быһа хлебин анаһыбын. Бүттэ. Так, үс мэһэх баар. Чокка иһин диин. Да, мин вын восемь мындырык жабы бүгүн. Тыынчы күз бүйөн аҕас эрэ. Обычно икки аҥаар үс иин тыһынча буолааччыкты. Что со мной происходит? Стрим холбообутум кэнтэн иник буолаалар барда. История повторяется. Ити тоҕо стрим холбоотохпо кыдьык мин туох таһатаммат буолаалары. Чэ, ничего страшного. Стримнаабатаҕым ыраатта үлэһин долгуйабын иһин быһыылаах. Диэххэ хымыйынна. Оннук индиэн кэбиһиэххэ. О, бу киһи ринацеронтинан тугу эмит оҥоруом да. Хаарбах буолуо, баҕайы. Э, бабаахылыбын да ваша жесткой дайым башы. Не бүгүн бартын таарым билигин. Айка. Бабаханы ламу ваша бардым. Покажу мастер-класс. 10 фрагов ждите. Аймуун да. Аймуун тулуйа таатым хэптана. Тулуйа таатым уттэп була билим бабахыллым. Все. Блин, ру 8-ҥа онлайн үс эрэ киһи буолуо. Мин бабаакаллым уже бартаккаалыктар эти тиодон тыынча түүс бионалский. А я лучше карта. Бу же картада эсте бу туатта хүрейді. Акарылар диэн ыллар быһалаахпыт битини. Бу бырдар. Билии уохтара. Иккистээн холбоон-холбоон буларга ити картаны. Эс билиини оонньообуттар. Ээ, о, итилэр билиэхтэр. Индиэ О, хана. Большое разнообразие карт. О, о, хана. Улахан хах Донат кэллэ. Айабын! И! Миха! Красавчик! Махтал! Айка ну-ка. Тоҕо үрэнно? Түрээм хайда сыды манна. Биир тыһыынча ыттылар. Донат. Тоҕо үрэнно-ка? Жесткай да? Улахан улахан. Махтал. Тыый да. Тоҕо бэрдэ. Алта килиэппин ылбат эппин. Хас килиэп ылар буоллум да? Нэдиэлэни быһа буоллум ээ. Алыкаччыта баар, можно поесть. От, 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 а! Да я тебя Тоқта, тоқта. сейчас кушла Хан деревянная миигин одену, сиэт сука! Тоқта мен куоттум дико. Смешно, Холоомор брат, не киирдим. могу. Кутуйах курдук. Тык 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 тема киирэ алын тоқтар. Икки табаарыча. Спасибо, Миха, за поддержку. Чуть бабаха не пробила. Кук-кук-кук. Где ты вообще увяз? А, Нас блин. тут сейчас кончат! Где ты Как-то, вообще блин, рыба, увяз? на. Нас тут сейчас кончат! А, кини бы аллара тар. Оторвали, пацаны! Ну чё тупим? Все, погудели! Дьахар турубуна. Так, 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 доктор, ну-ка. А! Бүтүн! Ёлка түксү! Бомбалаан түүнде тоҕу үрейді мынан атомный А, тоқтар, Нет, тоқтар гынным. Эргиме! Пахай! Миэхэ кытындан кимере. Сос! Блин. Сос! Помогите! Help! Атомный взрыв буолла манна. Хайдах гынабыный? Помогите! Дьаабы дии. Маша кытаат! Үчүй, үчүй. Ыха! Биир өттүттэн арай наабытын анньан биэрдэ. Гаста оп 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 уу махтал баһыыба. Все, 8 марта еха. Подарок ыытар Кылаан аатыттан. Бары кыттыһан. О, хуу. От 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 ханна бу стол теме кэллэ да. Тикини ханнар хаддар гына ханада. Дьаабы. Хай Мишка бут саҥа баппыбыт. Эмиэ ол же миэстэтигэр баран өлбүт бытты. Ол же хэригэр. Тотта тэти хөбүлүүрэ буолар. Саада мааза быһылаахпыт киһибит. Онорон ититикки бара. Главное билэр бэкки диэн. Инне бардахпына өлөбүн диэн. Онно хим бара тура. А, мин хайырым буолуой да. Бу диэки бардахпына эбэһэт өлөрүм буолуо да. Я хотя могу же помочь как-то. Вентилятор линия турамын аха баҕар. Да ыраах оҕустан иин диэбит курдук. Тут тихо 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 тихо. Аха аллыбыттахтана. Мэ! Эх, как ты стул, ты не попал в броню! Блин! КМ надо. Ох, блядь, А-а-а! Такие Ити танкист кыыс билсиэм этэ уонна бу донат эйиэхэ ыытабын. Эйиэхэ буолбатах захан. Ыытар кыыска. Ишь ты какой хитрый! Не надо было, не надо было так. Зря, зря ты так. Донатым хаччыта выбаттаммат, аны баар. Сайтан так хостоммат. Тохтор. Ээ, дьэ хаддинник бааны. Ада биир биир хайыр уол донат ыытта уонна уонна ити кыыс кыытабын дии диэбит. Ойуча. Ойуча, хойуча. Инди курдук. Ойуча. Ону мин не надо хитрить, не надо юлить диэтим. Бэссимээрэ эрэ көр эрэ бу. Ханна манна уулусабыт ааттаан эбитти. Червоная шесть диэн эбитти. Вулица чур, червоная Чурчанов иннехтерин то ч букваны такуйдама. Көмөлөс баһаус. Ага, таҕыстым. Еду, еду. Тота тоқта ыттым. Мэ! Ща пощупаем. Жмурам-то оно уже все без мазы. Ити таппатаҕым не бастаан. Извиняюсь, хайдах тыгынаккам выборы не управляю. Эй, бабаха кэлии блин. Да ну, вы чё? Вот там она, мин почтальон иин оҥостон эрэллэр. Так, бу донат ыытабын уонна эрэ. Ити кыыска тиксэрэҕин иин диэбиттэр. Айахпыны ыытаар даамни. Мобильнайдыаҕым. Бэйэм хаччыбытта ыытабын батта. Бу сайтка ытыаҕа донат хаччыта. Так, тохтоорон око. Эрэ, өссө биир кэмэрэ хаайыппын наан. Угу. Кэлин эрэ түннүккэ табын. О, хаатын маус кэлин иһэреппит аппалла диэн. Бу кэллэ. Таппаппын буолла дии. Аппал тут эти всякие бөҕөтүн уурбуттар эбит уолла. Не, не, ну пацаны, подождите, Э, я чисто паха, не па, понял. па, Это па. типа музыка Бу тоҕо была? иккистээн бу картын бар гыналларый. Хайа мугун да? Билигин үһүс буойбут эмиэ бу карта оонньуубут. Атын карталар уохтар что ли бу оонньууга? Айка туочака. Кыыс гонньулар курдукпун. Били кыыс гоння оонньуу дьоно били куруук хыл-хыллаан. А 15 сылы быһа Даст 2 диэн карта оонньуулар бут. Күнү быһа. Ити хап буолбаттар дии куруук Даст 2 Даст 2. Били кыыс го оонньуур табаарыстар барин кирдэхпинэ Даст 2 оонньуулаллар буоллар. Хэтте хылынан кэлэн бараҥҥын эмиэ көрөҕүн. Хай били кыыс гоҕор оонньуу дьаҕан да оонньуу дьан аа. Э бу оонньуулар бу нин диэбит. Ханна көддөрө көддөр диэ. Эмиэ ол Даст 2-тыгар оонньуулар бу. Хэтте хылы бу. Күн аайы күҥҥэ үһүлбэлии буой биир карта оонньоото онньо буолла. Ол курдук буолар гынна бу ити атын карта э мин башы бу тохтор тугум барыта бүттэ дин око. Бахан хэтте буйтан иккитер хоппут бүтти. А, ити мин бастаан үстэ хоттурбутум а, понятно. Так, мин короче манна хаддар хоттуруохпун надо. Тоҕо соттуру бу именно туох бара турара. Кузаҕан туох. Перезагрузиться надо ду, хайдах ту. А может сервер поменяем, а? Резко? Это как, как мир бранси того, еще и бадгонники тут. Да уже ханам тихал. Чама хайыкка. Любой танкерным барни, маңа крыт. Чахыдарап. А унер бу бутсту. Чау чахыдара. Уже стримнан битарлар бутты болду. Хаңа улун бу бит. Уну хүлбек кяс бутсту ли. А, бит оғыстағалап. Так, көрөк қара. Булган. 200 О, 2 Ёлка, Булган. 2 бирни бүттірі бит, әйеха. А Маша? Блин, коля. Уже Маша опыт, уже ағылды папа, уже кенехы папа, как бы ее же нету. Тухтан тарайық. Зулыттан. Қай Машаны тағы тиидиэх бит оны. Тарайық оны. Қаны кыска. О, кыса манна, оха, кыс манна. Оны Мишка мен бар бұнна. Бири кейін лайыққа. Оны эмске ба. Ох, бияғы зопты кыс ох. Туөтерлери, это бутуй бу пыла. Ты мне не просто инде күді қаяйық надо бит. Так. Үтө кэннэ инти танкист кыыстын билсиэм этэ уонна быданаат киниэхэ ытабын эйиэхэ буолбатах зохан ыытаар кыыска. Ах ты предатель булгар! Предательство на ваших... Булган еще батын миэхэ ыытааччыга. Иттахпыт ити. Стримнан үөр уонна. Бар туора! Мэһэйдээмэ, не беди дьабын. Предательство бааты буола турар. Ким манна мас инсуллар бытай? Отой нет беддейдем, маһын бартын тоҕото көтөһүдьэм. Тугуну мен манна колючий проволокаларын урбуттары. Яппасматтар. Ёкалар. Хайа кыыгытары хаатыр булган кыыс суох биэха. Аны кыыгы этэллэр эбит оллар. Ух биэха взоппуту кыыс. Опа. Так. Ага. Ага. Так, тохто. О, тут, акаары быылахпын, тоҕо такка туруони, үнүргө бакия. Так, кэллим, кэллим. Что у вас тут? Ага. Всё, я уже тут мощь драка, битва. Этэн этэн ардахтаан олох киниктэрин баран халааттым. Дьэ тоҕо хаҥарар Маша тоҕо бали? Ити кыыс буолбатах, ити просто женский куоластаах уол. Маша диэн ботах, Маш диэн. Куда залез-то? Так что не надо вот этого, Я булга. бычки. Адыбааны да. Мишка? Есть. Что еще? Там просто убрали балкон. А-а-а. Апа. Амбец вам, падлы! Хана түс биэс сүүһайдым дии. Альфа шүдү бардын кодя. О! Just open your eyes And listen to me. Straight ahead, I green light just to red. Катаадзахансана энтериме, ханнасте сырытын? Махтан. О! How much there is to see. Just open your eyes and listen to me. Да ладно. Straight Э, иккисен тыһата да. Green light turns to red. А, так. Ырыабыт иккитэ тыһата ди. Чэ буоллун. Ничего страшного. Булган улахан махтал. Имиэхэ ытта. Так. Маша, эйиэхэ икки мөһөх биһын ыыта хайыаҕым. Ыытыахтаахпыт. Что? Аната? Телефоммор быраҕар. А? Телефоммор быраҕар. А, баланскар да. Да. Ага, хорошо, баланскар уо. Икки мөһөх биһын. Отон спасибо Булган инде бакын Булган диэн уолуппут. Ким диэбит? Булган. Кушай А? яблочко, сука! Булган да. Вот он, вот эн билбэккин. Бу манна подписчик урбут. Незнакомый человек тебе. Махтал. Угу. Онон телефонун баланскын пополняй дата. О. Он миэхэ без наагытта. Махтал булган, улахан улахан. Красавчик. Красавчик. Кэлин көрөргүтүгэр махтал дии. Хаддара автобот курдук оонньуулар. Хаддара тугунар О, так, чифтейнин келбит. Так. Следим за порядком, как так? Шире хайа Туодьаха. Так, кэлэр манна нуку. Ну, арите. Уч! Э, Не, хаддах. это не то, нифига, нет. Хит Нет, ты өстөйтер гонишь. суоткаламмаккабын. Извиняюсь. Хайардаата. Блин, сыгытастым ди. Когда не надо много фрагов. Бет. Он был закон подлости. О, бу 268 уһуннуктаан матаан манаан турар айкадаан туатта. Аппарыңны диэн. Кинere баар курдук. Кэмэлнер быһаахпытта. Тохто. А, вызына айыкын оптимишка. Э, хуох айыка таҥастаккына туох эбит. Э, хотя мин көмөл юкпун сөп эбит. О, тут, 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 тут. Тихо, тихо, тихо. Тук, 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 тук. Луч! Слушай, я нервный. Че ты тут из себя рыбу корчишь? Так, а, Маша, ханнара хайыхпытын отстубайдыхпытын надо кырдык. База диэки дуу хайдах дуу. А, на мне башку. Кот трудно, под музыку кутал. Кешіргесен сенің бұл биің биіңнен бұл көңіл күйің Дараобы захайн Так. КРБТ Кот тут. Э, баша дальше коттунда. Пока мин манна. Можете помочь с башкой? Не, о, би баша рах делает. Мы в другом районе. Это не в нашей юрисдикции. Доктор, доктор, манна. Айака. Александр Яковлев, улахан махтал. О, тут. Не, это не Так, то. останов... Не прет. остановись. Па, кэллилэр уолтум не. За моей головой приехали. Да я А, тебя на. сейчас бушла деревянный одену, Да, сука! имба хайда Башку тыгынчаны. оторву, сука! А хотудума! А, вот бүгүн хаддар бу бут бүгүн барса тугу оҥорботум ди. Хотя бы биир бойга үс тыһыынча хаатыр урун хайбатым ди минималканы. Да. Арай Маша мана туран сыдан үчүгэй бывает. Бу хеп биир неделя курдук стримнаабакка жыппарын үчүдүк статистикабын таһааран аҕай испитим. Бүгүн 8 минут. По-моему, кто-то нас Оны бу стрим хоббатым, оны бүгүн 8 минут 10 түһэрээстим конкретно. Тоҕонник паани стрим буолла даҕаны эбээт. Туох да табыллыбат буолаалар ди. Лин көрөөрүн хотору стрим араардахпытына ынырык үчүдүк буолаалыам барта. Минимум үстүү тыһынча уруон барта. Маша, Үстүү. бэшку убей. У, молодец, месть. Аны. ПВП. Чэ Маша кытаат. Бач! Далеко. Всего осталось уничтожить. Арай барыларын э бу. Арай барыларын сайар инде диир Хида арай ба диэн истэхпинэ быг бүттэ. Зато вон флаги как поперли. А? Флаги как поперли. Миша сюда хайпит. Вот. Блин, я тут почти фловую бэшку забрал. Ни секунды не хватило, чтобы ее добрать. Да. Не, Плохи он дела, просто плохи. приезжает, просто приезжает бэшка. Четыре выстрела дает и все четыре не пробил. Хо туох туохха Ру диэбиккэ барыахха бу кдик туар буолла. Ру диэбиккэ барыахха уонна мин онньубун перезапуск тыахпын наада быһыылаах точно. Миэхэ Ваша туохта табыллыбат дии. Наһаа дьиикэйди. Бу бу куһаҕан да буотах супер куһаҕан буолбут дии. Отой куһаҕан. Мин билин киириэм эрэ ыраазы. А, Ру диэбиккэ көрөрүн эрэ. Вечерге сәт сенің бұл биің биің бұл көңіл күйің Кривое подчеркивание пушка бу панда саха аккаунта статистика тынкеруна так пожарга сылдьар. Кривая пушка бу панда саха аккауна. 7 кого дал, можно было больше. Статистикатын көрүҥ, а так пожарга сылдьар. Э, сеп, блин, Мехов друзья бары. Панда саха. Панда саха диэн били ким да, били ас буһарар да. Танки что ли? Или атын панда саханы таанды. Кини панда саха диэн да, били ас ас буһарарын уста-уста таһарааччык били в Инстаграме. Ол кини что ли, кривая пушка диэн? Или как? Тохто мен онньугун киириэм, онньуга киириэм. Тохто блин киириэм бу. Киирэн иһэр. Загружаю. Ждем. Угу. Ру 9. Панда саха диэн били туох этэ да? Астыыр киһи этэ да? Шешиван А, били тикток киһи. А, кини танки сайпытты. Шешиван махтал улахан. Улахан улахан махтал. Кривая пушка диэн туохтаах эбит, никтаах эбит. Михов друзья баар этэ дии. Быһылаат эдик. Жесткая статиста, ага. А так баһарга билиһин дьэрибит. Он статистикатын көрүҥ диэбит. Кини панда саха дуу или кини буотах дуу. Билин чааппын арыйыам эрэ чаатым отой даҕаны ханна баарын билбэппин даҕаны. Чат бар, нет. Чат есть, нет. Так, көрүөххэ эрэ. Көн көрүөххэ эрэ крутой баатык чааппытын. Так, көрүөххэ эрэ Кривая пушка кини диэбиттэр. Ээ, кини эбитти. Дорообо, бииргэ төрөөбүт убайым Ваня Свешников. Ээ, бииргэ төрөө 1 миллион подписчиктаах тиктокка билэбин аха. Вечерге Донаттар игин танкист кыска игин барар дуу, бүгүн булган мехып бакын да булган мехып. бұл көңіл күйің Кыздарай, кыздарай, килганкас, Мгм. акмандай, ашиктус, алмамайын малдыреген калкамай кыздарай, кыздарай килганкас, акмандай, ашиктус, алмамайын малдыреген калкамай. Что это было? Я ничего не понял из того, что было сказано. Позитивное это сообщение или плохое, или может оскорбление, или может что-то хорошее, приятное. Я не совсем понял. Но спасибо все равно за донат, Азамбек. Спасибо. Или ты насчет этой песни? Вот это. Тан-тан-тан. Мегахит Productions представляет. Может, это слова этой песни? Или как? А, кыздарай, кыздарай, акмандай. А, это же слова песни. Похоже. Это вроде слова... Короче, крутой рынок, бля, а, Это слова песни, походу. Мне так показалось. Оттон бу туох ыттылар, а донат ыттылар. Эйиэхэ өссө икки тыһыынча ыттылар. Сотовайгар угабын да? Да ладно. Ону ханнык угабын сотовайгар дуу, мобильныйгар. Вечерге сәт сенің бұл биің Голды дай. Бұл көңіл күйің Так, Да, брат, это слова песни. Всем салом. Ну, научусь вот Я этой свою песне. голду потратила Спасибо, на трейд. Азамбек. Спасибо, спасибо за слова песни. Это надо сохранить еще. Купила свою мечту. И, на чтоб 15А. Скоро, Уже бою взяла мастера. когда будет прозвучать, Забыла. буду вместе это. Вот так И сделаю. хватит, Вот да? так, Она вот так мечта, слова. да, О, угу. Сохраняю вот так, вот так, вот так. О, ха-ха-ха. Дьэ, тохтоо тохтоо кэллим. Туох диигин 2000 туох диэтиҥ да. Давай, давай. Тохтоо блин, кимин рымере, эйге ыттым Маша. От доната не отказываемся, что? Отмороженное. Ру-8, да. Ты на Блин, тохтоо, извиняюсь, блин. Sorry, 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 sorry. Хо, хо, көмөн, көмөн, тэттэр. Тохтоо уже. Или, эти, хо, уже костюм. Вот, извиняюсь. Тупиган олорум, туплю, туплю. Некоторые слова понимаю, хорошие ты встретила. Спасибо. Сенің бұл биің биің бұл көңіл күйің Некоторые слова понимаю. Хороший ты стример. Спасибо, спасибо. Спасибо. Thank you very much. Much for thank you. Thank you. Спасибо. Спасибо. Махтал по-якутски. Махтал. Иногда можно баһыыба. Но махтал. Махтал. Так, Чак Норрис готов. Все. Чар блин, Так, собираю уникальный взвод для поражения Индин. Контроллер опыт. Так, Хени-сан. Опа, приглашаю. Ага, отмороженный. Он же круто сваренный, его тоже приглашаю. Я, блин, жесткий дроник. Все. Хватит это, играться. Уже мы начинаем жесткий нагиб. Минимум в каждом бою по 4-5 тысяч урона должно быть. Все, пошли, погнали. Вечерге сәт сенің бұл биің биің бұл көңіл күйің Чаткин для подписчика Монарка Куевил Грани, я тебе фото прислал же. О, Махтал Евгений. Чат для подписчиков, как у Evil Грани, я тебе фото прислал же. Чат для подписчиков. Хоть да, ты у меня спину уже. Я же уже не в курсе, как бы. Голова-то у меня это быстро забывает. Все быстро забываю. Что за чат? Так, ну-ка, это самое. Чаппын емір, осы қанна бар, чатым бар дуқты. Сейчас сюда 279 приедет, и я ничего не сделаю. Приезжай туда. Где 150 лайков? Ребята! 148. Я вот что думаю, может, Лайки прожимаем, пожалуйста. Че вы начинаете-то? Хотя, все, мы, все, мы жесткие, это самые, самые жесткие, да? Теперь уже. Как бы это, мы показываем сейчас мега нагиб. Минимум по 15 фрагов должно быть у нас. Не на троих, а у каждого. Если что, своих тоже Что-то добиваем. мы очень часто играем на этой карте. Вот Катиктан, Катиктан, уже в третий раз эта карта, как будто... Четвертый. Явно это CSGO, это Dust 2 какой-то, танковский Dust 2. Это четвертый раз уже играем. А, четвертый раз уже играем, да, в эту карту? В эту долбаную карту. А, нагади у вас. Это уже переборщили. Лучше бы дали настоящий борщ приготовили бы. А тут перебор, переборщили. От слова борщ. Так, тохторно. Ай, кадик наганыкт. Ха, Мишка уже манам барба по такие виды давай мутерна. О! Да ладно! Нет, нет, бабаха! Тохта, тохта. Хана хата таптымны. Жестко! Лаки ставим. Так. Так. Эй, панданы тун тун көрүктәтү. Ча, ладно. Аны скел кайыкпыт. Умнастим, извиняюсь. Панда саха жестко танки зайпытты. Маны бирата бар бит, чатка. Иги турабит убайым дебите ду, хайдакту дебите булат. Шолты балыр бите. Панда саха видеоларын мен көрөбүн, үшөө багай. Астына бунагай. Убайгар, ду папагар, ду, убайым детинде. Этер, отой Зохан одобряет его видосы. Жестко астронавтский. О! Just open your eyes and listen to me. Straight ahead, I green light just to wear. На улице гроза. Гром. Слишком дождливый дождь идет. На улице гроза, дождливый дождь идет. Детлер. Дождливый дождь. Дождливый, без дождливый дождь. Вот именно сколько я видим. GTA лыларым. Когда-то я играл в GTA, я был копом. И остановил одну девушку, и я ей сказал это самое. Девушка, это... Чё у вас зонтика-то нету? Это же А, это там еще самое. гриль. Сегодня же это приятный дождливый дождь идет. Дождливый дождь. Мокрая вода. Я растерялся, парень. Я не знаю, чё, как, чё, как мне быть, куда ехать и так далее. Я вообще не в своей тарелке, Олор курдук. У вас спинка? Я вообще летаю. От донатов летаю. У всех Я, проблемы. моя башка улетела куда-то в космос. Ок, ок, тут человек, человечек молодой. Ну, Шутка. ещё фризы, блин, какие-то непонятные. А, ах ты! Доктора. Так. Работа над ошибками, как в школе. Калерман на ёка. Пока да. Туда туда там их пап-то была. Так. Ах ты ту. Хоп, хоп, хип, хоп, хип, хоп, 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 хип, хоп, хоп, у, а, и, уга. На! Пустили быков на фарш. Нормально ёлкалар. Кто ученый bu? Что? Ваша жестко кире алабын да, ваша конкретно киребин да. Центрынан кирем бам барларын. Тай таң Қан маны хуруктак. Зохан бессмертен ден хурук биттерди. Да ладно, надпись. Зохан бессмертен. Айконоко. Тогда погнали. Это знак свыше. Айка! Шутка, шутка. Я смертный ведь. Шутка, шутка. Тоқтон. Бүтін. Кілімна. Так ты, на тебе. Шутка. Эй, хайдахта. Все, мне кра... А, мен қаддар что-то... Блин, я куда-то улетел. Я в раю, походу, парни. Эй! Вечерге сен Твари! Сенің бұл биің биің етер бұл көңіл күйін Хаскадалы стримны Ирбылан. Билбэтим. Билбэтим. Ыйтыман. Махтал тахтары көрүллэ. Онлайн хайдаҕыттан. Туох хайдаҕыттан. Лайк, лайкытын ниматтан. Оччоһоннук буолар. 400. Тахта, тахта. Кая, өллүбүт да. Көрүҥүтүн мин башыр бөккөдьөм. Көрүн бу. Не царапины, эптет. Чак Норрис. Представляет? Меня пробивали. 1800 выстрелов. И ни одной царап... Это, ну, маленькая царапинка. А! Нет, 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 нет. А, блин. Анрикуан, кроме Хаддара Бардыма, ваше Что со мной происходит? Я вообще что я наделал? Как я вообще играл? Уонна бу карта хаһан бүтэрий бу карта? Да бу картаны тохтубут да банныбыт да уосайынан бу карта ханнык кыныгы бэстэн түбэһэрэ буолу бу карта. Наһаа дии бу когда уже түттү бу карта оонньоотубут за один стрим четыре раза. Так, мин туохпун ааҕымыр это тохтуох такыка чаабыт. Так. Көрүөххэ эрэ. Дьулустаан Матвеев. 150 рубчиков хаскаллы стримнир былаан көрүөҕүм махтал Дьулустаан. Тезка, ты лучший. А, шок, 500 рублей, на улице гроза, гром, да, слишком дождливый дождь идет. Ага, шок, улахан махтал, красавчик. Спасибо, спасибо, всем спасибо. Вы супер, вы супер, мега-пупер. Ага. Ана, хаңырымта қарғынды хайдақты. А, Донатпыт иинин баргын диye. Отур уолгут радиоға эрэ тыгыр буолар. Ай, кэнэ туайдьах. Так. Дьара, бэлэммит да. Дьара ойноотум, ити ыныр чумуудук ойнууларбын. Хотуохтаахпын ити мин тупигын олоробун. Доктор, билигин уһуктарбар хайдах таанкын ылбыкки. Туора подвижный инхоус. Опа. Все. Я теперь жесток. Ветер, ветер, ты могуч диэбит курдук. Ты гоняешь, что ты стоит туч. Зохан хаһан балыкты бараҕын билбэтим. Айка балыктаан ылайдым да, балык тиэмэн отойду. Бэйэм балык буолааргын битэгэр хаддар. Ырыам даҕаны хараҕым балык балык курдук. А? Баннаатыҥ да картаны? Э, тохто хуох баннаабатым. Это наха билин түбэспэтини. Уонна баас түбэспэтини, надеюсь. Баннаатыҥ диэдик. Халлыыкка быһыылаахпыт еще уже эти картата. Еще ба карта дии. Күнү күнү бу эти карта оонньуулар. Да, у меня в бане тоже. Ба шуккалы шуккалы хатты чүй була жабу. Ладно, через бой она... не через бой, там раз 10 боев, 10 боев Бетта. Ну, четыре раза уже подряд почти. Блин, ну ити вас башы бит ханды бу батак болла ди. Хадденник пааны да. Эрба сарсынтан линия фронта тахсар. Линия фронта надо кормить. Хаһан балыкты бараҕын диэбиттэр миигин. Айкана мин балыктаан балыктатта халлар буоланы. Кошмар курдук буолаар гыммыт. Биир доһордон хаппатым ди бу хайыны бу. Хайыным бүттэ. Хайыны бу биир хаатар сайыны хайын диэн уһун бу дьигина. Хайыны бүтүн сайыны бу биир доһордон хаппат диэн. Не мое ведь. Айкана кэбис. Буолуо. Бараммын кумаардарга бырааһынньык буолуом быһыылаах. Кумаардары, кырдаайылары хатабын быһыылаах. Эппинэн хааммынан. Уонна балык суох. Юлка. Лучше бараммын мундулуом да. Билэр сирдэр. Мундулары бааскабаттыыр ини. Тоҕо эрэ. Олор бааскабыахха Так. Так, я на горку. Ап. Пацаны, айда с нами оленя щемить! Тугунок күөннээх туу диэбиттэр. Билбэтим. Ким диэн тыгырыйды донат кэллэҕинэ ким эрэ диэн этэ. Суруйуоҕум эрэ. Ээ, панда сахабытын эмиэ көрбөтүппүттэ. Уу, дьэ бу киһи били туохпун эмиэ били статистикабытын көрдөрүөхтээтибит даҕаны. Бу дьэ бу бой кэннэ көрдөрүөм. Били кривая пушка панда саха. Şu болайпыт той. Видеоларын чүй бааларын су битин танкист айпыт. Бәбі киебит эбит. Наш чылы. Тоқто. Вали, суча! А, бұл гусклялатым, өсті гусклялан. Прогеттаны. Шутка. Мә! Зохан здесь всем конец! Все, чихал бадран. И не такое мы видали, девку. Как-то так и живем. Так, бүттэ. Ваша жесткая дыбытта, барыларын уже бүтті. Быһыта тыылбыт. Но! Көлөр манна! Куоттубут. Маша микрофонун хити бэйэтэ кыра дуу, хити саам улахаҥҥа сылдьар да? Э, хоп, бэйэм кыра хаҥараммын. Ээ, да? Стример буолуккун инник кып-кытыҥараҥара. А? Үтүө күннэн күндү доҕоттор. Мин бу танкылы олоробун. Лайкытын баттаат. Инде кутин чумпу стример буолуккун. Ким да тугу истибэт главное. Ким да тугу истибэт. Туох дири стример бит. Туох дири, туох дири. Үтүө күн, үтүө, үтүө күннэн диибин. Манна танкылы олоробун. Артаннан оонньуу быһа билиибин. Инде кутун. Доктор, аспын бу киэн кэлиэмэр кырдык бу мин буортуру. Ону булана аспын бу киэн приправа билтэ. Билэстим. Билин билин кэлиэҕим. Атым Маша диэн. Ким дегини, ким диги? Маша диэн. Туох дегини? Маша диэн, Маша, Маша, Маша. Аа, ма туор дии бытты. Ма туор дии короче. Ма диэн таққырын дилер да. Жабы. Ай, я быарым быстааргын биле. Манан стримы бүтэр. Атын ЕБР бу Утуктаатым. прям нагло на торта. Ага, он меня светит туда. Ой, краскаларбын умнэспин. Жабы. Тохтон да паузалыктар кырдык. Кэтэһэрнер диин. Жабы. Ник стример буолуккун. Арай типи жестко бас стримерим буолаабыт да Маша. Так, мин атым Маша диэн уосуйанан мин кыыспын, мин танкиспын, мин барыларын нагибайдыыбын. Эпта, азыйын астыырбын сөбүлээбэппин, тоҕо диэтэххинэ эр киһи хастыктаах туу мин Аччы буолбутум кимнээххэ эрэ иһин диэбит. Айка тоҕо эрэ саллаллар да. Так, донатын тоҕо ыыппаккытый да. Ыытан иһин эрэ донатта түгэнник, түгэнник, түгэнник дии. Яны кына хасабытаҕына. Ордук эбит лучше чумпуту хаҥарарын. Амин, Маша дим. Диир ордук эбит. А то дьону куттууккун эбит. Кэбис кэбис. Тохтор мин ол диэки барыам эрэ. Аһара арылдьыйаалым. Тохтор. Манна ким эрэ аппалламан турара буолуо явно. Мэ! Сырайда бэтиэн. Yok. И7 что наглеет-то? Угу. А кыдьыктаҕын И7 тугун хадьарыты? Тэллэйдии дьэрдэ хаддык. Төбөтүн быһын айкаты туожа төбөтүн быһын. Хан бу бути Охана! Тугу да Ким еттилер ити? Вазикпытын? Аа, бабаахы пыппытын ырааттан. Аа, үөһэттэн таҕа, үөһэ бааллар быһылаахпыт, манна уже бааллар бу кырдьык таҕа. Быһылаах буолуо да Бааллар. Маша ханна бар гини, көстүбэккин ди. Мен... Аа, Маша тиге бар бу Да, саңарары чумпутун, ай нырыми чумпу байбытты. Кып Тоҕо Легин бар это. Аа, мин аа мин кэннибиттэ прикрывайды тур диэн уну. Киһим барса турамы атой даҕаны ханнар хоту той дүгэтиэн баһаар умуллара дьэрэппит. Тоҕо үлэйди бу? Манна барбытым. Диэбитэ эппитэ буолуо дьигинэ гама истибэт аам була аһары кырытаҥар буолан. Дьэ суохан баттым. Аҥарыларым мухат истиэхпин инник. Бэйэҕэр улаатыннаран көрөөр ынта. Кэлиэҕим. Мантан дальше улахан хаалбыппын. О, тохтор, ёбур кэлинэр. О, чүй, чүй, иһиллэр, иһиллэр, миэхэ иһиллэр. Мин наушнигым үчүй. Айка да туайдах. Айка да. Кулгааҕым уонна бэйэтэ наушниктаах. На типа, хепта. Козлина! Манна тоһоҕотон барыларын ыйааргынным быһылак. Шутка. У них бачат какой-то снайпер нереальный. Откуда? Горы? О, он отсюда вот стреляет, не знаю как, но он попадает просто. Ну это же как бы батчат. Супер. Шутка. Батчатынан таппаккын Чүй ол быһылаахпыт. Батчакка! Шутка! Этим та, этим хаддар илберään улла. Кэбис кэбис нуку. Так, мин тугунабын манна. Аппалламан турамын что ли манна? Карват. Ха, өлөрбөтүм бүттэ. Опять О. батчат. Грязь делаешь, да? Чаяга заедет, может, этот, покажет кого-нибудь. Готовится. Так. Ох, чисто быһылаах. А, юбур барбыта да мантан. Бардаҕа дебет наһаа аппаллама турбаппа. Ягын хакуттар аспатын. Мин тугур кыммыки грязь оҥорбукки грязь. А? Турбут буолуо сөп ээ. Ёбр. Ой ити дьэрди. Наһаа турбат ини. А, аны мин үөһэ таҕыстахпына өлбөхтөрө бэтти. Бу кыһынна. Ытын бабааханы. Тыч! Буо. А, ёбр без колес. Ой, мин үөһэ таххарым хатаммат эбит химмир. Прогеттуонна баччаат. Они же как бы барабан. Меха Маша манна баарыҥа эбит уолла таххыппытын эбит. А маны кэлиэххин эп да. А энтэн хаһан кэлиэххэр остуоруйа бу. У них, у меня такое чувство, бачат, то, что у бачат у них какой-то читер, автоприцел у него какой-то дикий. Баччат Что иккитэ меня, что, что меня здесь вот отсюда он үстэ сюда та прокидывал. түөттэ та. Так, баччат накыды барды быһыла. Бытта. Баччаты ылаайым. А, башты киддим чихал бадран. 300 спартанцев. Это туох тем был. Один спартанец. Көлөр манна. На! Ха-ха-ха! От страха умер. Это все равно, что я убил. Отой. Көлөр манна да елка. Хватайте маслины, суки! Все, дождливый дождь приехал, гроза. Этим, чалган, молния. Вот, шоковая терапия. Пустили Ваш- быков на фарш! Всем очень больно, кроме Зохана. Очень-очень больно люди. Помогите, что тут, что тут происходит? Инде буоллар, оны мен келмамын. Пум, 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 арта да таппат кутталта. Арта эрэ туоҕары башы кыһаллыбаппыт. Кэлэр манна тупубы. Иаппас мат. Ты манна башы барыытын. Мэлүтиэм да, ханна бараалы бу ки. Бу, фывы куттанан куотаабы, көрү бу, ыта да уох. Оонньута такан бараап быһылаах. Туа дьакай. Загранпаспорт оҥоттор сылдьар. Ваши странаттан им уже улетел куда-то. Боится... Ханна кичикна. На барку там буттер, ханна бар буттери. Конец света убутту. Или это баг. Никого нету. Вот как... Вот когда Зохан злится, никого нету. Совсем никого. И кыырды даҕаны. Куоталлар. Хин төбөлөрө токкуйдуур эбит врагтарым. Мин кыырдым даҕаны. Куһаҕан буоллар кинилэргэ. Ол иһин куота хааллар. Дигурдук көрдүгүт быт. Ким да суох буолааллар. Карта үрдүнэн ким да суох. Неужто этого ёбра убили? Кол тут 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 тут. Ага. Плоть! Мэ! Лови отвальную, фраер! Кымнымын елка! Тууманы тураны да елка, а? Лови А куда пилюлю, ФБ уехал фраер! Э, ылбызы! Уничтожить тараном! Целить в оба! Тараном, пожалуйста, пожалуйста, арталар үлэлэр буолу, уничтожить тараном. На уровень выше. Да я тебя А, щас на уровень бушлат выше, будто, деревянный блин. одену, сука! Мин онуһунан он үдереппин паха. Блин, это не ЛБЗ ведь. Я думал, я Е50 но не удивлен диэн Вот бу кынныгытый, ханна сайгырастыгыты. Куда вы положили его в карман? Ну-ка доставайте. Кистяс ведь Где ФВ? Кто украл КФВ? Признавайтесь. Кто ты? Тугна деринна. Эс, как он тут? Кутталтан халлаңас быһылаах бу был түрдүгэр. Ол был түрдү таккан устаммыт. Зря кыыраммын. Кыырбатаам эбит уолларник саһыы бу. Өссө мин ким эрэ хармааныгар уктаас биттибинэ уонна мен ээ мин батам. Да ФВны ким ханныгыннык? Ким ылбытай ФВны? Ээ мин батам, мин башыдык батам ФВны. На самом деле ханныгар союзникпыт кармааныгар уктааһым дьип быһыла. А, блин, тем кэһэтиэм да хадды маннык бааныйна. Че он этот бессмертный что ли? А? На! Башку Там она! оторву, сука! Хоп, хоп, хоп! Порхай, как бабочка! Ой, ты утони! Уроем нахрен! Ма! Тянули меня, Таранчик. пацаны! Таранчик, таранчик! О, ну как так? Ким это это? Ким это? Е4... О, что там? Икада туачак. Лайки выжимаем. Бу бой бартаманнык булуктайт буолла с самого начала. А, чаткын для подписчиков оҥор диэбиттэр бытты. Хайдах гынабыный тохтоор манна чааппын туохтаа иһим эрэ. Лайкытын баттаанар бука баһаалыста за хороший бой. Чат для, для подписчиков диэн хайдах гынабыный? Открыть, показать участники. Во-первых, о, дьэ туора мэһдиирэ. Туй бу, о, дьэ бу кургум аҥаара эрэ көстөр, дьэ хадда хаддаай, тохтор. Где моя мантикора? Манна чааппын для подписчиков оҥорбор хадда открыть чат, показать участники, показать туох диэн аттыбыный. Доктор Евгений, миэхэ звоннар. Хайдах гыналлар этэй? Бу манна атаан өйдөөбөтүм. Наконец-то дииллэр. Эри миэхэ, это бэйэм эрийэм. Хайдах гынабыный ону для подписчиков диэн чат кыдьыктааны. Чат только для подписчиков гыныхын. Подписка да дьонно киирэннэр. Бу манна хуруйуохтарый. Так. О, дьэ. Алло. Чара. Э, арба, у него же полевая модернизация есть еще. Ты ее нету, да? Не улучшил? Интернет көрөн Мариям Не, диир. на мантикоре нет. Уол эбитэ. Тохто. Ата кынабыный да. Тохто, тохто. Эс, мин баша чаппын хабастым. Таханны кынастым. Тохтооннор кыртык кытахнар бу туохпун хүтэрээстим. Стриммы үтэрээстим. Ара арастым. Адахту. Стрим бара турар да? Трансляция. Ара арастым быһылаах стрим. Аһох. Так. Открытый доступ. Ага. Ага, ага. Вроде идет. Идет, ага. Гына вот стример атан кибек колорум. Хада киребини. А, блин. Тохтар мин мин саҥарбыр туох гына иһим эрэ? Радио гыныам эрэ? Э, радио буотах. Саҥарбынын гыныам эрэ. Бу маннык гыным. Активация по голосу тоҕо диэтэххин ити эһиэхэ хаҥараарыбын. Ити мышкам кунуккатын баттаатахпына тугу эрэ баттана аалар дэлби. Тугу эрэ гынным ээ. Так, стрим как бы идет. Ну, стрим хада киирэбиний? Пока. Хада гынабыный оччоҕуна? Эрэйбин, эрэйбин, эрэйбин. Так, маннык гынным. Бу маннык буоллаҕына уже бэйэм көстө олоробун дим. Аа, маннык олорбат буоллаҕына. элбэҕи эппин Харахтаргын көрөн мин умса көрөбүн Долгуйар эбиппин айманар эбиппин Олустан Захан. Сотору якткали М. КРСНБТ, жестикулярно, до потери пульса аргалаан КБХ, Тарытик Истин Белсех Петровну. Эшк. Ой, испэппин мин аргы испэппин. Аргы, аргы. Аргы вообще испэппин. Не употребляю уже. С лета я уже это... Спортивная Уже, да. жизнь, спортивная жизнь была дел. Так что не употребляю. Жос, биир тыгынчыттылар махтал булган саха уонна туох диэбит зохан сотору якыта кэлиэм көрсөн быһыта жестикулярно до потери пульса аргылаан кэбиһиэххэ диэбит ай тоҕо тоҕо кутталай до потери пульса человек убить меня хочет за 1000 рублей отправляет мне 1000 рублей потом он меня убивает на эти 1000 рублей до потери пульса тыыннаах буолаатым эти испэппин так что это как бы до потери пульса бэйэн иэриҥ буола до потери пульса иһиэҥиннэ хаччыларгын ытаар хим биир оттон ыныраа дойдуга бардаххына пульсуҥ бүттэҕинэ наадата суох буолар буолар э тохто оттон кимиэхэ чугас дьоҥҥор наада буолуо бу уурунан кэбиһээр дьоннорго рин парольгун иинэтэн кэбиһээр на всякий случай хата до потери пульса аргылыахха куттал да бэтти хаты хай киһи эттэххинэ сөбүлэһи конечно даҕаттаабыккар улахан улахан махтал иэйэн куойан туран махтанабын но до потери пульса дьоннор гылатан бүт эптэ кымматтар Та мин чатым хаддар булбут короче. Что-то с моим чатом, что-то не так. А то модератордарын көрдөрбүттэр да тахсан. Ого, я вообще потерял стрим. Как бы. Вот такой вот стример. Человек тупенький, глупенький, тупенький. Давай погнали, пускай. Чат так, чат и так далее, и так далее. Куда-то был чат, теперь нету чата. Евгений Еремеев, тебе это спасибо большое, что Эмбар буолаҥҥын, это чата у нас нету уже, как бы был чат и нету чата. И на том спасибо, диэххэ. Вот. Бу туох диэтин Маша? Оттон бу модератордарын көрдүбэттэр дьаһайдахтаҕына. Модератордарым көрөллөр. Модератордарым Ты көрөллөр. там чат настраивал же, да? Чтобы только подписчики писали. А, да-да, ну, я хотел так сделать, но оказалось, что я что-то... Ну, чтобы вам говорить, я это нажал на кнопку мыши, пятую кнопку мыши. Ай, когда пятую Вот, кнопку... там, вот, в да? А, он, он и это... Все, и стрима больше нет. Вроде бы стрим идет, ну, идет, точно идет, но я не могу управлять стримом. Чау. Я уже что? Подписчик. Я уже сам подписчик. Манта сотой быта көрүөхпүн наада хайдах туһа. Ча болду ничего. Вот бээлэр баарсыктара. Главное, модердер бааллар, модераторы есть. Они будут управлять там стримом. А я буду вести, и все. Работу я делаю, делаю. Все нормально, все нормально, абсолютно. Эй, А? Вот, блин, хайаҕа таккаҕым бул. Горец буоламмы? Не, все, включается режим боевой ЛТ. Айта. Айка, это, это, боевой ЛТ. Ну-ка покажи боевое ЛТ. А, я, блин, эмиэ панда сахатуун көрбөтүм дии, ёка. Олун, зато панда саханы үчүө баатыга эмиэ рекламалыы сылдьыбыт. Типа, хас буойа ханната сылдьыбыт. Подписывайтесь, панда саха, Инстаграм. Отличный контент. Если кто не смотрел, баар ким эрэ билбэтэ буолуо. Мин кэлин билбитим, бу хайын биирдэ билбитим. Не толпись, не Оннук толпись, видеолар бааллар. разбежались быренько. Мин тиктокка ин күн баччаҥылы. Хуохта буоларым буола. Тикток умуллубутун кэннэ биирдэ хайырым буола. Все равно светить тут некому, поэтому придется стрелять. Поехали, поехали. До сих пор меня в ТикТоке нет. Это же... Хотя, что там делать? Я же не люблю. Я даже Инстаграм даҕаны мало как слежу в последнее время. И, и вообще. Я ребенок Ютуба. Ай, ребенок Инда. Я ребенок Ютуба. Я только Ютуб смотрю! Нет, нет, ТикТок хороший. Все, успокойтесь. Айканы ее, ой, оскыттылар Тиктокердер. Явно тиктоковец это. Это был выстрел от фаната ТикТока. Че ты там... Ждал я боевая ЛТ. Ой, канака. Че ты там говорил про ТикТок, Темаран... Ой, оскобедилер Так. ТикТок хороший. Диэххэ. Хороший. Сам ты хороший. Хороший, гребаный. Но! А? Наһаа киирбин да? А, тохту, тохту, дигини? Э, тохто манны чуйбатык турбуна. Башня бунан пока что. Урун сайт ее. А, бидде чүдүгө няргын бір разы. Келер манда инна. О, топпахайна таппаппын дигинем бар. Ах, келлехтерин хири кайыкпыт бури тур. Келлехтер баһарыкпыт, баһарыкпыт. Эти уолтерге сеттат. Кэлимэҥ диэтим, WhatsApp-тан улитым, хас биирдии киһитигэр. Каждому отправил по, по WhatsApp вниз. WhatsApp-тан эттим, кэлимэҥ манна. Девушек не обижать диэтим. Ага диэтилэр дии. Э, дьэ хайдахтана. Таких сложняков Үс я выстрел вообще был. не припомню. Били боевой ылтыбыт ханна баарый? Ай, каду үйе турар эбит. Боевой А. ылты. А, я в рентгене, что ли? Кэлэр манна елка. А, эмиэ сыһытастым. Бу хада бу буччаннар буосана. Ой, таҕыс кэл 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 исем тека. Во. А, сука, яблочко! Куттубут. Опа. Ага. Сэрэнэр боевой ылты кэннилэ. Таккан хеллер. Я все, я вошел во вкус. Все, идите сюда. На тебе! Нет, помогите! Боевой ылты! Сайтова! Так-то. Э-э, пыхай. Надо до потери пульса балбата хочу. Каратык деририки секунда Закопаю вас, тотолы сучьё! булади. На акутала суохоннук. Э, пока наһаа да потери булса буолбатах оччоҕо кыратык биир-икки секунда тохтоон ылыа буоллаҕа дии. Наһаа куттала суоҕуннук айкадан. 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 Не пугайте меня, булган! Куттаама киһини. Испэппин дии олордохпуна. Ни за какие деньги я не буду пить. Я вообще не умею пить. Заранее говорю. А там испэппин. Во мудак Пить на надо уметь. Вовремя останавливаться. Я не останавливаюсь, истахпына. Конечно, я хороший человек. Не в этом плане я плохой, просто хатан испэппин. Истахпа хара бэһили буолаалар Туох сен хакалар хатаан испэппитэ. Аҕайах киһи хатаан иһэр. Ахсааннаах ини хатаан иһэр киһи. Онон наабыра дьону чөл олоххо хайыһатыххын наада. Буһаас испитим, испитим, достаточно испитим, эп буолу. И тебе того же советую! Тохто, тохто А, это принимай диэххэ даҕаны буолла. Тугун уруону хаалаар гынным мне. Это хаттак был договор, он договор Ах ты то Ёлка сатана танкалар. Так сейчас разобьют, что ли? 121. Э, дьахарда бухатыр бу танка мехдиите. У пушка-то мечу бат. Тух Мэ! Эй, бебец! Нет! Смешно прям не могу. Паха, и Ну как так, как ребенок играю, блин. Я что, я боевой да. Но... Хаста даҕаны, уже несколько раз. Стреляю а, в НЛД, а попадаю в ЛД. Что происходит? Да. Или булган киһини аргылыкка даргылыкка диэн киһи өйүн санаатын баайан ааст. Хаһан кэлэр этэй? Индия олорор быһалаах ханна эрэ подсознание бар. Та хаһан кэлэбин диэтэй? Хаҥа дьылга диэтэ да Индия кут. Да потери туох эрэ диэтэ, пульса диэтэ. Так, пульспутун мээри диэххэ Индия. Чао. Так. Тохтоо, үчү үчү. Да-да. Дьэһин хототтоон эрэбит. Конечно, ВН-8 очень-очень маловатый. Так, тогда И7 Да, давайте. понимаю. Да, понимаю, настрелял на УТшке. Төһөнү айдын? Эй, тухпун көрүккэр тохторон, блин. Көрүккэр, кривая пушка. У меня же в друзьях был, да? Хайдаҕа этэ дуу? Бу кэллэ. Аха, күүскэ баар эбитти. Күүстээх уол күүскэ баар буолла. Хана, көрүнэрэ бу. А, панда саха тугун көрөҕүт, күндү доҕоттор тугун этэй? Статистикатын. Вот. Победа 57 ылай 19 бырыһыан. Тыынча сүүрбэ сири духа хеттуон тыынча буйдаах да ладно танки сайбыты. Ту күнүн быһа айылҕа сылдьар курдук. Түмүк көтөхпөт айылҕата таххыбат. Чааһыны дьиэтэ туһах айылҕаҕа урулур диэн аабытым. Онтукам баара. Кин танкалыыр эбит. Өлбөх буйда эбит. Уруккаттан үрэбит алата. Батта. Так, ИС-7-гэр 1500 уонтан 1400 ото бу ИС-7 аан бастакы оҥорбут танката буолуохтаах ол иһин буолар. Кэнники танкалар көрүөххэ. Көрүү бу. Раннига 3362 средухата. А, Мишка кин төһөнүй? Мишка. Мишка. Ха? А, Маша Маргин да? Киби сүтэ алды да. Ну, отошел, может? Мишка кин төһөнүй деп каядалыт ки. Так, Мишка кин алтын бырыһын побед. Хэп. 2305 авас. А Мишка бу ордук эбит эһим би. Көрү бу. Ата, конечно, Мишка диэн Мишка бу. Мишка сир духата түөт тыһынча. 462 бойга. Оны ото жесткий дыгон эбит так панда саханы. Мин аһылык эрэ хатаан астыыр уонна били бултааһыны ыйын туһуну оттооһуну бултааһыны балыктааһыны тугу сатыыр диэн аабытым онньуга эмиэ жесткий ыппытты. Да он человек талант! Талантливый человек во всем талантлив тем маны таах дииллэр бытта. Ысты дватыгар буоллаҕына 2958. Чэ бу Мишка кини биллэр, бу барыта жесткай киниэнэ буоллаҕына. Он же человек иирээки. 69 бырыһыан победин диэн иэдээн. А есть что-то мөлтөх эбитти. 2005 сотуп бир. Меним курдук. Аах. Хайны ВК-тыгар 4 тыһыынча сирдухалаах. Да ладно. Я парды 3 тыһыынча сөт. Ага. Бу киһи барыта үстүү фраг туохтаахтар иһин да. Э манна хуох дуо. 277 3 метки 3 метки. Ити Мишабыт ханна бараалы туалетты барды барах вот да. Барбын. Во, мен атым Мишин деппитим. А, Хрусталев Мишин деппитим. Айка. Мен лорда. Бу эн тоқын көддөрөлөрүм статистиканы оны панда саха кенин. Эйнин эйнин жос За 55 еще и так будет видеть. Эн в смысле? Пандаға ду ехаду? Хох, меха бу, ВЗ-55. ВЗ-55, блин, көрүк бутыр бу хаңа танкаммыт Көрүөххэр манна, көрүөххэр вызыны. Үстүн жетти үс сүлбаҕыс. Аа, чоккай ди. Так, Антон Падна сақабытын көрүнүөххэ алгы. 260 53 2412 2500 277 ин. Иним курдуга бите. Ага. Кини били уруккаттан ньур буолан аан бастыгы ылбыт танка, ото оннук буолуктаах бу. Бастыгы танкалара туох эбит онтон бу ушканы холобура саҥа буоллаҕа дии урут уруккаттан ньур киһиэхэ онно иин икки чаҕас сүүс холобура үчүгэй дии 263 б ага 261 е 100 2500 епис 2595 а е 100 иин миэним курдук эбит дии Өссө миэним 2000 миэним өссө кыратык арыычча элбэх эбит. То мин да оны сирдуухаларым үчүгдэр эбит дьигинэ. Айка туодьах. Так, яга 2300 аа. Хевикки 2800. А, все-таки миттен шөдүгөн юрүбүтэ. Мин статистикам туп тупсарыхпын надо. Так ханныккар үчүйбүн ханныккар мөлтөхпүн им буола. Те короче бу курдук панда саха доҕоттор. Жесткайдык оонньуур эбит. Үчүгэй эбит. Уол үчүгэй эбит. Чөккө эбит. Вот. Ага. Бу Мишканы көрөн да туһата суох. Бу Мишка киэнэ аһары иирээки. Человек иирээки. Аһары иирээки өлүһүн бу. Катенкатта сытан оонньуур. Айка туо жака тю-тю-тю. Онята Мишка онята. Уох уох ити мин эппэтим. Ити туох бу манна туох кинигэ аҕалар онно уруйбуттар туох диэн төлкөн аахтым туга тугар аахтым так тохтоо эрэ хайыкка эн наоборот никтемер инниктегин наоборот наоборот балаһынньаны куһаан бакынаасын билим мишка мне забылыкта эди эти барахсан диэби кырыры мишка шутка быһыытынан бастаан ылыммыта онтон итинник диэбиккэр уже наоборот кыдьыктаҕына тоҕо никтириин диэбитэ будет Эр Да, дьоннор ну все на меня начал валить. эр дьоннор кэпсэтиилэригэр кыыс киһи кыттыһыахта ай кытыачык Ассади. Шуккалыы шуккалыы үчү үчү Нормально, все нормально. А Маша деньги тугун ак Маша сааһын кай. Энни гулартабын теманы. Мин чаата хуохтаска дии, мин чааппын билбэппин. Тугу ууруйа олороллор эбит оллар. Чэ буоллум модердер бааллар ааҕыахтара. Көрөллөр ини. Так. Хас онлайннаах иһин олорорум эбит буоллар. Таабырын. Стриммар хасан да турар буолуо. Билбит суох. Так. Омон. Адское пламя. Кэллибит тутой. Так, манна гынабыный? Ну ладно, теперь я не боевой, вот я теперь вот светляк. Мин ханан сайтылыхпын хэбимишка манна. Мандаккабын да? Бу мандаккабын да? Оча мин мантан хайтылыбын да, мантан хайтылым да атан. Ох, мантан было. Итинтен саайабын да. А, сперва не понял, потом понял. Бу манна турааччылар де. Ага, хорошо. Мин бу бу горка курдуктан таххан хаайаары гыммытым. Хайа 105 решил утопиться. да? М? Наш 105 утопился. Пахай. Пахай. Чавди. Чекэмби. Обычная повседневная команда. Хороший тиммейт тем был. Топился. Пятый быт. М, Блин, не добила. Ото тим, э, тимирдин эти ылты. Эти Мишка медиа. Наш Мишка, он как 6 ылты бу курдук буолла. Биир 105 ден. Оҕонньур буолла. Ай, кадыр туайдах. Көрөрнөр, блин, Мишка засветно. Көрүн, көрүн бу. На тебе, что ты хотел? Молодой человек. О, а, а, АФК стоит. Ким? Кто? Эти ылты да. 277, 277. Э, да? А, блин, ну... Примерно көрүөхпүн сөп эбит гынан баран. Чэ буолла. Ону атаҕастаабаппыт. Маамата мөхпүтэ буолла. В противоположном камне стало. Араар компьютергын диэбитэ буолла маамата. Тот, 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 ну-ка, ну-ка. 277 Молодой портал человек. стоит. Ага. Ща, ща, ща. Хэвик. Ана. Цыпленок Хэвик. Уезжай. Такси приехало. Индрайвер. Хэвик йока таксига астаман. Таккыбатти. Миха. Он не А чё, вот эти никто не может работать? Нет. Мина харабара. Э, миха катан көстүбэттэр даҕаны. Наугатер хайдахпына. Тохта, блин, хэвиги тыртытыытаар сылдьабын. На тебе! Меня не пробить, господин Хэвик. Ты никто, а я кто-то. Кто-то. Я кто-то, а ты никто, господин Хэвик. Весь барабан не пробил меня. И семь, иди сюда. Маленькая. Дистом, чего А, ну-ка пробивай меня. Апа! О-о-о! Қан И7. Там Е5 застрял, давай. Это что за анаконда на И7? А? Татара, Эвига. Хоп. Хоп. Бач! Ха-ха-ха! Прощай, прощай, пока! Передай привет своим родным от Зохана. Кэлэр манна Ну-ка! А? Кымына! Ёбаный. На тебе! Зохан, адское пламя! Жесткой даты. А, вот свечу. Едем. Едем, едем в соседнее село, на дискотеку. Мантикор, мантикор. Сыгытастым, прости. Михаил. Грильген. Я за свет перехтятив нағына. Таманыкын вот. Опа. Блин, мантикор тап так крутой был, көрүнәрі. Э, паха, ты крутой был. Что со мной происходит? Господа офицеры. Давай ты был. Жесть мне лагает. А, все. Я, я еду. Жесть лагает-то. Бырахса компьютер бит. Шуткалатым, шуткалатым. Шуткалатым. Имехан батым эти Т9 баттан Звуковой Т9. Да, О, блин, Бадгер. Ах ты, ах ты, тоқтаман, бу кеңілі кім бағырым. Эй, кім килем, Маша. Эй, шутка. Ака арбат Эй, Стырвын кирял. Фу, как так? Это я думал, что это уже победа, поэтому отвлекся. Я же специально умер, чтобы что-то сделать. Вот, что-то я пытался сделать. Стримы болтуром билбэппит. Я не Ты знаю. пока с чатом разберись своим, ну. Ну я же не... Нет, ну я же пропал. И, стрим куда-то я дел. А, давайте я буду это... Смотреть. Как играет Маша? Ну-ка покажи класс. Ай, когда тоже. Баргер то көрна тура баргер ханана. Кухан тура. Его сбоку надо убрать, мне кажется. Так. Короче. Хады бу танкын тоҕо үреннуку. Хатынкалаах тутуохтаах туһу быһалаахпыт. Разакка инди Матафака диэн уруйаары Разакка индибиттер быһалаах. Чэ буоллун. Правда здесь Там не еще где-то написано страшный дем была, или что-то такое. Правда Вити... Правда Витези инди хуруктаахты. Да ладно. 503 номер. Сотовый номера подсказкалаабыт ким эрэ маарын номергын ыйытар этэ. 8 914 503 онтон дальше түөрт цифратын дьэ бэҕит наугад билиэхтээх. Намектуу диир кыыс уже. Примерно, примерно уже аҕыйах ыыппаратын көрдөрбүт. Или бүтэһик цифрата буолуон сөп. 8 914 115 05 03 иин диэбит курдук бу. Уонна уонна үчүгэй баат подсказка хоруйбут. Правда Витези. Витези диэн тылы билиэххитин наада. Оччоҕуна бу тугун эрэ хайыаххына. Уонна Прозака диэн. Мазафака. Ити баар дии. Ханна жесткий киэбиккин бытты. Ылыр дьэ. Ай, коноко! I am born! What the motherfucker hell you do? It's about bitch, motherfucking man! Диэн ким бытты жесткий ким бытты. А? Ким соттун дии? Я уже начинаю понимать английский. Когда смотрю, как ты играешь. Мишка нервно курит в сторонке, буоллаҕалаахпыт ээ диэлэр ымсыыран. Дьара хэрэнэр бабаха гынан Это бэккирин билэ дьэр опыттаах баки курдук үөрэтэбин инда. Хэрэнэр бабаха турар инде. Ханна көрөн турар короче. Доктор билин этиэмэр ханна көрөн турар. Ровно ин көрөн турар. Эти кыыс наһаалаата диэбит. Короче, өһүбүлээбэтэх. Номера ин наада туох. Номер номерде минкин еще астык диэбит. Ана мантикор. Ага. Бабаха. Оп. Оп. Ана. Отой отой боксер кыыс курдук эбиккин бу Хоп, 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 хоп. Порхай как бабочка. Мохаммед Али курдук. Эй! Дьар Мишка. Ой, ко, бу киһи бырастыы бап. 7000 насветил. Да? Могло бы быть еще больше, если бы я попал по грилю. Ну, эти мин хайастыбны. Да. Да, хайа? Көрүк қара. 7 тыһыынча, 6 тыһыынча түү засветтаабыккын. Чоккай, чоккай. Аю, баһаам дии. Ама ашу жесткой багурун хайбыккын бутту. Аю, диэлэрин уруоммутун бартын быдьаабыт. Урон, Мишка уруонун бартын быдьаамбыт. Ол иһин даҕаны. Онно менен Он же у аю. нас сейчас этот светит, а не стреляет. А, он хорошо светит, инди да он Игорь. Ха-ха-ха-ха! Неудачники! Вам так и положено было. Инди Тохтан, блин, тохтан. Аны мин нагиб көддөрүмөр, хадак туга жаккайды бу. Туох караба тата чатым хуох. Каннар стрим бара турду хуох. Курага стримни олор соқан. Денки, мен билбэппин манна олорум. Чэ ничего, чат эрэ тугара. Биһиҕин аттыох чат. Тана тыттахтар оннааҕар быт хэп. Үөх бүттерейм бул, үөхсу боллар бул. Че ты так играешь, придурок? Маленькое говнецо инди ололлар бул. Оны мен туға ағықпын оны. Мен ағаммын. Настроение мере түһэр бу. Так, хайыққа. 140 ойынан баран көрөрүм ду. Жа баға. Шуточный бой. Эче на шуточный бой даватақ китақта. Еш естілі. Нагиб надо булдай. М? А, нагиб, а то лин Е6 Оу, е, диэбит курдук. Е6. Oh, yeah. Ким ким соттун да Тугун олороҕун иһиннэ. Тугу гыннырыр диэти. Oh yeah. Yeah yeah yeah. Инники барылар. Куттаамын хада дьоннорун хада стриммин баҕар холбонон турар бу диэн. Не надо пугать людей. Народ не надо пугать. Холбонон турар. Холбонон турар буолу баҕар. Ону это Холбонон турар. Типа, онлайным уже биир буолбута буолу, уже код путал. Чат читаю, ага. Что, что там творится? Что там творится вне стримов и инде Oh yeah. Айкадан. Мишка жахайдак ебит, тохторнуко. Гыра дикым. Бу мин матын дикым, Мишка тараты. Маша мне кот грагны рытна. А ты... Меня такое не пугает. Кто ты? Ай, ух ты, Туар диэтэ. Эс миэхэ наоборот бу иши бу инженерин туар э ух тухты диэбэтим эйин. Уф таспар хаҥараттым да инде кудук. Аа. Андары стримы жике жике буолар гынды. Сіз қада баны но стример ара хайкана бу Так, кайыккара. Мен манан барамын. Бу манан чыппалаң дьоннору тоҕото тыылыкпын наада буолах. А, Егор там, да. Угу. Все, все, я поехал. Может, с тобой? Йобур ото дьиэтигэр хаама сылдьар киһи. Ээ, хаама буолбакка, тааҥканан хаама сылдьар. Дьиэтигэр ото олохтоох курдук тот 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 тохтоорун Так, манан муостамы харбаабыттара да уох тыын диэбит курдук муостатын көрө сылдьар киһи курдук күлэ дии На! Я броня. Так, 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 так. Тугун быккин око. Мин тугу гына кэллим, гаман умнастым тугу гына кэлбит. Иди кай кайдай балыгынят чё бада? Нормально. Мин эһитини кытта бассаабакка. Ну все, леопард в перманенте. Он даже не понимает, светится он или нет. Что-то дрыгается, видимо, понимает, что к чему. Да не, он вообще не понимает. Мякеллер! Помоги! Это я хопа, помоги. Не, первый раз даже такое щас я его кончено. О, Крынбагını bildi de бабаха. Красавчик. Мин бар болмун, боевой дух берем мин. На тебе! Шутка! Тушу нахрен, понял? Уходи! Кыш! Кыш! Смешно прям Брысь! не могу. Чмо! Берем его, ёбаного! Вчера ты труп, ты понял? Помогите! На, на тебе! Так же от меня. Под музыку! Мочим всех! Кралинне опять Так, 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 РТТ, ЧРТР, а то стрим Шутка. Кирдакерев Оп, оп, Украина пап, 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 играет пап, как пап. шаверма. Так, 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 так! А, Леопард манна в жестко был! перманенте. На тебе! На, козлина! Блин! Ыстанан кэллилэр, ваша жестко түстүлэр. Оо, е-е-е, демоны тиен кэллэр, Ахайна. Күлүслэр, манна ыараханна. А, да, Антикатазин леопард деген. вообще не понимает, что он в перманенте. Я не понимаю. Это, предлагаю на тот фланг поехать. Кемин эһитини көрүм, эһитини көрөр интэриэһинэй эбит. Бэйэм ойуурбунар. Талпааннан кэллэ дэтэннэ. Так, а, шаман хаска. О, бабаха, Биимэхэ кыыппыт бабаха. Кралиҥҥа эҕэрдэтэ тиэртэрэ. А, чё, А то эн бля, не стримҥин вижу, да? көрөр да көрөр күн аайы, но играет как шаверма. Шаверма диэн тугуй? Не знаю. Шаман хаска махтал буолуохтун. А Кралиҥҥа улахан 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 эҕэрдэ. Вот. Бэйэм ааппыттын уонна от клана минус 72 градуса. Вот, минус 72 си. Вот. Если ты смотришь мои стримы, то ты молодец. Уонна лайкын наар көрөр буоллахына лайкпын э лайкпын буолбакка лайкын элбэ баттаан ис арсыла. Ким лайк баттыыр стримҥа ол ол киһи хаамай бордуга хаамай үчүгэй киһи буолар. Айка да туа Ол лайк баттыыр дьоннор барыларын алгыыбын мин. Лично бэйэм алгыыбын. Братва, Арчы дьиэтигэр Ща копыта двину! Ебр. тиийбэккэ бинэрэ. Тиийиэхпит даҕаны. Онон дэлби лайкытын баттаан иһин. Төһөннөн лайк баттаан иһэҕит, оччоннон үйэҕит уһаан иһиэҕэ. Айка да туочхайда. Ото улуу киһи хаҥарарын куду хаҥараһар дии. Дьара машина көрүөххэ эрэ. Бүгүн дьоннорго көрдөрүөм. Кыргыттар хайдах хатаан таппаттар. Айка туочхай. Ну все, поехал обратно в кустик. Ага. Где брат слили, пойдет. Мишка Машаға көстәтаан аттыгар кэлэн аалыҥнаан ааһар эбит аа. Кырдык аннытынан таарыйан ааһарды хайдах били реклама баар деп били туох э били били медведь тиякыды кыгытыман үҥкүлүү дьаан кэнниман кырдык туох диэбитэ ханныгытынан сэгэтэн Мишка эмиэ ылтыннан ол иһин да ылтыннан үөрүөтэ маарыҥы маарыны быһа. Уонна кэлэн сэгэтэн Машаны с левой стороны хак ханнытынан таарыйан ааһарбытты буол. Еще тактично, тактично вида. Тебя не видно, да? Так. Истем де. Отже мен өләбітім печаль де. Чэ мин комментатордым. Онон де маны чемпионат бар туру. Дьэр үтүө күннэн күндү доҕоттор, бу бүгүҥҥү күҥҥэ буоллаҕына биһиэхэ үрдээх хадьахайдаах киирсии буола турар. Ким да тугу да билбэт. Оонньуу сылдьар дьоннортон ураты. То мин бэйэм да билбэппин бу кимнээх э кимнээх оонньуучалар дии туох буолаары турарын ардах кэлэн түһэр дуу ураган кэлэн түһэр дуу халлааммыт туһунан этэр буоллахпытына сэгэтэн этэр буоллахпытына халлааммыт туруга үчүгэй баҕайы күммүт кыратык тыгыахча курдук ол ол тухары бу сахабыт кыыһа сахалыы таҥас кэтэн баран бу Мария аата даҕаны сахалыы Маарыйа э ма Маша, э, тоқтар, хақылы кимнен болықына би? Ча боллун. Мария. Просто Мария. Диэн сериал бар, ол курдук. Былыр. Кэннигин грили хайттылар. Жестко бу, не кетакка. Кыгытаатаанньаабаттаар дии турар баччаат. Нен билейдэ, бу. Көлө манны кими хатаанньабаккыный? Мэхепте. Миген таан дети, мэхепте. Вот. Чүгэй. Эти бир ким таппатын да? Арта да. О, баччаак куотар да куотар. Позор да бэт. Бу кыыстан куотар. Утары кэлиэхтээхпин наоборот. Оннук гроза кыыс. Бу, бу олоххун да бараабатаххын дии. Оно. Оно. Маша сегодня в ударе. Атар две пульки, ладно. Хотя бы биддейн таптарыххын иин дьиннээх кыдьык оҕус иин курдук аһара жестко профессионально ньоба курдук хадар оннук биддейн урон иин принимайдыхтаатын бу. Баҥ! Өссө тарааннаабыта иин бу. Баҥ! Бу. Баҥ! Бу. Да я тебя сейчас Айка да. бушла Өссө деревянный тараанна. одену, сука! Баҥ! Айка даҕаны! Пахай! Это что за беспредел-то такой, а? Беспредел в прямом эфире. Кэнниттэн тараан Настя. Жесткий ким-то. Ыстыбым алҕаска киирэн биэрдэ. Наар не гонятақына 295 сылынан миигин хитиһиккин статистика. Ай, когда Аата элбэҕин. А мин тохтар бу бонус опыта туттай. Мин би бүгүн хахан хаяру. Хоппут тохтарбын дәбби туттаһымар түгэмат кэтэһинэрэ, пожалуйста. А мин вын 8 мин жестко түһэрдим бүгүн, елки-моталки. Хотя бы үс тыһыынча буолуохтаата бүгүнү быһа. О, дьэ бу тохтообут тохпор хайыытым. Тохтара, тохтара. Кэтэһэрин эрэ. Карелия хоппуппут этэ да. Хоппуттарбар били бонустарбын туттай. Мунньааччахпын. Биир ахсыһынан качайдаабаппын быһалаах мин хоттору Карелия аһанча. Так, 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 так. Көрүөххэ эрэ. Маша үс тыһыынча аайбыт. Мишка, Мишка 1500. Төһөн засветтаатын? 2425 үчүгэй. Меним 1300 кырыйды кайып мейин. Так. Киминен жестко дыбыный да. А, вызы бар деп өттік диктан. Мен тоғыман ұлбаппын. Я работаю тох бар. Лукам. М? ПК, да? Ну как хочешь? Да. Да все, имбую. Да. Ас буолачыгыбыт. Ханы 11 11 түрдөн араста да. Мин түүн 2 буолла дии саныыр Э, тоҕустан аҕалаабытым стримы иһин даҕаны. Поэтому, наверное. Хасан Хасан онлайн бары билигин стримга. Хэттон диэн көрдөрөр. Аа. Лайкытын баттаан. Стример аттахта стримни олоробунан дьонно тыйтабын да. Хаски бар иннен. Дьэ ничего. Ты баттаам. Это Евгений Еремеев бутуяһын. Плохой ты человек. Евгений Еремеев. Чат аахпатын диэн. Ориен. Целенаправленно. Чтоб я не читал чат. Так, хайыққыр. Эх, был бы я тут на 2.7.9. М, Че его-то не выкатываешь? Боишься слить? Да, не в этом дело. Просто ВК, ВК. Так, манна барабыт да. А, Была Маша. Дуя ханна баранду. Какая тактика у тебя? На линию. Астана барана. М. Опять предательство, опять я один. Эй, барамын башы оғдық. Өллөх пәлеғін. Дем барамын бараларын кыргахин башы. По-геройски нормально. Смерть Зохана. Пу-ту-ту, ёк. Хайа баппыт тух жаболу. Так, дяра. Это что было? Эй, мен башы тиха бадран дем мана кирен бара турум. Э, гама кити хота эппин, ха кирен барбат энеби. Көрүккэ хати хотя бы. На! Не мандражой, пацаны! Лови пилюлю, Види? фрая! Кийбетам диши. Ага. На, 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 на. Ай, канака, атомная бомба. Хан буки. Эс, торин, дикий дарин, что ли? Режим дикости. Блин, мигин давкылыылар буолуо. Э, ханна табыны, акаар. Клюнула! Сатана. Палла диэн. Таман аһаалык да. Свет биэриэхпин баҕардым хардары. Хап хап хап. Хап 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 хап. Жан быттынна. Хап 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 хап. А чё, чё? Манан киири. О, тут шутка. Ага, чё его? Бо-бо-бо-бо-бо, бышканы ытыла. О, ха-ха-ха! Ага, сүс. Икки тыһынчаны засветтаатым. Хай, давай. Икки тыһынча үсүү засветтаатым. Чок, чокко, чокко, четко. А, хевикке таххан биэриэхпин эбэбит. Супер конем тугу көрөн турар, көрүөх кара. О, бу киһи отой даҕаны почти уох да кэриэтэ эбит. Блин, хас пыты баары? 28 онно баар. Бу манна пыты баары буолубут да. Так, ким баарый? Бадгер гриль. Хата бабааҕы уһаат. Биир турон сөбүн. Гриль баар буолуон эбээ, мин, блин. О, сиэттаммаппын. Айка ну-ка, айка ну-ка, айка, айка, бүтүн түктү. Онту баабыт диэтилэр ээ. Онтон саайа тураллар. Так, да. Вадим хатыр сатаан куотар кыаҕым суох. Манна уже хаайтара аллым. Арай бээлэрин сайдахпына. Оп оп оп. Так. Киил илэ бээтинэн кэллэ. Собственной персоной. Аал налазуоҕан киини. Көрдөрүм мин киниэхэ доньууларын диэтэ быһыылаах. Ньибэйдээбит харах харахтардаах, уот харахтардаах кэллэ. Кок сосуркугуй. Ой, коноко. Нормально. Арта манна баар эбит. Икки артаакыда, үс кыда. Биир манна баар үчүгэй баатык быган турар эбит чигинэ. Хаатын миэхэ бу мантан мэ... О, тоқтар, шутка. Биир илии киирдэ. Э, шутка, Да шутка, я шутка, тебя тоқтар. сейчас в бушлат деревянный одену, сука! О, таммат эбит. Идеям труба эбит. Э, Хотя, тоқтар мантан. Оба Борина жамматта. А-ха-ха-ха! Чё ты хотел, молодой человек? Омон киирэн миигин. Омоннааргын мыта. Не проканала. Кэмсинни бээ кэмсинни быһылаах. Биир артаакыды, иккис артаакыды. Артаалары бартын бэбэр ылыбын. Кинилэр миэхэ уруон да айбаттар. Бедный Вазик. Что-то пытается, танкует. Бу ким олбур тут тут уус дьоннор олорбуттар манна олбур бөтө. Бу хериир тутуур тугун эми олбур уһанааһына бите болла. Би танкана дьоммут ол олбур туппаппы. Мэһэ эрэ буолар манна. Вазик миэхэ көстүбэт. Доктор, в принципе, оҕону кыммат эбит. Оо! Хан өссө бышка бар эбит манна. Манна бар эбит бышка. Мантык хаалын дэн. Кэлиэн билин. Нет, кот бышка бар диибин бышка киирэн биэрэм таккары быһылаахпын. Что я творю? Держись. Во! Так, хэп буолу мин икки үс еттаатым. Онно хайыахпын наада эбит. Дар гына манна өр баатыруохпун наада эбит. Бу дьиэ кииримин олохсуйарым да хайдахты. Көрүөххэр дьиэһин, күдьүктэ дьиэһин тоҕо бэппит. Хоно! Дьиэ дьиэтин көстөрбүт манна Дейзи. Зомбилар тиийбэттэр. Олоппос тура. Аан тура. Хана фортепиано им бар ди. Так, да? Чукка дьиэлэр эппит. Hello, anybody here? Диэман дьиэ киирин кэлиэххэ эбэбит. Кыратык ырыа ыйыахха эбэбит музыкалаан. Бу? Ээ, фортепиано уота эбит, туор ыскаап эбит. Тумбочка. Это дьиэһин көрөлөрүм, тохтор. Тууру гыныам. Мин манна тууру гыммаппын аатар. Бу хернер машин, бу мантан бышка турар. Манан аай турар дьэ астынай. Эйигин ыҥырам баа буолар. Машаны ыҥыр дии-дии. Бутнин киириэхпитин сөп буолуо. Оннук эбит аа. Гаман гриль баара аллара. Гриль миигин ытар, өлөр онтон эн... Гриль бу. Гриль турар. Ага. Гриль Сүөттүмэр гриль. Ап. Ап. Блин, о, иһин олохтооҕум эбит киириэхпин ээ, уох гаман 907 иин баар. Подождем гриля. Гриль КД, он где-то вот тут вот стоит. Да, они за домиками стоят. Там, где леопард засветился. Угу. Нету, они вот прямо здесь вот стоят. Где 9 Тотой маннык номер көрдүк. Ужастик курдук туохтук Ким да ух. Бары дьиэлээх бытахта. Утуйа бардыбыт чаһыыраатты диэн Так, хадакым киина. Э, киирэ Э, о, тохто, тохто, бастаан. О, тохто, тохто эрэ. Есть, тохто, артаан ылыам. На! Ха-ха! Пришли и всосали! Ха-ха-ха! Неме киирим өссө биир арта бар. Ровно манан тура. 907 хайардаах бит а? Центр диэки ортолуу. М, Э, уох, мен маннык гыннахпына Хевикке барабын бу. Хевикке тоҕо бараар гынабын. Хай Мишка бут өлөөбүт да. Оннук иэппит да. Бу киһибит туох буола турарын билбэт. Так. 907 хантан туран бытаахтыыр эбит. Мин хатаан сетте ааппым эбит да. А вкус таххан турдахпын хатаан сетте ааппым эбит да. Могуду. Ыттахтарына могу гынан баран өлө алым. Баатыр буллубут. Бу кэллэ. 50 бы ханна баарый? 50 бу манна бар. Ити миигин манаан турмааҥыта. Хетте хылы быһа манаата быһыла. От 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 қано. А кары. Ыксы хытыйан. О қано. Маша жике эбиккин а. Мен Машаны... 50 бы манна кэлбит эбитэ. Ким? Башка тут. А, да? Оччо мен ортоннон бардым. Били туох диэбит курдук, били хэбиэскэ Где ты вообще увяз? Опа, Нас тут танкую сейчас как кончат! бог. К нам баран бышкан кэлэр, блин. На тебе. Все ты На! А, Это дьэ, эмиэ вези, булдыга Кротел. барда, хаддах Мы пааны. тут уже, блин, Мин запарили. доҕотуппат, кини доҕотуппат. О! Үс аҥаартыҥ Где дьэ ты свет. вообще увяз? Нас тут сейчас... Бышка мантан ытта, тохтоо эрэ. Бу манна турар эбит. Бу манан таххан турар эбит, дьыдыга. Итинэн барар эбиккин диэбит. Итинэн бараҥҥыт артааны ылааһаҕыт. Арта примерно где-то маннык бэйэтэх районах быһылаах. Дуу маарыҥҥа артаалары санаатым дуу. Оо, нарааттылар быһылааҕа. Аа да, оччоҕуна я путаю. Оччоҕуна миигин истимэ. Мин сүбэм диэн жесточайшай сүбэлэр айкада. Бу кэллэ. Ага. Ана. Чү бараньяла тартаабит тоҕо Хамаша эмиэ туох даҕаны ни одной царапинки. Бу кыыс оонньоотоҕуна хайыыллар быһыылаахпыт, ыппаттар иһин быһыылаахпыт хоруйа. Я девушек не бью. Диэбит курдук оонньууллар быһыылаахпыт да. Тобиитини үрдээхтэр дии. Кырдык быктыктаҕына сразу пам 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 а бүттүм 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 тыдаҥ тыҥ тыҥ так тыдаҥ тыҥ тыҥ помогите помогите им бээтэ. Хайа, бу артаабытын сиһи дьарыбытта. Онтон Маша таҕыстаҕына ким ытыҥ э ох кыыс сылдьар так атын сири көрүөххэ эрэ уолтар атын сири иин диэбит курдук. Андар оннук туохтаабыт кини. Ити саҕам диэҥҥин хайыаххын наада эбит. Никкин Хения девушка диэн суруйуоххун наада эбит. Оччоҕо Вася ким да буола. 100% побед. Ити 907 эмиэ ыппата эйигин. Ээ дьаама хайаан кыыһытыахпыный? Айыыта да бэт, харата да бэт, айыыта харата да бэт. Аны кыммаппын диэтэ быһала. Билин көрүөхпүт ытар дуоҕут. Э, хас ыттан око дьоҕу. Бэрээдэги суох киһи эбит. Он был наказан из-за этого. Куһаан туох да культурата воспитание да Мин кыргыттар ньолу бохта ыппаппын кинилэр. Ама хайаан кыргыттары хайыахпын снарядны ытыахпыный Айката бэт снарядына. Представляйдаан көрүҥҥүтүй? Кыыһы снарядынан. Танканнан кыыһытар диэн. А то бог покарает. Буолла диһинник. Айката снарядынан представляйдаан көрүҥҥүтүй маннык. Кыыс хааман иһэр онно эһи площадь площадь длиннанан снарядынан танканнан кэлэн бараҥҥыт. Снарядын ытаҕын. Кыысчаан билсэбит да диэн паң! Уох диэтэҕин. Снарядын. Ых, кутталы эбит. Айка, айка. Снарядынан диэн ыарахан. Э, Мария стубунун куһан батгынньатым да. Так, тух баар этэй уонна? Ыстыбынан ньон көрдөрүөм эрэ кырдьык даҕаны. Ыстыбы таппат таппат буолааччык куруук. Баҕар бүгүн табара буолу. Бүгүн кэлэн туора... О, тяжелая артиллерия пошла. Угу. Так. Угу. Мгм. Инстаграм бэйэтэ кэлбит хата. Баша буойар туох эрэ Инстаграмы хаһалар. Атар бири арта. А? Учу вообще билэр. Божиш буоллаҕа дии. Короче, тот фланг точ твой. Ханнык картан? А. М2 в угол надо как-то заехать. Успеть. А, биир уол уйбут. Ютубка карары, били, один Resident Evil настроение поднимаешь, елка, от души смеюсь, но WhatsApp у нас никакой, вернее, и нет. Так, а, кадиктан, Resident Evil бүтүн биһи хоппакка дьабыда. Касым фин ла финале оҥорбут хайдахта. Так. Чаты уох стримни астык баабит это. Хаддары спокойно бат колорум хаддары. Стрим бара турар, бара турбатары башы каллыбак. Чү ба хаддары. Нормально. Ашы нормальный стримни канары. Стримни хоббаагын оны браузерген хабаагын битте. Танат келлаган ухта ух. Оны бен бягар чү бат колорум. По, по настроению. Интириэһинэй баайбыт маннык гынар. Ити хаддар үчүгэй баатыгы буллум Евгений Еремеев. Наоборот, махтал диэхпин хэп быһылаах. Тот-тот-тот, хот, хот, хит, хот. Кыдьыктааны ыстыбынны ыллым этебит. Чаабыт. Барыкканы ишедик көллөөх тәтэ быһылаахыт. Ханна бараатаабыт эбит буоллар. Сырэйдэ быһытыйан. Так, это кнопки, да. О, центр бытыр хухтар кухаммай. Бытта. Может мне возвратиться и из центра играть? Обзорум чөйдө. А? Обзорум да. Обзорум чөйдө. СТБ кene чөйү булду да. Билбеппи да. Да. Ото центрга ким да хух дели, хим бир, хим бир, бир танка центрга бар булун надо. А то это... Есть, ходят тут всякие. Ходят. Танки ходят тут всякие. Танки тух тем более танки ездят, э? Едет, э, ох, когда едет. Танки Едут. едут тут всякие. Ездят тем более бы. Так ездят тем более. Ездят, ага. Так, короче, хаем. Горняк. Прогибняк буолуохпун надо. Так, кана күммүт сандарыйын тутуһар солнечный очки надо буолбут. Дьара дьара. Угу. Угу. От, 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 от. Ыгыдьык төһө лайк им буолбут эбит олар стримма. Көрүөм эрэ. Лайкы бас көрөбүн бу. ОБС-ка көстөр бүтті. О, 200 баз лайк буолбут дии. Красавчики, өссө баттан. 200 бүйөн кынайка. Тихо, тихо, тихо. Тоҕо бэр... Тары? Угу. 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 Вот сатана. Өссө силми хайардаалыт, чубатык тыккан яр. Бу киитей да. Дьэ. Папа кэллэ. Айа кэтэ. Лоч! На тебе, леопард! Леопард, он и в Африке леопард, я мамон. Лоч! Ха-ха-ха! Я смеюсь. Мне очень смешно. Змезно. От какого-то лео... Ух, тут, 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 а, ага, ага. Луч! Шутка. Юмористическая программа. Маша хадда тиялын. Хаддара читерки буолахпыт. Маарын эмекет невер жаман карты битүгэр барабытын. Что? Тут светить надо, Влад. А ты хуатан ху Мин туох диэппэппин куһаан диэппэппин. Ото тута түргэҥҥин диэн тэбин. Ото мин ото хайтталы хай э хайгы бу хайга. А блин леопард естэһэнэр. Тохто мин көстүбэккэ дьэуна. Он леопард хадатта. Көһүннүм ду. Во, үчүгэй. Хата хадаа. Бу иисиэми таары миигин ытта быһылаах. Аха көстүбэтим Чего была ты леопард? Но! Э, пока ыстыбын хотуппатым. Так, мен раз настяхпын хайыбыны ыстыбы өлөрөр бу мигин. И что там? Что за твари? Там очень много булыктах. Бу светтатым. Ытылан. Я же вам дал свет, ты тылаң ты пожалуйста. Ларгин тура исим. Тура ди такпын на уру келем берди. Раз, два, три. Кутут. Атынан жок. Ажа бу кеме туара ри хаты кучаннар. Бу хори медилер бу акыты жом. А, да, Антон. Кантаттыла? Рядом с тобой. А. Ага. Они все вот по ту сторону вот что-то тут. Мин куспедан көрбөппүн даҕан дьоннору. Быстыбыннан ньотохпунаар аҕыс сүүс уруун хаайабын. Хотя бы свет берем өлбүкки. Пока э хуох сымятым светым даҕан хуох эбитэ. Хада хэринэн сүттүөхпүн эбий да маны. Бу кэллэ. О, ытыалаан! Ытыалаан! Гуслялыкка. А, сатана көһүннүм бытты. Апа! Что-то бабахает меня надо. Ытыалааҥҥы тейсты буду пожалуйста. Апа. Не пробивает. Не, Ах ты тут. урона может дать? Может, ага. Нет, я по Ой-ой-ой. Просто первого добить. Апа! О, шутка. Вот тут тут. Ой, меня костюм съела, сатана. Чумардос. Хамурдос. Блин, сетты. Мишка бэлэм буола той. БК-ҕа таҕан. Бу эйиэхэ специально эйиэхэ Мишка. Өссө уон хайбатым хоруйа. Э, мин светым бута эппит пааха. Ты хайалары чорбоҥнуун кэл. Э, 121 им быһала. Чэ, боллу ничего страшного. Да. Хороший бой. Лайк за победу. Не очень. М? Для вас-то хороший, конечно. Постреляли. Э, уох, механыр жабуй буолла. Мин балтарааны эрэ дии. Мин ыстыбында ньотохпуна наар убаршы урон хайбаппын дии хайдаҕар. Биирдэ эмитэ үс тыһыынчайын урон хайар ду ваша сири дуухатайын онус тетик кынырык параша тыһыынча тоҕус сүүс алтуон анаан көрү. Хас буойтан ити? Сүүс 105 буойтан. Хотя бы икки тыһыынча түөрт сүүс иэнэ эбитэ буолла чэһин өйдүөххэ эбэтэ. Позор дии ваша. Кырынбаагын, э кырынбаагын ылбаппын, кырынбаагын ваша таппат. Он снарядтан И насветил, и настрелял. А, 140 ойынын бір қырып, по, по российскому. По, по советскому производству. 140 Забытая ин, имба индиэххэ да. Аменна. Умайааларым буолу онно. Так, огнетушак бар ба. Дяра 907 ордуктуу 140 дублин көдүрүм эрэ. Э, гама мишка бу дейпит. Йо, мишка иирээки бу. 907-нэн. Дьэ боллун. Блин, жесткайды. Так, чааппын киирин көрүөм эрэ хандар. Вот хас киһи олорор дуу Хайдах эрэ фотоидга иҥ холбукка наада да. Ханна баары каналым. Каналлаат имни. Одни и те же карты, да вот. Мгм. Дьэ Ок, 66 киһи олорор эбит. Без, без промаха ытый диэбиттэр. Светлана Кардашевская. Дьэ билигин без промаха тыылым. Поярка болор эрдэххинэ шоумен этиҥ диэбиттэр. Расходились тут диэн буолар. Земляк Алексей Рычев бэт бэт диэбит. Пора на Күннэй. дело, свети волыны! 220 туох куһаҕан танкист. Маша иннэр ордукту оонньуур эбит диэбиттэр. Айка оҥо. Тоҕо көрөн око. Это конечно. Маша тебе не Миша диэбит. Айка да туодьах. Один танк приманка, другой снайпер диэбиттэр. Айыы уола, дорообо диэбит. Хаһан Warzone диэбиттэр. О, Warzone оонньообуппут биһиги у нас не было такого уговора не было. Чё ты хотел диэбиттэр. Дорообо доҕон көрбөтөх ыраатта баһаартан саҥа кэллим диэбит Андриан э тохтор аны чаат ааҕыларыммыт акаары быһыылаахпыммыт бу ханна дьабыт Вперед баттаан барыммыт Хана! Разбился, да. Как он разбил? В смысле? А? Чудо. Разбился. Юбур будто разбился. Эрги... Смы... Чабыди. Хайдах... Чэ буоллун. Наша команда такая. Великая, великая команда. Произошло чудо, ёбр разбился. Дьаабыт. Чисто поле разбился, ладно бы там. С горы там, не знаю. С рельефа какого-нибудь. Э, бу манна ыстаммыт быһылаах, бу туора манна туора сыыр курдук баара, ыпыраах баара гынан баран. Таретта быһылаах бутты Да, чую бурдааппит. Стандарт ытыалаарын. Во-во-во-во-во-во. Ытыалаан. Мин тахпын сразу көстөбүн, ыппатаҕым ордук буолуо. А где у них М9, Во-во-во. интересно? Только ползет, наверное. Во-во-во-во. Да, тут уже приползти можно было сто раз. Так, 140 ой син обзордааҕы буолубут да. Светтан көрөбүн да. Эрэнэммин. Айгама үс артаа бар дии. Өлөбүн буолбут да. Только я крою, так что аккуратней. Светтан көрү. Дьээбэҕэ. Адар дьээбэм хобом киирэр гынна. Аатар Маша иттаар сүдү оонньуур диэбиттэр дии. Ол иһин билигин светтан көрү хотя бы свет светляк уруулун оонньуур. А, блин! Нет! Короче, полная Стерва, фигня. ход. Көһүннүм. По-моему, кто-то нас спасет. Стерву-то не пересветить, ага. Стерва-то. Милаван, помогу чем смогу, индиллер. А, стерва бутур, ребят, сатана. Дя. Он тахата тэхэтэ тыала. Бо. Там Ок, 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 уонна стандарт паар эбит. Бу бу кэллэ. Бу кэллэ, бу кэллэ, бу кэллэ, бу кэллэ. Это хин светляктаан эрэ Она Э, раз уох, хамятым мин светим бута эбитэ. Ух, тайп нашла я только. Боевых. Так. Анараа өттүгэр барыахха наада буолар. Стандарты билигин сайар ким була Маша. Я на тут на, на тот фланг бардым. Аа, түр бардын да. Так, арта мантан тылы турар. Көрдүм. Арта КД. Бу манан явно кэлиэхтэр. Бу манан кэлээччилэр светтан көбүккииду хайдахту. Хоп, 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 хоп. А, ага. Куһамат келпин атак. Кутталлах, кутталлах махаддар. Так, да. На тоненьком, на тоненьком льду. Эмили ученый. Я тебя прикрою, инди турбит. Хата прикрывай, да, Мин көрө сатыыр истим. Стандарты көрө сатыыбын көстүбэт. Пы, баакка төллө утта. Миша, поднимешься Ага. наверх? Не успею, скорее всего. Так. Чаатыкым Да и у килем. меня УВНов нету. А у меня башки нет, чтобы там стоять. Ну, Как бы я пока живой, это. Он. Не волнуйтесь, Айка. Мин аабакка дьэреппин, ужиннаабакка. Ол иһин да иһим хардана. Ладно, попробую наверх забраться. Чыктааргын. Та, хатакым кейнуку. Хаддар куамат турабын. Бидди көһүнүм даҕаны Өсө успейдан реагирую даватым буолла. Потому что это самое. Это самое, самое, самое то. О, я понял. Кэлбиттэр дии. Миша, готовься. А мен хатан түннүөппүн бу тумантан. Это же никак, да? Потихоньку назад берем, говорю. Сразу ли бу? Все тыллар бу, бу, бу стандарт же есть. Где-то там. Маша, осторожно, потихоньку, не торопись. Ага. Мен хата кутукпун эби. Хорош. Ок, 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 бу кэллэр. Стандарт ытын, ытын, ытын. Помоги со стандартом. Артак, да. Мен бөппүн хата. Таалыр тылым, бу, бу, бу. Пошел, эптема. Не, ну ты ж ну реально тупой Эй! был по жизни. Леопард. Так, артатор билигин. Арталары көрөбүн. О, аны кусор Смешно бар эбит. прям не Тымыядым. могу. Сейчас все плохо у нас. Кому я Ой-ой-ой-ой-ой. свечу? Кому я свечу? Никому, да? Так, тут чисто в голах. Где-то тут стоит гусор. Или тут. Так. Ко-ко-ко. Кутукпун апайын. Биир артами манна бар эбит. Выживший! Я Леонардо Ди Каприо. Буолар гыннымыт. Оскар мне дайте. Человек Оскар. Я маны гынабын манна. Татара. Опа. Айконако. Тынхы. А- Не, я первый раз такого Көннүм, да? конченого вижу. Э, пока Не көннүм. мандражой, пацаны! Где ты вообще увяз? Нас тут сейчас кончат! Петушу нахрен, понял? Да я тебя сейчас в бушлат деревянный одену, сука! Дьэ. Где ты вообще увяз? Нас тут сейчас Э, вот. кончат! Чё Не, ну я сюрдüm чисто биирдим. не Бас понял. дьаабыт. Чё, Продолжения не будет? Э, дьаабыт. Түс Ити тоҕо чаатаах баккола бутун мааны. Ити тоҕо ми чаатаахтым. Акарбаты ортоннан туунан билио бурунан юкуду бараалыммыты. По кустам. Мин били кытыгынан чүй баты көннүхтәтиме. Шевик 76. Это кто? Так. А, А, бүгүн ВН 8 жестко түһэрдим, конкретно түһэрдим аты. Тыһынча 931 это ВН 8. Хасын хасы да турбутум тыһынча 925 болуп болар була. Жа иси мынан юппун бала. Хотя бы ВН 8 төттөрдө харыкканады. Атын танкалар туха туохтар. Че мин бо түйік бой. Мгм. Үлеве барым. Мгм. Хорошо. Те биһиде бүтэр не бүппэт да. Хас 12-ни 15 аста дии. Мин уонна статистикам конкретно түстэ. Вообще, это ВН8 чааһын этим. Процент побед чуй быһылаах. Гынан просто ВН8 уонна средухам конкретно түстэ. Оны көраарыннар билигин стриммин араарыгам, аһыаҕым, аһаан бараммын стримы оонньуоҕум уонна ВН8 жестко таккыаҕа. Буой аайы түөттүү үстүү тыһыынчаны спокойно аһайыа. Тинник акаары баатугара баар. Дьикти баҕайы. Түүһэттэн көрөллөр быһылаах. Стрим холбоотум даҕаны сразу туох да хатаммат буолаалы. Плохой день ты выбрал для танков. Буркалы на темечко, зырить в оба, ща набегут. Так, эһиги ханна бардыгыт, иннэ бардыгыт да? Мин эмиэ аллараа барыахтаахпын бу дьигинэ. Ээ, онно барыам, манна туу аппайамман туруом да. Че, завтра линия фронта. Линия фронта начинается. А, завтра линия фронта буолар бытар бадаҕына. Кстати, да. Кстати, да, да, да. Я-то совсем это... Хайа бары манна бардыыппыт дуо? Впереди да. А, биллим. Resident Evil-ы туох-туохпут племянним кэлиэхтээх вторникка. Ол кинигэ аттыбар олордон олорорун хайыаҕым ааһыаҕым. Пары ходим, пары девять. Так. Дьэ бу жесткайдык атаакалаан эрэ быһыылаахпыт. Элбэхпит талбахпыт да эбит. Тут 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 только не меня. Ханна ханна бар бабаха? Бабаха турар дии. Өйдөөбөтүм. О, сатаны дьиэгэ турар. Бу дьиэбэтин тута ааспыттар эбит ол. Өйдөөбөтүм туох дьиэ баар? Ити хаҥа дьиэппитэ оһо? Так, мин пока аллараа түспэт эбиппин мантан сыыһааччы дьоннору тыылыкпын сөп эбит. Во, ити курдук. Отымели, как петушар в натуре! А? Так, так, так. Лови пилюлю, фраер! Ого. Так, нормально. И это. Так, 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 так. Так, да? Кэл эрэ манна. Үлэһэптэ. А ну, чики-брики Ким в эмиэ кудуппат? танке! Иссиэм. Ха-ха, Смешно прям не могу. Мин баша танкам бартына тура хама иссиэминэн оронньукпун надо бар. Айка. Иди бар, говорю бу. Вали, Айка, гамма. сучар! Не успел, что ли? Айка ну-ка. Ойоҕостон айтылаан прогетта. А, бу диэки көрөн спокойно былайнаан кэбиһиэххитинэ. На прогетта аппалламан турар. Бу манан туора эрэ бар ке бар. Туора диби төбөҕүн киэкин. Киэкин төбөҕүн. Сатана. Туба танкыты. О, аны сени де хапатык барыр ду. Ханы база бутыка биттер битти. Так мин базаға бардым. Угу. Базовик буолабын. Базаҕа бардыбыт. Уместный, уместное слово было, блин. Бардыбыт базаҕа. Так, о, қана не успеваю. Активный база дефты келпер уже бары базаға бар бола алдырды мен это так алгын тиижеки бола алдым. Астыдылар ханнар бу. На, будики бар. Мгм. Ох, будики бар. Мгм. Туох будики бар? От қойно. Оп, лампа Оп, поймал. оп, оп, ип, оп, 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 ип, оп, оп, оп. Мгм. Бу турар. Сас ёбаный, сас. Сатан. Көрө билигин эле меха урон деп истейхуа. Көрө хатыр меха специально булан-булан келбитте танка бар, бышка келбит. Сатан, если наоборот, ол бурдан надетым бедим прикрытиетін. Броня не пробита. Бычара, Таран! ты труп, ты понял? Так. Ну, будь болла dedi. Маны баһар бит, умуллар кынады. Э, умуллар бар бит. Үддәккә умуллар бар бит бу баһар. Так, кайыкка. Эти мин таранды эст. Рахмат. О, мечтатель, да? Чап, Маша, Миша, Маша, Миша, отой акыт таң багаятта. Миша, Маша, Миша, Маша, Миша. Короче, мактап болуктун эйка. Көмөс бүкүтүн Стримнас бүкүтүн Машаға сотовайгар ытыгам катчыгын икки мэх бион эти кэнники киринче диэн шуккалаан эппитим. Оннук ыппатахтара икки мэх уом блин туруйуом. Эп. Так, уонна күндү доҕотторум көрбүккүтүн иһин бигэ буолбуккут иһин махталбын тиэрдэбин. Всем спасибо за просмотр. Эпте. Онтукам бар стримим марын арахсаабыт иин да дьигинэ. Наҥаргайлырбын карабатык. На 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 Дьаабалынан бүтэр стримин маарын арахсыбыта дииллэр да. Ча иһимми баара буолу холбонон турар буолу. Э тохто стримин хаддараарабын дьиктаҕына. Хаддараары кайып буолу стримы? Броня билбэппин. Пока барым. Ага, ча пока. Чё бат. Давай. Сарсын линия фронта барахай. Зот атыннар да линия фронта? Угу. А, барыхпыт ага. Ча давай. Так, доктор, ну-ка. Ну когда стрим канал ваш. Где я? Кто я? Where is my stream? Стрим хадарарыбын да. Түүнү мандык турбаппы. Жаабы. Чумбу болалы башы кемере барды укту. Укту барды. Эстахаддарарык сыктак бу. Доктор башы таккалык кыра. Хаддарарык сыктак буллары. Умие байды хадданник. Бу трансляция диэн бара турар, а? Ону удалить диэппин бу доктор. Изменить название и описание. Эс, тоҕоннук гыныахпын. Так, думай, голова, как выключить? Как удрать от вас, дорогие мои? Как убежать, когда некуда бежать? Кебилнен ровно обустуотах. Жаабы тохто хаддаргын кара. Блин. Ну это же позор, стример. Тух тем удари. Стример, которого, которого мы заслужили. Стримин ханан баарын билбэт, арахсарын да билбэт. Человек тупенький. Вот слово долбай. Лайкытын баттан. За то, что туплю. Так, тохтара, хаддак. Ханан баар да. Э, чахадик туй да буну. Э, тохтара. Начать трансляцию демали. Ара не маттатак бала. О, тугар маргината. Яра. Бу кэллэ. Есть! Есть! Көрдүм Ха-ха, киирдим. Вот! С этого надо было начинать. Түрүчаан охсуһабыт да 1x1. Кааралар быһылаахпыт дьоннор ваша. Заблок. Эҕэрдэ Зохан, компааҕын араар, модемҥын араар. Э, пакай саҥа көрөн истэхпинэ. Сирим бүттэ да диэбиттэр, таҥара бэйэтэ араарыма диир. Обыска восстановить транс GTA-ла та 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 та. Хуох, мин билигин жестко чыктаатым уонна хасырда эрдэ туруохтаахпын. Уже 12 аҥаар буолла. Уонна ити бил дьонум кэлэ сылдьар буоланнар тугум жестко уларыйа хаалбыт. Тугум этэ? Туох диэн буоларый? Туох диэн буолар хатана? Ким диэн этэй? Ким диэн хатана этэй? Так, туох диэн тэ? Ти барды төбөттөн туох төбөттөн таккаалы уже. Хантах этэй? Туох диэн истим этэй? А, били туох буолааппын короче. Туох этэй? Эрдэ утуктуур им буолааппын короче. Били дьонум кэлэ сылдьан эрдэ утуйааллар, ол иһин эрдэ утуйабыт иин диэбиккут. Вот. Или я постарел, или как-то так. Тя, этэҥҥэ доҕоттор. Э, тохтоо эрэ, тохтоо эрэ, туох көрүөхтээтибит дии? Гангстер Севера. Мы должны же смотреть. Кстати. Ну-ка, ну-ка, тохтор, эффективность көрүөххэ манна. Гангстер Севера. Онлайн көрүөхпүтүн сөп. Хотя утром даже можно көрүөххэ сөп этэ. Дах буоларый да. Хаспытый билигин онлайнмыт нормальный да. Хаспытый алтон биир киһи. Гангстер Севера будем смотреть, нет? Көрөөххэ. Режим, режим, режим дня да. Когда түһэн ничего не понять вас, а Гедеон, а, ничего не понять вас. Ну, у нас как бы якутский стрим, извиняюсь, но как-то так. Ну, иногда по-русски говорю немножечко. Говорить, говорю, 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 говорю. Давайте тогда смотрим «Гангстеры Севера». Я же это сказал уже кролику Бро, что будем смотреть. Тот человек, который по-якутски не понимает, ты не поймешь, наверное. Так что это извиняемся. В будущем у нас будет, будут русские стримы, но пока, пока с этим все сложно. Так, а, как там было? Ким этэй? этэй? А, төбөм баша ханнар халлааҥҥа көтө аламадьы курдук дии. Туох диэнтэй? Открываем захват экрана. Тохто бастаан буллары. Акаарабат кэмиже. Бастаан чубат хайыкка. Гангстер туох диэнтэй? Гангстер, гангстер. Ганг... Оо, дьэ. Туора Норс инденнээх быһалаата да? Норс Корея. Карула. Тохто мин манна туохтаа димэ. Э, бу кэллэ ди. Ага. Гангстер Север, вот. Вот, вот, вот. Бу это да? Бу это ду, бу это ду. Тохтаа ханныгай. Бу кэллэ быһыла, без воздуха дарим улыбку. Ага, бу быһылаата. Ча, давай смотрим. Так. Гангстеры Севера. Та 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 Захват экрана. Ага. Ага. Так. Угу. Кыныкка. Чего көрүөххэ? Аны убираем. Угу. Көһүннэбит тэһиэхэ. Көстөр да? Дьоммун көрүөххэ эрэ. Ага. Во! Ча, да, ладно. Короче, гангстер севера диэн туох оҥорбуттар, э? Ону көрдөрүө. Шүй баҕайы эбитэ. Билээтим аҕай. Ити кролик буруолаах ыйым буоланнар. Элбэхтэр. Там все увидите. Да. Смотрим. Может, кто не смотрел, поэтому. Костя турар да? Здорово, бро. Это что за бумажка? Я костер. Сделал для тебя. Ходят слухи, то, что у тебя губы отсохли от битбокса. И что ты предлагаешь? Предлагаю собрать команду самых отпетых гангстеров Севера. Показывай. Смотри. Жека Слепцов, Абыйский Негрила, топит за семью как Торетто и Чё кому лысеет с битать? каждым днем, но не с головы. Он же Джексон Брок, а.к.а. блогер, стример, вайнер. Считает себя Шерлоком и недавно слил своего Ватсона. Уровень знания английского гангстерский. Аскалон Барашков, он же Аскалонидзо, депортирован из Чурапчи в город Якутск за неспортивное поведение. Человек настолько одинок, что выдумал себе груню, но она его бросила. Настолько одинок, что выдумал ребенка и спел про него песню. Ладно, если по чесноку, супер талантливый, активный молодой режиссер, блогер, певец, вайнер и народный любимчик. Илья Попов, а.к.а. Илья Красноярский, а.к.а. Илч, а.к.а. ЛJ, а.к.а. LJ Халип, а.к.а. Апос. Ай, как Возомнил ты тоже, себе, что он для всех убай. Звезда суетологов из Боюнс. Навел суету в продолжении фильма «Агент Мамбо» и пошел на покое обратно в Сунтар. В свободное время читает рэп, живет как gangsta shit и смотрит Наруто shit. Ай, жестко. Го манык табактык такыт. Ай, когда тоже. Ай. Ыарахан. Заебал, бля. Беда, блядь. Апо. Прошу, дамы и господа, ваши любимые воздушные пиво. Пустую главное. Я просил слайма, брат. Глаза разуй, блядь. Глаза разуй, блядь. Да, братишка. Заебала мрида. Нормально, оробутун толуруха, блядь, таргахана. Киявылар, блядь, желемедим. У вас тут случаем актеры не нужны? Я не подошел бы? Бучок оҥорбут говорит. Нормально. Йоу, всем what's up, дорогие друзья! Ну вот и я снова на неделе. Когда-когда Наконец баппыты. мы... Дэвэдимэт. Мастан таҕыста да. Оннук эбит өйдөөн көрбөтөхпүн кыр бу. Йоу, всем what's up, дорогие друзья! Ну вот и я снова в деле. Пинес мастан Наконец мы... Сколько там? Целый год, да? Целый год вообще ничего не выпускали, и вот мы решили выпустить ролик. Но здесь я не один. Здесь у меня целых четыре чувака за, моей, за моей спиной. Но пока их нету, я сейчас с ними, с ними познакомлю, потому что многие не знают о них. И по многочисленным комментариям и по просьбам в директе мы запускаем новый сезон Гангстер Севера. Уолтера дямин массыына буластыбытым. Ай, кет дурачак. Чөккө массыын. Вот это контент, вот это нормально. Жестко, да? А да? Пишите в комментарии. Комментарий айқыры. Йоу, итак, ребята, первым у нас гостем это у нас Ылдьаа. Нормально кэпсэтии диэн, үчүн хата нуччалаа Ну что, дорогой мой друг, представься, как тебя зовут, хантан сылдьаҕыный, хас саастааххыный? Не кудукта. Ылдьаа диэн Һунтаартан сылдьабын, аа мүрбөтүөт. А так не скажешь, вот Имбирее убайбын. По жизни бой была. Лайки ставлю. Сөп, хорошо. Эйигин маннык таһдьа дьоннор билэллэр, көрөллөр, игин дьэ. Хаска көрөн түһэллэр, хайыллар. Как ты хайпанул? Хайпанул инен мне васода было просто. Ха, хайпани там просто. Ха, радар говорим постоянно. Заебись по, короче. Дядь. Эн бу брейко ладжутын чепуха. Я в кого? По жизни бой была. Туйутары. Карлик что-то мачигым пын көрөктүн оқыман подсказка бар, оны киирен көрүп. Ты снимался в нашем проекте, ну, туох тианыгны, маны бу проект вообще. Ну, бән общее мнение. Такого дораба. Чөккө бу, чөккө. Топ контент оңобуттар уолаттар диэбиттэр Джек Воробей. Но жестко ди. Короче, улана, он который бомбалых бу типа ханга без сихика сүйіне. А так еще и проект, дальше больше тухтар выпустар бәті таққықтар кетәһәталар, бу аджалар, короче. Тушискин аджалар, оны кетәһәккин кетәһәккин надо. Просто кетәһәккин надо. Оны подпискалан туруққытын надо, оны колокольчик баттыққытын надо. Оны бәт колокольчикын кірет тарбаныққын надо. Жөжел да? Бар болмай бу бир штука. Болмай бир штука дейді. Ты снимался в фильме «Агент Мамба 2». А, ага. Того именно эйигин талбыттары. По жизни бой была. Хан темлем просто гунаутера, короче, заебись маттен детерм. Бля, конечно, заебись мне мата. Шанс пан раз тидя. А, заебись, короче, угул рэп тепин, угул Бина лукудун бар болукудун заебись болукудун. Э, хартар де бар. Ким грешим матюн. Олохор хастах суһа Бля. Эн хаан кай? Весь? По-любому элбэх понта. Улуу мастер. Заебал, бля, бар тура это, бля, ты сама вопрос ты Микрофон, бля, заебал. Шо келди буда? Проектом бы жанр батысы. Творчество ты не да? Рептана. Бам! Бэм, бэм, бэм. Ялыш будет, дочь, дочь, ялыш будет. Халамана. Сера, давай, бардаш. Халкан, Ох. Ба, бля. Битяла, что ли? Вопрос битті. Да. А. Хаста отжимание лыды. Хуево нахуй. Я жестко Да. Ау. Да, тахы дахны. Бэм, заебись, Джон. Короче, мана рекламалы карт. О, бля, рискни нахуй. А чё, будем стара, сериал Охуя, бля! Это он пиди макат, гангстер себе подписка на него, но ланты көрүң, хыджың, хыджытан эндин. Вот би көдөр не ху пахада хуктан хакылы YouTube, следи рынок надо. Вот. А ну по Wild хапкета. Южная долина. В гостях у нас Южная долина. Wild. Ялыш Ялыш будет, будет, дочь, Ялыш будет. Я следующий наш гость у нас Джека Слепцов, а.к.а. Негрила. Йоу! Здорово! Садись, чувак! Здорово, здорово. Год не виделись, брат. Да, если кто не знает, наш выпуск Вот тут. Чепухи собрал 45 тысяч просмотров. Больше. Больше, чем... 45 237. Айкана точек. Вау! Вау! Ничего себе! Следит так следит, да? Ну что, расскажи Следит про так себя. следит. Рассказать. Откуда, откуда, кем, Откуда кем ты родом? будешь? Я Кем ты родом. будешь? Чем ты дышишь? О, чем ты зарабатываешь? Есть жена, есть дети, дом есть, нет. Машина, тачка. Из материального что-нибудь есть у тебя, блядь? Так, ладно, первый вопрос. Откуда ты? Я с Абыйского улуса, братцы. Это Ебать, далеко. арахай, Это, блядь. это, это север, брат. Вон, видишь? Хули, бля, хапхараны, Видишь вон туда? Вон там. Вон там оттуда я, Абыйского улуса. Абыйский улус тебе. Абыйский гангстер. Абыйский район, да? Район Абыйский district. Абыйский авеню. in. Yes, man. What do you think? Uh, What I'm fuck think? you, What? motherfucker, fuckiness. Motherfucker, fuckiness. You know what is Slova? Slovo? Слово? Слово. Words. Words. Yes, man. Ялыш будет, будет, дочь, Ялыш будет. А! 25 Да, лет. старше, оказывается, LG. Ты 95-го года рождения. 96-го, брат. А, 96-го? 96-го, да. А, Ага. Если какие вопросы? Брата юкинде? Эн хаслахан. Тоғын төрт. Тоғын төрт. Эндинна тоғын бес. Тоғын бес, окей. Эндинна тоғын алты. Тоғын алты, окей. Ты брат дедің, что ли? Yes, man. Ялыш будет, будет, дочь, Ялыш будет. А! То Ялыч именно. То- то- Бля, заебала То Ялыч, дядя. Ялышын одноклассник аттабыта мигин. А ял деньгам, брат. Тоқсус класска. Ялыч. Айсен Тарас. Ким билер, ким билбет. Айсен Тарас сен одноклассник Да. Темникова кудук. Тистях, лол. А, шеллах. Да, да, да. Вообще он шелле кидахын атын дойдуга кире аламын. Космос. космос. Заебал, Да, космос. Да, да, да. Ләбәкке монтажтыылар Бен дии, чөккө аскан мон. музыки терен улудун, да? Арбадан Улутум в 2019 году я В снялся. 2019 Да, в году 2019 снялся в году. фильме Аскалонидзе. Аскалонидзе фильм, е. При продюсерстве... Ка- Кстати, букины букины так Этюк так. Леха, продюсер Этюк Леха. Табар билеги Этюк болду. Леха? Да, продюсер. Уһуллубутар атта дигине. Уже Хэви кичаа Вайнштайн, бустайжалар. окей. Бастыгы чаа таккыбакка А, Режиссером был, кстати, сам Аскалон. Отор сериал Да, таарылар Антосов була. так и не- Бастыгы чаа таккырын. Осенью выйдет наш фильмец, да. И я играю там И кто не- немалую и- роль, да. да, немалую роль я И там кто не, играю. и кто знает, И кто он не знает, снялся, я кстати. тоже снялся в этом Да, фильме, да, да, да. Ялыш будет, будет, дочь, Ялыш будет. А! Йоу, следующий наш гость Аскаланайдзо, а.к.а. алкоголик Эндин. Алкоголик куога чаа. Чаалаабыттар бит. Olur olur, кытак татты. Гелеш калем биттим да. Бакалик. Пока. Солмый олар Это, бля, пока. Тегүннен булактан күндө кө караны карачылар. Ыталик, ыталик, Күндө пока. жыттар. Фу, бля. Абырак бар болот. Күлүлэх, та күлүлэх. Кичиге третья таката. Шуды жаалаабыттар. Подписчиктах ол болады. Кролик па? О, кролик асылы бар. Кроликтен кыл ба. Кролик. Жаалы. Кролик асылды бар. Кролик подписчиктерінің ара айына слепо, елки-палки. Ол бирен ара брата. Жана колон. Бен творческий кий болаңы. Творческий кий болаңын кірдік. Бұдан кепсәрі. Бен ту жарыгай жағын қойму. Мен Күнче он тоғыз такка Аха. Уһуллубутар атты барак көрү. Хәттәбин толар жан бу аяк минен. Бля, кыджуки не да. Туда сетелик на он. Барак. Туда иделик. Жаалы. Неyle тулуйлар бу? Неyle тулуйлар бу? Бля, нормально Мен аны бәм скромно кийин, гаде жабын топарына. Ча ча. Алгана камнапакка. Скромно ин. Груня, груня, груня бараксан өрүү хүрәк бар. Барак тауда. Ата озвучка деген орар Озвучка туда-сюда. Ата блин да юбилейдага вайбалаган хакаслава. Жесткий дыхнар. Тамадалыбын. Ылыбын. Тамадалыр арба. Кине Самый чепчики тамадалыр. Кая тандал. Ыры мен барды бәйбітті. Э, арба ыры түнен. Ого туунан улабыт дединде. Чүкүчө мен огом агатын курду. Эти хата Истигин? Истен. Да, үчүгэй да. Үчүгэй. Ал бизге. Этире хата таҕысты. Оҕом оҕотугу көрөрүн хата чувствудан ыллаатын. Ду, блин, аяма. Ду налево направо кырдык олордохуну. Намга намга ки там камера. Атака Эс, наханды ботар. Ото хытан бибиз атылан аспа тиэттирин. Айккада. Үлэбэттилер. Хата гини күрэ таҕысты. Тугу иттим? Атыллаан аспат Рынок барата бэм кыракый оҕолору олох хөбүлүүбүн бэм племянниктардаахпын рулхун диэн хөбүлүүбүн таптыыбын көрөбүн истэбин көмөлөһөбүн онно кыракый бискай бэм кудоҕолно кумаараммын итирэн гитара олором эмискэ таһарааччы Студия олороммут кыһын. Ким студияты? Айар студия Анатолий Яковлев. Э, Анатолий Яковлев, е, Анатолий! Биһиги оннуттан киинэ стууппут, киинэҕэ сразу быһылыы киирэххэ бу мин актерым олорор. Сразу кэпсиибин Хараза этэбин Аскалнидзе один из якутских режиссеров, который... Молодых. Молодых режиссеров. Дебют, дебют болар. Перспективных, надеюсь, режиссеров Аскаланидзе. Мы сняли с ним фильм. Сентябрьга тахсар. Я сыграл в его фильме второстепенную роль. Бу кинини КВН-га көрөммүн, өтө көрөммүн. Ыҥырбытым, дьэ ханаада. Мен мэһдири. Мен холуйбута. Мен үөрэ көтө сөбүлэспитим. Өттүк күлэ хотугунан киинэ болар диэн. Сразу бам-бам-бам хаба тардан, сразу связь булан, пивкалан индин. Сентябрьга ориентировочно, я пока что. Ориентировочно бар. Трейлер интахха. Кэтэһин, барда чөккө. Бу оны кэлэн көрүн. О, киинэ таҕыстаҕына тон апос пиздин ма киинэ таҕыстаҕына тон көрүөхпүт. Чара биинин булла Аскаланидзо! Оҕотугуох оҕотугунан ыллыыр. Оҕоту Махтал. Ялыш будет, будет, дочь, ялыш будет. Йо, друзья, следующий наш гость, кролик Бро. Дьаалатыт. Бля, уже чувствуется пиздецом. Да, кролик теңгені Евгений, Витян. Ассистенттен, опять Почему кролик бро? Ну, кража кона. Типа, го, тискитал там это явно. Это винир, да? Тиин винир бытты. А родной дерин надо. Ну? Винир. Коронка вот-то заебал. Свои, бля, родные. А, Нихуя чисто. Ну. Хайган бери хырым, оğlu бәтер родной тиебе, А мы думали, что это виниры. Ты давай, си, бля, заебал. Чуйгün. Си, бля, Нормально. Нормально. Чем ты дышишь, чем зарабатываешь? Куһаҕан Как киһи живешь? диир. Реклама. Сиир да киһи буолар. Своя хата в Сайсаре, дача. Зарабатываю на стримах, рекламы. Ну, чисто вон к фрилансерам, короче, бегаю. А то НВК туара углани. А, МВК был карбы. А такая серия то Короче, МВК улыбын, сериал хая-хая улыбы ситком. А, Берген үнне ким билен еді. А, как собаку назвали, бля, Берген. Берген, Берген. Уусадан, чё? Это блин сериал идет. О, блин сериал. Блин сериал идет, а? Ваша Тимирдин аттауттар бұл сценарийны. Эмеде. Коля хайда. Железо. Хатыр. Железо. Хатыр кескил де орақта, мечил де орақта. Мечил де. Кескилден, кескилден явно обақ бар. Тимир. Мечил де орақта хатыр. Сандал инде бұл. Сарыл и. Ну вот, сүлбе состав Рэп аға не мапы типа. Рэпер бина. Фристайлингнен көрік. Давай, подбит давай. Да, нормально гитаре там, бля. Давай, это... Вот это не бит. Да. Барбат заебал. Вот, бля, когда нормально. Это, это меня... Аба, аба, джи. Меня диджей это нормально. Аба, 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 аба. Э, давай, бит ты ла, дай! Аба. Кебейский не грилла, дай бит! Давай, давай, брат. Абыйский, то есть. Кебейский. One, two, one, two, three, four. Да бля. Нормально, да, это нахуй. Да, да, следующий вопрос. Это рэпер бина, рэп, рэп. Это рэпер А, заба, камера, бля. Давай, нахуй. Давай. Чисто на слабо взяли, пацана. Неважно, какая. Давай, тема, тема не верьте, Важно, Главное, тема, да? Ну, тема интервью давай. Важно, какой ты рэпер. Биһи уолаттары кытта ылабыт интервью, көрөхүт биһи маны контент нью, маны Джека Слипсо бар, онна аты бар, Ялыч. Оу! Э, десен нахуй. Э, вау. А, Вайл, Вайл, Вайл. Вайл, бля, бен читать. Бен на второй половинке лахы. Бар, aina.slap. Aina.slap, ага. Эй, тата бұдан знаменитая. Ас? Гыжыр хаста екен яқа. Хаста. А что, но потом... О, а потом это, получается, ошо так, ты типа цитата, миг татым было. А мы реально, блин, бу Айнам бу ағым бардын да. Да, о, просто статистика такая. Эрки куда-то на Вот это, факты привожу, факты, бля. Типа Аина хуй, бля. Мени на потом нахуй. Бля, мени не кстати нахуй. Э, да, ну, да, сопон. Бросай когда сразу. Давай. Аина баса брос. Бля, ми пиздам, бля. Да, уолугам меслебит фахай. Битта нету больше кролика, бро. Че ты хотели? Уолугам меслебит. Просто как стиль. Ә, мен пизде ауна қалар дейді. Ай, кадам. Да, вырезай дышта. Вчера Аина слеп. Кыгын. Да. Знаменитая парочка. Парочка Овсы подписчиктер балақны тәп олар. Бәтім әтті. Төрден әтті. Айнаны лоу лучше кинен доре. Ялыш будет, будет дочь, ялыш будет. Алтуан курд, алтуан әттен бар ол это. Айна бұдан харизматичный, да, так? Да, конечно. А Гики бұны Э, Гики да. Бітер бітер, актриса. О, а, актриса е. Бітер бітер. Бітер, а? Қасыл Тоғын бесті, тоғын, тоғын төрт, тоғын бес, тоғын, тоғын алты. Қазылан билбеп. Тоғын емес, тоғын. Тоғын емес, Тоқтар, мені мәқінім қасылла дейді. Тоқтар, мені білбәппін, тоқтар. Тоғыр дерін білейін, тоқта. Чә көрін ектір. Э, нет, тоғын, тоғын. Это вырежем, это вырежем. А так 3 апреля терапия. Это не важно. Это не важно, туда баба. Эн бән көтөрдүн отношениям барды вот уже. Кыскын бастау да екен, чё чё тугу басты. Хотя бы иянны басты мен. Иян тугунан көпсә. Братым Хотя бы иянны Братым, да. Братым, вот тастах личность. Семья тугунан көпсә. Хотя бы ол ол жыныру басты. Иди, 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 ен то братишка вообще. Эти вообще бигидер, Здесь не были дивны, говорю, говорю. Бля, очаровашканы надо, не да не, бля. Чалбахы дүкірім ол. Постоянно мен бедах көр бедах атыры. Вот, на месте стример. Да, Витя жесткий едет, еще Да, Витя. Иди, Витя, ен то братишка вообще. Эти вообще бигидер, Здесь не были дивны, говорю, говорю. Бля, очаровашканы надо, не да не, бля. Чалбахы дүкірім ол. Постоянно мен бедах көр бедах атыры. Вот, на месте стример, хайюнча. А, арбадан, эн. Рэпер гумата. Типа, типа. А то, хотя дело, я балуюсь рэпом, а? Меня инстаграм, Балуешься. но почему-то меня Как считают- подросток балуется своим членом. Индина. Индина. Типа такого, да. Ну, тогда рэпер дияхнылар. Бәм, бәм пиздец рэпер мен демеппин, короче. А то не баки рэпер куда Вот билер. ты, просто инстаграм рэпер ақтақтын ол рэпер демеппин. Кейіне дөрек қанады ем бөрі, гангстер болып. Э, де? Жека Слепсов кемере любит это вот абыйга. А ина ина не творческая тюр хадахсы Вот опять, конечно, не творческая. Хаир, ну, занимайся чем хочешь, я говорю, короче. Занимайся чем хочешь, мне похуй делать, да. А то не то, что похуй. Қане айтың ти. Тора, сразу тем... А, бэс, бля! Бля, кедер ванна, да, бро. Валса Грызка, генеральный спонсор. Бля. Па. Ялыш будет, будет, дочь, ялыш будет. А что вообще надо? Занимайся чем хочешь тебе. Ну, хандақпа. А проект у баша хайли бит, А. Қайдақ маннык олоқы кәліне, бұл проект кейін. Туораттан билигин көрдөххүнэ YouTube өттүтүнэн саха эрэринэн наан хайдалка турбаттар. Мин көрөбүн. Чисто стримердер блин тура хамнаһатылар уна Чисто бээтин элэтерин стримердер. Охуел. Стрим оҥорон, ха, оны дьоннор чатка уруйалар регистрация дохуя киһаар онно. Билигин стрима стабильно биһини алтын сүстүү киһи Ол иһин онно киирэннэр кинилэр получается регистрация алар. Ол гынан баран, билигин ютубка маннык конкретно маннык движение суох. Мен көрөбүн. А так бай балалай бар, конечно. Бай балалай. На русском контенте вроде. Бай балалай почти миллион просмотров было это видео, парочка Нормально. Бай балалай, респект. Вот, то именно на якутском языке нету. Ол иһин бу. В смысле? Все, вот это движу. Читхит табытты. Читхит у нас сизин да. А? Хайанна, эти бастыгы нулевой выпуск рэп точно. Ну нахуй. Да, аронга мен кролик кудукунда. Там бы на полном серьезе. В смысле? Отон киви Кимин dedi? А? Кимин dedi? Отон любовницаларым. Ну нахуй. Э, зайка, давайте, да, любовница хохме. Тоға долгу ялынды. Билер займа. Вот дейді. Хохта точно. О, только жигді. Бля, лапса беғадан нахуй. Ага, bu биттер булакта. Ялыш будет, будет, дочь, ялыш будет. Өтүмө төгүнөн боқтон күндү көрөөчүлөр, онно биһи билигин бүтэһик киһиттен интервью бүтүн ылыахпыт. Кудов Аял. Дарабарым. Дарабарым. Так, чара Аял баһалыста биһиэхэ кэпсээрэ хаттахан жаҕыный, туган жарыктанаҕыный? Мен бэм Аял Винокуров Аял. Лайки прожимаем, ребята. Тоҕон бес сыллаах. Усалтантан төрүттээхпин. Мен Аял диэммин тоҕон бес сыллаахпын. 16 июля төрөөкүммүн төрөөкүм бол үрбал тавын толабын. Осколом справкынан битер эспитим. Алгебра там тута барам. Кайыкпын армиялаабытым. Ханна жүкө? Мобильный отряд Главного управления Министерства обороны. Вот, тут нормально, нормально, войска, название войск там. Это Главное управление Министерства обороны. Главное управление... Министерства обороны. 12 ГУМОДИ. А, да? 12 Главное управление Министерства обороны. А по секретке тут табла. Армия бидим. Егеуін пересдавай давытым, аттестапын бұтым, красавчикпын, армия текелім пересдавай давытым, прикинь. А геке кираем бұтым, нахуй диана бұтым. Кырды киркаламынан жыртынам кып кыр. КВН, КВНщиккин бата? О, КВНщикпын. Хайдай. КВН қайда тие алмапты? КВН тобі школаттан было на мне вот Айсен Тарасовтын, Анна Барян это зохан. Хо менин бүттер айында. Отан. А бу съемка ботак. Просто бәгәһә җихтатым. Канте бәгәһә. Вырезай дама. Билипрет покастыргар хиҗихтатым бәгәһә. Оны свадьбага лабытым, ол кенте концерттатым олим бар батам. Успей да батам. Ол баттағым бар де. Билиңни ол қарысқан бойты қойын оңсуды да деп. Ол, бля, химкалар бу, ёбаный в рот, бля. Мен, бля, три года, бля, химкалар найдем, бля. Меня родной был. Серьезно, родной? Конечно, родной. Орку хаском, манна кесте, папа. Кыры тапты мана, па. Бардын да. Бардым, ага, гастатым. Жаран оттор, аппот желете. А, сериал уладет. Көрөрүм. Деп. Бля, барды реклама чисто. Кырдык рекламаны жыртынан кып кырдык. Вот, а то то терем блин, терем бу барика мен улар жүрдүм батта. Гангстер сериал. Бу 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 проектка би бастыкынан болап бит, Бастыкынан. Бастыкы. А, да, не первооткрыватели, а Твое мнение про этот проект вообще? Чокка ботан. Уолтер химия химия отын, главное чувствуй да тақпытына би сайық битянын. Так, стоять! Это что, воздушка? Она воздушка у бакан. Одолжи, братишка. На, братишка, ламай, братишка, на. Одолжи-ка. Это это на. Это не умею вообще на. Это объявлено. Здорово. Здорово. Что за прыщ? А? Кролик будто. Кролик да? Абах ти бля. Эндин да. На куттанымана. Баянын тосқойбута бэ. Хайы келдигити? Уголок чертанах бар да. Ытаамарына. Ты болтарга кетерден биэбит. Битере бар. Бар да. Уголок төрдүнэхтэ. Кэ бардыбыт, барта бар мия. Например, бу профтрубалар, угольниктар, швелликтар, арматуралар, кыгыттар, эндин да. Онына, ты не поверишь, мана туох баарын. Станок для гибких скоб и хомутов из арматуры! И все там она. Кайдула это все день. Началось. Куттаныма. Таптыахха дылы арматура кэтэрдэн биэбин да. Строительный кеми барбытна. Да, атыттартан туох уратылаахытын? Атыта туруту болна булайы. Батчаны да быһабыт. Батчаны да быһан биэрэбит. Хайдайна. Шуа. Джамайдов. Резко металлом. Так, Шергундатор, поставьте лайки, оставьте комментарии. Мы сейчас идем дальше снимать контент именно для вас. Олин Каяндаган, следите за новостями. Бу видеоны башы бартын тархатын родни родных, там аймактар, един группа WhatsApp группанан доторга бардыр. Советтан онна аныска сырсыр О, так, вот. Вот, ставим лайки. Уолтерга. Мана кириҥит хайаан Гангстер Север диэн туохтара. Вот, Гангстер Север диэн Ютубка кириҥит подпискаланын доҕоттор. Оны бу видеолары үшөө баатык хайаан комментарийдан, бэйэм комментарийдыкка бу. Чуң Выпуск бомба! Мин комментарий хаалларбын уохту. Бэһэ көрбүтүм. Так, короче, маннык үчүгэй баа комментарийдар им бааллар, киирэҥҥит ааҕаарын, эмиэ уруйун. Вообще огонь, Уолтер, индиэххэ мин Огонь. Мин эдэр иин киһи курдук булах Дьэ уолаттар маладьыастар индия буолла Вообще огонь, уа! Уа! Индиэххэ мин Ялыч стильно. Бэт-бэт. Дальше больше. Дэлби туох диэххэбий? Дэлби дэлби сайыннаран иһиҥ. Маннык контент дьиикэй диэххэ. Онтон көрөн дьиикэй этэҥҥэ диэххэ. Этэҥҥэ диэтим. Этэҥҥэ. Аны этэҥҥэ. Сам ты этэҥҥэ. Уа, паң! Эме киирэрин комментарийдан. Бу маннык холбур аҕыс тыынча 396 киһи көрбүт. Үчүгэй ба видео оҥорбут. Бу монтаж кииннэргэ үлэ оҥоһуллар эп. Ону буоллаҕына бу көр аҕыс тыынча 396 просмотртан а 335 эрэ комментарий. Так же нельзя. Өссө бу хайары дьикти баа дьоннор дизлайк туруорбуттар. Бэйэлэрэ тугу эрэ оҥорор дьоннор баа курдук. Так, бу маны көрбүт киһи хайдах бу маны хайдар интэргээтим маны хайдара бу стримнаабыттара стримнарым буоллаҕына бу бэҕэһээ биир кыратык стримнаабыттара стрим көрөбүттэ или чепаха битва двух блогеров көрөбүттү э маннык диэн баар диктант биһиэхэ маннык тохтара Хапа. Дьэ маннык баттаан бу маннык бэрбэккилиэхпит. Опрос оҥордум эһиэхэ. Ман баттаан дальше смотрим видосы. Да, нет, нет, да, ба, у, а, нет, нет, да, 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 нет, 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 ну да, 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 да. Хайдаҕай уонна уонна мнениеҕытын этиҥ. Хайдаҕай үчүгэй үчүгэй эбит контеннара. Да, да, да диэбиттэр 100%, да диэбиттэр. Так, так, маны ханна көрөбүн 100% биир киһи. А, 14 киһи да да диэбит. Так, дальше көрүөххэ чоҕуна. Онно онто туорун буттар. Оп, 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 оп. А, маны көрдүбүт диэххэ маны көрүөххэ бу маны көрүөхпүн баҕардым. Ким этэй? Разобьем индустрию иннима. Чапаха диэн көрүөххүт диэбит да. Кубан көрүөххэ. Үчүгэй бат хайыллар диэн. Бу маннык монтажтары чөккөй баҕайбыт. Кролик монтажтар буолда или кимди. Хотя тохто бу маннык инһулуктарын башта кимере явно туох эрэ туох ти. Короче, опыттаах паки үлэти ди бу ин. Миха бу гүйдү ин оҥоруохха наада. Ким Хаддар маннык үчүгэй баатуохтаахтар дии көрү пиш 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 паш пиш паш паш спецэффект Привет, пэт. мадафака! Вы на втором выпуске программы Чепуха. Чемпионат по хайпу. Прошлый выпуск у нас забрал за 2 недели 20 тысяч просмотров. Это очень хороший показатель для якутского ютуба. Мы очень рады и горды тем, то, что мы достигли такого уровня сразу же. А все благодаря кому? Благодаря вам, дорогие друзья. Так что ставьте лайки, подписывайтесь, колокольчик, комментарии. Ну, вы знаете, как это делать. А спонсор сегодняшнего нашего видео это телеграм-канал Байо. Наши братишки, ссылка будет в описании. А теперь вы только что посмотрели тизер, вы уже, наверное, поняли героев сегодняшнего нашего ролика. И встречайте первого героя, дорогие друзья, Илджах. Ай, когда бу кетип хааллаҥ Сунтарский улус и год слияние туз, новый мост, обе стороны видят лишь плюс. Көрбү чуатың оролдар ди туохтарын. Бля монтажтары дьиикэй конкретно чейди. Как бабло делают евреи. А против него противостоит большой человек, MCXXL. Петуния. А, кролик бурун кытта стримнать курдук. Били кыргый уҥуохтаах киһи. Ну все, друзья, а теперь по традиции нам надо с ними познакомиться. Илджах, здорово! Yo, motherfucker. Гангстер Вулан, бля. Давай, кто ты, что ты, откуда родом там? Я, Илья. Из пятюня, нюхай затоны, вижу тон. Сунтарский улуса, короче. Пиздец, нах, там, бля. Знаете же, да? По-русски не очень, короче. Ты расценишь своего сегодняшнего противника? Бля, чмо-то конкретно. Это Кадытуа. Ми, манна педофилия, гаехтер, статья. Статья. Ай, кадытуа туомолу. Опасные игры играем. Тебя не смущает то, что он тебя такого роста, и тебе, ну, блядь, не жалко, как бы сказать? Ох, похудим, нахуй. Худин, да? Заебать, да? Барлар. Ну нахер. Отец. Отец, Хочет ли фу. он победить? Или он... Как ты думаешь? Мин аһына түйе мин яна аппынарады. Это көрүөх бите билет. Эмете тайыка надо ду. Итак, Петуня, представься, кто ты, что ты, как ты. Здорово, я MCXXL. Я самый охуенный, блядь. Все охуенное. Пиздатый, блядь. Я пиздатый. Пиздишь, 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 пиздишь. Пиздатый MC, блядь. Пиздатый ведущий, блядь. Тамада, нахуй, блядь. Дай мне слово, и ты мне, блядь. Да, братан, блядь, так не говори, ну нахуй, блядь. Ты тамада? Да, я еще тамада. Да ну нахуй. Тамада это ничего. Сколько тебе лет? Сколько тебе лет? Ну, 27. Сколько, блядь? 27. Заиграл, Вы где угораете, ебанись, 26. Год съездил, нахуй! А, у тебя сегодня противник Илджа. Но. А, что ты о нем знаешь, как ты думаешь вообще? Ну что, твои мнения про него? Да чё с этим Шреком возиться? Мы танцуем буги-вуги под ай, люли-люли. Финальный. Отвечай, сейчас снимем осел, там все, всех нагонит. Хуйня, что ли? Соответственно, твой прогноз, как ты думаешь, ты его сегодня сможешь победить? Да чё, ну если там бег, бег, конечно, побегу, он там пока перетащит тело. Пока перетащит. Давай еще проебать. Я надеюсь. Я его закину, бля, и, бля. Отвечаю, бля. Желаю тебе удачи, как бы. Тебе солнце не светит, да? Ну, бля, Пиздец вообще. Йоу, чуваки, у нас и первое испытание. Первое испытание у нас Хана танка турар битте. Это Леня. Йоу, всем привет, друзья. Как дела, как настроение? Берегите себя. Так, дорогие друзья, погнали. Окей, друзья, шутим. У нас есть 5 раундов, и я задаю 5 тем, или же просто задаю разные вопросы. Допустим, первый вопрос. Что бы ты вы сделали, если бы вы узнали, что завтра станете отцом? То есть вам завтра говорят, я беременна. Ты, бля, у меня есть уже, Я ребят. сам пацан, у пацана пацан, блядь, какой нахер. Я сам мальчик. Сколько тебе лет? Ну, 27. Я попытался во всем этом разобраться и чуть не сошел с ума. Не кролик, бурок не Давай. Ситуация такая. Какая? Спите дома. Ночью слышите шорох на кухне. Диана, привет. Айыы уола дорообо. А там я, что ли? Нет, там бобер. Чё, блядь? Сука. Крутые бобры смотрел, да? Наша реакция, типа, какая была? Блядь, нет. Ну, типа, хуй его знает. Сейчас, погоди. Абыс, андатор, ту надян. Как вы себя развлекаете, как вы отдыхаете на самоизоляции? Он явно дрочит. Я, Да. короче, беру Он- стул. Он и не в самоизоляции. Я беру стул, подхожу к зеркалу и представляю себе высокий. Нихуя не понял. Ну, очень интересно. Нет, нет, ну, блядь. Сколько боли было в этих словах-то вообще. Что я делаю в свободное время? Смотрю в сиськи. Я просто не достаю, блядь, до головы. нахуй. Ну, серьезно. Ну, такое, да? Не, не пошло, не Не пошло, не пошло. Наклевывается, наклевывается, будет. Фу, блядь, ту дыхай. Ты фитнесом не занимаешься? Нет, конечно. По нему типа видно, что фитнес. Да. Че, угораешь, что ли? А вдруг? Типа, я живой. Бля, йога. Йога. Понюхай. Йогу. Нахуй мне нюхай. Ты же любишь траву. Да, и у тебя ведет. Ну, блядь, сейчас крайний вопрос, Петя, ты проиграл. да? Постарайся. Ща, ща, ща. Ответку хотя бы. Давай. Давайте самый такой грязный, развратный, извращенный вопрос. Как вы доводите девушку до оргазма? Какими способами? Я боксирую с ним. Знаешь, как меня? Вот так, в клитор просто. Часть пятая. Рокки. Маньяк даже. Последняя кровь! Ты чё, девственница, трав? Ида келер эбит ваша. Ту ту көрөбүт ваша. Оны маны көдөрөңүт. Чао. Илья да yok da böyle akıt. Kanı kaldı gel aldı. Типа, Петя где из пизды? 4-1 выиграет Ылдьаа. Молчу. Йоу, чуваки, это переходим к второму этапу. Второй этап у нас будет тир. С этого автоматика у нас топовые эмки. Итак, кто пойдет первый, будет стрелять. Раз, два, три. Раз, два, три. Короче, там эти стоят стопарики. И это вызвало у меня страх. У каждого полная обойма по три. Заряди. Извините. Ты что, так будешь стрелять? Да, нахуй, я же gangsta. Ты грози, ёшь Да нахуй. Чао. Босс, бля, паник. Motherfucker! Блядь! Блин. Как эта хуйня снимается? Nope. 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 Вот так вот, что ли? Just do it! То есть. Adını көрбөдүм. Оу! Еще одну ты в этот раунде побеждаешь. Сосредоточься. 1-1, ёпта. А ты патроны тут эти. Сейчас, погоди, я понял, как чуть ниже брать. Агрессию. Ой, кома. Три попадания. Четыре, блядь. Три. Не все потеряно пока. Только осторожно, брат. Погоди. Бля, нихуя ты. Ты слишком высоко стреляешь. Воу, воу. Ать. Блядь. Воу, на одно попадание. Бах Маша, бахуе. Блять! А, ман турук кайпат зейба. Хуй. Итак, второй раунд. Чек друзья. Заебал. Хайалкын хылык. Эппиттере олар көтөттөр. Отскочила. Да. Бака бите Хайалкын эреди. Камера есть? Я тоже есть. Я тоже. Я тоже есть. Я тебя, блядь. Давай. Все, готово? Дело. Абы манныгыры бар туттар бадан. Оны о, айтыланыр бит. Ой, на, на. Так, первый раунд у тебя, второй ты, сейчас третий, да? Кичик маньяк было кут. Апаны киевит. Кинигит то так киевит будет. Ай, готово. Доктора бапы кинигит. Бараныл кухотов. Ай, кутуой, ачакада бустак. Сейчас, сейчас, погоди, сейчас все будет. Херен херен кеттебия били. Дайга. Сосредоточенно. Тебе две надо снять просто-напросто и всё. Да ну ты брось! Готовься! Ким отой? У нас четыре. А мы переходим к следующему финальному. Итак, чуваки, финальный раунд, третий а, здесь. Как полагается якутскому парню, он должен уметь рубить дрова. В этом испытании будет 4 бревна, которого они должны разрубить пополам. Каждый якутский парень должен уметь это делать. Да? Ага, Вот так, дорогие друзья. Кто проиграет, это же ведь финальная битва, кто проиграет, того ждет наказание. Какое-то будет наказание, ты узнаешь через пару минут. А пока смотрим... Да. Блин, только размах сильно не делай, бьешь его. Сейчас, готовы? Стой! Три. Подожди! Паш, Паша, осторожно. Три. Бля, а так паркелер было. Так, Погнали. Это ювелир, если что. Да, вот так-то кто первый? Сейчас, погоди! Давай, давай, давай. Кидарит. Туажык. Ортаны. Тохто, атыгым тохтоно. Мен индир гылак. Тохтоно гоблин оңру. Маны галлар. Тохтон кетен. Арарың, монтажтан маны. Ёбанайдар. Күлүмэн! Так. Блядь! Блядь, устуман ебаный дрыны. Ёкалаш, тохтонор. Бля, уһүгэ Макарова, ёк, кине чүгүнү бибик, меня куаны бибик была, индюгала явно иге. Давай вместе. Давай. Ана. Ды жаатабаты. Анынан үйүрдө эти. Па. Дети бар. Эне китет танлын не диата. Луч. Итак, ребята, со счетом, в общем счете 2-1 проиграл Петуня. Его ждет наказание. Че, готов? Ну давай. Какое наказание? Какое наказание? Он сейчас узнает, блядь. Ты узнаешь, да? Маньяк Ну ничего, ничего страшного, XXL. Зато в кровати. Итак, а, Петуня проиграл. Я ж грел. И его наказание, ребята, вот наша, наша девочка. Дядя, вставай, братуха. Блин, Абы! жестко. Будем делать мясо, короче. Петуня расстрелланыр Поближе, тебе ты под- на теплице стоишь, те, те, Все, не будем показывать. Бегванна. Смерть в прямом эфире көддүрүөх тақыт дебиттер. Манна туох ютуберскай ютуберскай тугунан брабылынан. Он оннуктар көддүрбэппит хладнокровие, блин, море крови, он көддүрүөх тақпыт. Так что баргытыга көбүкүтүн иһин улахан макта эш, понятно. Көрөх көрөх тахта тахта. Так диктаталаныр на теплице Баракан. стоишь, те, тень, тень падает, камера не фокусирует. там. Ыджаны тыкка бес улахан киһини. Ол ыджан броня боллад. Тук кыргин. Да, норм же, норм же. Факел ребята. Вот. Ёбаный в рот! Айка! Ая! Динозавр oldu. Чабы. Прямо стой, прямо. Вот кетеккен да ыталыр. Айкыны. Не оборачивайся. Харкадым. Айка даганы. Ая! Чабы. Торе. Тоба нютайды. Ла хорен му маска айка. Чабы. Торе. Илакелер битти башы. Ол толма котта. Айкыны. Айка. Чабы. Илакелер битти бу жоннор. Айкыны. Ханна этер мана комментарий. Дим жоннор. Айка. Кетекке бердилер битти. Айка, кулгакыт тугылакыт. Ая! Ха, тер гилдер гилим болду. Эргилдер иноко. Эхо маню өтө хөпкө. Сүлбете кастыды тамбарын аханын эребин дейбит. Бастыгы тыттан аханыкта, ытан элеккин аханыкта акымы. Бачы кыргы айканына. Ол өсө Тугун этэй, туох бар ботурунун бар бүтерем барын. Бүтерегер бир ботурун ен калып кыла, оны уже э уак аханан эребин дейбит. Биле үшөй болары, бәп болары жоңга. Ыраган. Да, кырахалла була. Айо, ханын келбитти. Патрон иллер. Эс, эс, эс. Айка. Ая! Атакка. Эргилдер гилим болду. Тихрейге ыталлар болду. Вот это вот сила, да? Вот это вот, вот это вот, атом реагент. Мана автомат кырарында. А? Сиде побарак бутка амы кип ханам бар. Автомат турur дейди. Айка, айка. Все, все. Я характак байып, та жесткий эргиллер дейди. Эргиллер кемигер хыргы караккай түйе кап. Нет, там вообще пиздец. Вот это попадание было. Самое кровавое. Итак, Итак, чуваки, вот и подошли к концу. Со счетом 2-1 выигрывает Илджа. Ты проебал, братуха. Барар суха динне диэбиттэр. Айката бэттим, манна бар батак ытылларым да айка динне. Оны көрүөххэ Поехали. Бу вообще дьигэ буолуохтаах. Онлайн кинотеатр Кион. Ыарахан дьоннор эбит. Лайки прожимаем, ребята. Чётко-чётко видеолар эбит. Ваша тема ди. Так что подписываемся. Гангстер Севера. Да. Повтори. Сейчас, что ли? Давай. Аа, бэт кыдьыктаҕына. Ылдьаа билэн халыҥ курка кэппит диэбиттэр. Ол инники дьик бастаан дьиктиргээбит, хап-халыҥ хонноох дьэрдибит. Аа, хитрый человек. Голова-то варит, Уили. Хунтар бу хунтар. Төбөтө үллүүр жестко был. Ол енді қап қалың тут қалың таңны дейді. Өсі қатын кейін кетен кәлбәтәр бу. Көһүҥҥү халыҥ ыстаан иин диэбит курдук. Били кыра киһибит чап-чараас курканан кэлбит башы курка да буотах. Бу харапаан да туохтук этэн кэлбит да. Эппэтэхтэр быһыылаах киниэхэ оруйан урук аа Өйдөөтүм ити ити петуни диэн киилэрин уруккаттан абааһы көрөллөр дуу хайдах тоҕор даҕаттан өлүөн ити эһэр эппэтэхтэр була ылдьааҕы тоҕор эппиттэр разы кролик эппит быһыылаах короче бүтэһиккэ хотторбут киһини тэһитэ тыылыгыт автоматынан иннигинэн халыҥ халыҥ соҕус братан халыҥ соҕус сонноох кэлэр өйдөөтүн да аа сөп аа ото халыҥ соннооххун уох уох это кимтэн эбит уластарын нибин диэбит курдук ото ити кыракый киһи эппэтэхтэр баарса эппэтэхтэр даҕаны өссө иитэ сатаабыта буолла отто арай хоттора аллахпа тугунабыны уа там ерунда туох яблоко сиигиин туох маннык кыракый кыракый фантик диэбит курдук туох маннык хоһоон ааҕаҕын ин диэбиттэр была уонна кэлбитик эт ага дима автомат таһарбыттар вот такая у этих людей диэххэби у моих друзей такая вот фантазия э тактика система улахан киһи кыра киһини хам баттыыр диэн оҥорбуттар эбит дикэй дьоннор эбит дикэй дикость на уровне бога Йоу, чуваки, всем peace! И перед началом ролика я хотел у вас спросить, как ты меня нашел? Ну, вышел рекомендую, посоветовал бабушка, дедушка, кот, пес там. Просто мне это реально интересно. Очень. Честно. Да. По-любому многие зададутся вопросом, да, увидев название ролика. Естественно. What the fuck? Что за чепуха? Я вам объясню. Проект Чепуха создался при поддержке телеграм-канала BuyWall, что будет ссылка в описании. Родилась прекрасная идея провести чемпионат по хайпу. Ну, типа, че, чемпионат по по хайпу, ха, хайпу, хайп. Ну ты понял. В этой рубрике два блогера будут соревноваться по разным видам состязаний. Всего испытаний будет три, а проигравший... Уже аллалар билигин эбит тууту оонньотоллор биллибэт. Эрахтаачыннар эбит абаана дьон. Ол ыытыман миигин манна. Эсэ зухан бар дииллэр бит. Ялыч. Кэтэбэт манна батах киһи. Эрдэттэн барытын Бу киһи бар буолла бас идэм буолар эбит улар. И против него противостоит сегодня... Ремиксин көстөбүт. Жека Слепцов. Жека, кстати, нручит английский диаңары. Чуба, гадары чуба произношение ла. Амукту. Уол оҕото. Здравствуй. Здорово, здорово. Гуру байнарын көрөччү. Онну били омукту хаҥарар чуба болот. Туох тиидик? Кими саайа тиидда? Так, фамилия, имя, сколько лет? Представься, короче. Кими хаайабын индин. Тигр. Ладно, представься. Меня зовут Винокуров Аял Алексеевич. Пришел постязаться с... Кто там его там? Кто там? Жека, Слеп... Жека Слепцов, да. Вот с ним решил постязаться. Да, пос... Посости... Посостязаться, Вова. Пососаться. Я решил с ним посостязаться, короче. В разных таких приколюхах, да? Ну чё, Ялыш уола вот это. будем ебошить жестко. Красавчик бэк ыытарыйын. Что думаешь об оппоненте? Кыра-кыра блядь. Ну сейчас иди не уму, я не блядь. Опиши своего оппонента в трех словах, ну то есть про Жеку. Маленький, черный, уродливый. Как ты думаешь, ты вообще сегодня сможешь его победить, нет? Блядь, в пух и прах нахуй. Спасибо, я Жека Слепцов. Йоу-йоу-йоу, what's up, what's up, what's up? Так, представься, пожалуйста. Меня зовут Слепцов Жека, Слепцов Евгений Иванович, бля! Что ты думаешь об оппоненте, Жек? Об оппоненте, ну, Аял. Аял, Аял, сука, заебал, Нере заебал, Жера заебал. Ялыч, да. Ну, он высокого роста, метр 75, я метр 70, да, 5 сантиметров. И я знаю, он много болтает. Это его фишка. Много болтать, меньше дел. А у меня наоборот. Меньше болтать, больше дел. Он умеет работать язычком. Но я как человек, маленький, скромный, черный ублюдок, и я скажу, он достойный соперник, да. Опиши своего оппонента в трех словах. В трех словах, ну, харизма прет, улыбка прет, языки прут, языки, блин. Последний вопрос. Ну вообще, как ты думаешь, сможешь ли ты его сегодня победить сегодня? Все может быть, но постараюсь, постараюсь. Ладно, желаю да. удачи. Да, давай. Похуй. Нормально. Дорогие друзья, первый у нас конкурс заключается в том, что это волшебная Лайк коробочка, ытын и они баттан должны доҕоттор. отгадать, 200 что там бьёнка внутри найта. находится. При этом участники не будут смотреть, что там Добиваем находится. Они должны 250, мы это нащупать своими можем. руками и отгадать, что за предмет там Лайки лежит. прожимаем, Кто первый пожалуйста. отгадает, тот и выиграл. А кто у нас будет победителем? Тохто, тохто, тохто. Лайки дииллэр муну нэстим. Тохто. Нормально. Дорогие друзья, первый у нас конкурс заключается в том, что это волшебная коробочка, и они должны отгадать, что там внутри находится. При этом участники не будут смотреть, что там находится. Они должны нащупать своими руками и отгадать, что за предмет там лежит. Кто Мгм. первый отгадает, тот и выиграл. А кто у нас будет победителем, это мы узнаем прямо сейчас. Короче, пацаны, правило такое, когда суете руку, вы не имеете права оттуда вытащить. Это ответ? Итак, ладно, разворачивайтесь, приступайте к этому. 207 бітті лайки. Да? Засунул А, и меха всё. сымьянна Одно көрдөрөр, желательно чё? не вытаскивать. Я же левой рукой. 235 көрдөрөр дии. Сейчас погнали, да? А так, наверное, Тухтур тупигынар. Извиняюсь тогда. Тогда не прожимайте лайк. Ай, кто дяка? Нету, нету. Баттан бат. О, ты очку не зря мне. Имбирь. Бля, капкан можно один? Да, да, по себе, вот. Ша, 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 ша. Уолтар алаллар бит. Капкан. Не линда дибит. Э, бля. Опа, опа. Да. Бля, куда битре? А вот тут вот. Капкан деген жиги уруох дьоннор жиги. Пааны пааны дьоннор уруохтар билет капкан даҕаны миинэ дуурдахтарын соойумуот. Это что такое? А, сбили что ли? А он мне? Обычный предмет потом, бля, неодушевленный, да? А, морковь, бля. А, бля, ман... Женьшень. Манна куда, бля, чай куда да? Жека, Жека приблизительно. А, манна коши, манна куда? Я тоже приблизительно. Во, манна куда? Женьшень. Типа, о, Корень чего-то. Да-да-да, ну как там называлось? Шэньшень. Не, женьшень. Имбирь. Имбирь диэн үрдэппин мин атак. Маннык буолар. Но лимон намра не они. Тут я это Сушила была. Иногда суши добавляют. Имбирь! Правильно. Ча, разворачивайся, пацаны. Рвать метать. Да. А может надо было им перчатки дать? Это кас... Эй, руши Фу, бля, это что такое? Фу, бля. Дьаабыт. А, банан, ёбаный. Сыр да. Э, маргарин. Бля, салат тухана. Мыло вот? Сельскохозяйственное. Нет. Ары или мороженое? Не-не-не, для мороженого это слишком. Ну, маринад. Маргарин. Ааһы да. Э, ох, йогурт. Оннан мин көрөммүн да тугутарайбаппын. Бля, иһиттээх на. Фу, бля. Бля, жидкое что-то. Сын. Сын. Явно Сперма, что ли? Эй, ёпо! Правильно, ага, для этого йогурт. Да? Йогурт-то? Он умеет работать язычком. Так, чуваки, в первом туре у нас выиграл Ялы. А мы переходим в следующий тур. Йо, чуваки, сейчас будет второй этап, у нас будет баскетбол, игра козел. Но вместо козла у нас сегодня будет чепуха, братцы. О, сааһы хата. Эс, саас, это саас, а. Сааҕы буотах сааһы диибин. Сааҕы диэн Я скучаю по дерьме. Индиэбэтим. Я скучаю по весне, дядь. Этап, у нас будет баскетбол, игра козел. Но вместо козла у нас сегодня будет чепуха, братцы. Чао. Ничего, Тёма, по правилам, кто первый у нас решает УЕФА. А, давай. Раз, два, три. Дай, брат. Он бросает. Давай, я. Давай, давай, погнали, погнали. Я же бросаю. Не бросаю, брат. Давай. Погнали! Кенче болдук, да? Оба че. Кислородовая машина! Кислородовая ему. Булан саңар вот кислородовая. Это я сейчас откуда бросаю? Ты сам знаешь, откуда бросать. Почему я? Ты, ты же решаешь, ты же попал. Потом ты же... Дурацкий русский. Волк не тот, кто волк, а волк тот, кто волк. Ой, О, давай. Отсюда же, да? Да, отсюда. Да. Холодно. А, бля, заебал. На, бля! Ау! Давай! А, да, бля! Киллеры двух Попасть, а не пасовать мне. Кролик бар жестко гарды идет. Коттары гыннәбит. Я же проиграл уже. Последний дом. А? Вот. Сейчас промахнешься. Но. Смотри, как, как в фильме. Как в фильмах. Последний шанс. The last chance, boy. Заебал. Ну что, проиграли на? Мало на. Чао, все, все, да? Ебись. Чуваки, вы можете получить приятные бонусы при регистрации по этому промокоду. Итак, со счетом хуй его знает, выигрывает Жека Слепцов. Бля, я не согласен. Ты согласен, дай пять. Потом поспоришь, короче. Я разозлила льва. А мы переходим в следующую локацию. Yo, what's up? У нас сегодня финальная битва. Это Буза от Шамбалама. Ай, когда, то он дал. 50 piece. Короче, тут правила крайне простые, дорогие друзья. Один-один же, да, у нас? Один на один. Кто больше скушает, тот и выиграл. Да Ну что, пацаны, желаю им удачи. Пусть победит. Финальный раунд, да? Да, Давай чокнемся. Пусть победит нехват. Бата, бата. Айо, тоҕо бөҕөйдөн. Маны бартын сииллэр, что ли? Мин манныкка үс штуканы етімді уже бітті уже. Больше не могу. Блядь, какой уже? Два, блядь. Потому что көтүргө тутабын. Ммм, бульон-то какой, блядь, а, бля? Ммм, погнали мясо, всё. Третий. Ммм. Телефон обеззвученный, поставьте на. Мешайте сконцентрироваться. Вы до этого ели, нет, что-нибудь? Нет? На. Ты ел, да? Я в прошлое ел бузы. Абы. Чего ачталыта. У тебя какой пошел, я вот... Пятый. Я блин, блин, сырая, сырая дырля пейры олы отыр. У тебя какой? Четвертый? Четвертый? Есть же эти заебатые эти техники. Типа, типа, типа двигаешься. Так вот почему Ялыча зовут Я ГГ. В смысле? Ялыч глубокая головка. Жауды. Ялыч глубокая глотка. В смысле, диир Кәтті бітті вообще. Ялыч глубокая глотка диэн гараган. Тут главное не скорость. Тут главное глотка. Илдей қалды. Ну, бля. Кыйып кейбар А у тебя какая? Ләп Пятая? давай. Стой, шестой, шестой у тебя. Бля, это вкусно пиздец. Молчу. Что нахуй? Вторая партия, блядь. Подожди, почему тогда у меня тут тесто? Вот это четвертая штука, ёпти. Ага. О, бля, когда я так то есть. О, Ну ты серьезно, что ли? Ты мог как я задал. Ты уличный. А ты домашний. Ты уличный, я... А, мне интервью полагаюсь. Самовлюбленность 500. У меня, да? Пошла нахуй, блядь. Ай, Что? Бля, Девятая, нахуй. Девят- штук 7 потом. Девятая, да? Эс, А, я Тори. Это, походу, фишка. А, Одиной. Эне гына гына ахыктак, то чөл бак киирер. Лайфхак. Заеба. Я в Ютубе смотрел, один парень, короче, вот такой гамбургер ест за 30 минут. Он пиздец там, ебать, танцует. А, да? А, десятая. Давай. Крошка. Не, кибет же. О, Второе дыхание даже нету. Второй дыхание. Ну, догоняй. А, Это последний. да? Все, ты сдаешь? Да. Сдаюсь, последний. Сдаешь? Бах, все, Ялыч победил, ребят. Да, коктейль минором берем. Итак, Жек, ты проиграл, да? Сейчас ты будешь пить коктейльчик. В честном бою же проиграл. Да, че, честно. Без бля. возражений же. Да, братуха, братуха, сразу говорю, я был, это тебе. Это Вдруг там какой-то... Джигейбо, Я пью отсюда Не, там, ты там плевать будешь, ну если на всякий пожар. А, барышка, что ли? Да, серьезно говорю. Так, а коктейль тебе будет готовить э, твой босс. Yeah. Даю две бумажки, а, открываете, он выбирает оттуда. А, Какой, какая, какая там жидкость, какой там этот ингредиент. Короче, ингредиент выбирает он. Он выбирает? Да. Да. Но он не знает, что там будет. Две бумажки, давай, что ты. там написано. Да, какую, любую выбирай. А, Давай. Эники, беники, раки, факи, тумбо. Хотугулуктаах да. Э, тохто өйдөбөтүм. Бо, К, С, Во. О, fuck! Энергетик флэш! Нормально, А, иһиэхтээхтэр да. Энергетик. Начало же нормально? Нормально, брат. наливай. А, бартын иһиэхтээхтэр диһинне бар. Хорош, вот столько тебе. Второй напиток. Металланда. Ох. Холтер. Нет, нет, конечно. Давай. Ой, бля. Давайте, а растительное масло, неси сюда. Абы, растительное масло же. Не-не, ну, дело разумно, ты чё? Я тебе доверяю, брат. Ну, Нормально. О, блядь. Она бы стала. Я доверяю, брат, инди тумаста ты нутория. А, блядь, ну, открыто. Марын брат инди бет это, блин, кэлен уже. Элбэҕи О, куппатын блядь. Здесь тоже. А, блядь, ё, ё. Давай. Предел разумного, брат. В пределах разумного. Хорошо. Засняли, да? О, Да, давай, флеш, флеш, флеш. Всё. Давайте ломаем четвертую стену. Какую выбрать? Выделили. Правая именно, да? А, у вас же левая получается. Да. Левую? Ты меня хотя бы, блин, хотя бы. Если вы выбрали левую... О, чеснок порошок. Это что такое? Чеснок порошок? Вот он. А, вот такая Это чё, чё, я пол- А, стиральный порошок так диэн надо. А я готов это. Смачно вообще. Ну-ка, о, хорош. О, Давай, растительный рыч- чеснок, он туох. Э, он энергетик. Что, еще есть? Серьезно, я тут буду блевать? Давай. Какую выбираем? Ты даешь мне шанс? Да. Какую? Харда стрим диэбиттэр, ого, каралик. Еще еще көстө турар, димия көстө турар, сотовый ба. Сам выбрал. Арбакка турар. Просто э, у, у тебя еще еще. Пидор, блядь! Ай, тоже. Сахар, нормально. Нормально. Давай посмотрим, что тут было. Сахар, растительное масло. Что тут было, посмотрим. Здесь? Дай посмотрим. Кофе. Так, сахар. Давай сахар тебе, блядь. наебеним. Это же соль. Не, это сахар. Сахар тебе наебеним, давай его. О, Ыарахан коктейль буолла. какой выбираем? Давай еще один шанс. А это крайне, пацаны, Давай. крайне, крайне. А, крайне, да? Давай, ведущий, ведущий, выбирай. Э, он знает, давай. Он- Я знаю. Ну, давай, давай. Давай, Давай, давай. давай. Какую? Давай, правую. Правая так правая. Горчица! Абы, дьэ. Эй, блин, горчица, бля, как кетчуп я бля. Это кетчуп ты хуйня. Давай. Это последний. Если мимо накрыт аргына. Че вы от меня из... Хорош, йогурт сделал. Горчичный. Йогурт сделали. Абы, ини истаны явно хотулур. Эй, можно мне помочь? Давай. Туйды туар. Туар химичи гыннылар. Уже видите, друзья мои, сейчас Евгений Слепцов, 96-го года рождения, фу, выпьет это чудо-зелье и станет непобедимым. Давай. Непобедим. Доктор, блядь. Буквы вода команды, блядь. Фу, бля, ман ему это. А! А, Я а- а я тем временем буду пить флеш. Подожди, дай нюхнуть. Как вкусно. Надеюсь, не буду плевать, а хотя бы. Хотя За будущий контент. И не тебе, то ли хайде. Дьэ, горчица лайма вот он себе. Растительный рыхахар. Чеснок, айка, бля. Горчица дохуя, бля. Кен, о, жауап пайда. Ого, бля. Булар хуох уонна. Булалаах бутта. Бары. Жабы. Давай дальше. Анаргын Фигня же заебала. Блядь, понюхай даже. Понюхай даже. Флешем пахнет. Флешем пахнет, ну, блядь, только верхушка айсберга, брат. Тоҕол боҕойда. Ама гостиницата конкретно хай бу. Как ты делал, бля? Ну! Йо, ачыктаабытым аал. Уонна аабат эп. Я с тобой. Лицо не прячь, лицо не прячь. Пей, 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 пей. Куотнуго дьиэлэ мама муҥурдайнем хайырдаал уже. Кэбис кэбис пора домой. Сейчас буду обратно. Вспомни свое детство, лучший момент. Бля, ну так. А, то өлбөҕө да бэтэ. Айкадан. Аа! Ким аһыан баҕарбытай мин ааҕыахмаабаппын. Аа! Дьаабы Баран аһаан! Көр олоруккут стример арын. Чайда кели. Приятного аппетита, как, как говорится. Хреново. Нормально, нормально. Э, Чуваки, это была рубрика Чепуха. С вами был Ялыч, Джека. Увидимся в следующем видеоролике. Е, Подписывайтесь, быстрее ставим лайки, комменты. Ставьте лайки. О, бля. Так, а, насчет этого, туох диэтим, Чөккөй ба музыкалайын выкыру. Релакс инде кырдык да. В общем так. Так, туох диэххэ Так, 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 барта, так, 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 так. Так, кими бу возвращение зоқана, ай, канака, кими, хайлары, хайда бу кейті. Вообще гонь, мам, бәт, бәт, дальше. Туй бу. А, больше дэлби. А, этим бэм, бэм тутуохпун ааҕылар Боллун. Так, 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 так. Ханна бар, ханна гына эстим ити туохпун. Гангста туохпутун. Ханна бүтэр эстим. А, бу кэллэ. Тоттор. Короче, манна подпискалным. Еще и ба контент. Вот. А, уонна Жека Слепцов эмиэ ити холобура ити кыттыбыт уол туохтаах. Он же тоже стример. Хайдах уруулар эбит уоллар гынан бар. Угу. Так, маннык гынахпытна баар буолар да. А, вот, Джексон Брок, точнее. А, мин ваша подпискам давай, тупа. Вот, ага. Бу каналлаах, подписывайтесь, Джексон Брок. Он тоже играет, Love is Strange, вот, видите. Хэс, трейлер, Веном и так далее. Хай буду Реакция, разбор. Душевный сприм. Э, сприм, сам ты сприм. Стрим. Опачки, хоррор и так далее, и так далее. Тохтар, Хэп, уонна буоллаҕына хайыхха өссө тухтар бааллар иди, манна үчүгэй баа тухтардаахтара. Бу видеолар манан бүтэр эбит, чат рулетка баар эбит. Чат рулетка битбокс, так индустрию, маны буолла көрбүппүт этэ, маны көрдүбүт. Барытын көрдүбүт быһылаахта. Көрдүбүт кролик бро стримни олорор эбит. Уол опа. Дьэ, тугия. Туора хайыбыт да, рейттааммыт хайыкка, кролик буруоҕа буоллаҕына. Бу заняла это. Челлендж биэриэххэ гема туох челлендж биэриэххэ Туох челлендж? Эй, бары сүрбүүс онлайнна олор, хэп чисто бар манна киириннere. Кролик Бро Геймин. Хэп. Уонна буоллаҕына бары киириҥит Привет от Зохана диэн. Буола хайыкка эмиске соһуччу били маннык били үөрдүөххэ. Холобура билин хүлбөтүөт онлайнна олорор. Чисто бар онно бардыбыт. Эмиске баҕайы. Ото мантан эмиэ таккаман. Ата такка дьабыт, короче. Оны оны тием барыңыт Привет от Зохана диэххэ. Бары киирин, короче, бары. Уонна манна сүүс сүүс биһон онлайн гынайыкка. Эт хаспытый, сүүс аҕыспыт. Хас этэй? Сүүс, короче, сүүс онлайн гыныкка. Армия идет тем. Барардыларым кимде барбатыйды. Армия идет к тебе. Да, во, Николай Корякин, привет от Зохан, здорово от Зохана, брат, привет, во, привет от Зохан диэн, дьэ, катухти, кадыр реактивын көрүп. Бары киирэҥит, оннук диэн, привет от Зохана диэн. Привет от Зозана индит. Бары киирин, привет от Зохана, отут тет онлайн было. Отут ағас, во, во, красавчики. Айна, Витя, открой быстро. Тимур. Здорово, ребят, всем привет. Чуть этот бот не добил. Хай 36 37 пахай ахаят олды. Кирмити манна зорлар битти манна. Микана тонна барын тигенник. Привет. Канат калле. Михайла. Рейд от Зохан 100 рублей. Ама! Воу-воу-воу-воу-воу. Ан камера касан туран еще. Привет, тест Жустанга. Ким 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 привет? Жустан, Э, Аюна. Привет. Э, манна ингена тумут. Понятно, нет. Да, миин миин тура та оттар. Волга, тоқтар, Волга, Волга биемен туйлы матчама донат бітті, хитәрәйққа, тыынчаға сүйсетті бітті бітті. Икки тыынча гыммытта. Ыйтыққа бола биемен. Что мы не можем, что ли? О, Зоха, апа, кыныха, маны Волга икки мә ыйтыққа, ча. Ол үйдіққа. А, Зохан здесь. Здесь. Кролику не конец, тихо, все. Отправить тихо. Она надо мне. Хаңарын хаңарын отыр хаңарын. Кынабыт. Эс хаңар батлы. Так. Да, эс хаңарын. Мә мә мә. Бары киирен этин, привет от Зохана. Все ладно, киһи хоох диэтэ буоллаах. Па киибит стримнер арынар эдэ хаддахту. А, доктора? Пацаны, всем пока. Э, пока. Такалывты. О, а. Эҕэрдэ тириэттибит диэбиттэр. Было весело. Били yok бакелерді бы. Прикольно. То бензин, то Теслер, короче, как всегда. То великая сила, э, темная великая сила, кэлэн биһитинэ үөрээстэ ол иһин туох диэхпитий тохтоо диэбиттэр. Ча ладно. Было Иди қаддар үшөө бат хайыр бит. Үшөө бат покалахар бит. Мин мен ник текка бар бит. Туох текка би. Били покалахар например. Ну ладно. Было очень весело. По лицу моему, по выражению моему, моего лица вы видите, что было с вами. Очень весело. Веселость зашкаливает. Мне очень весело с вами. И я на этом прощаюсь с вами. До свидания. Ити курдук пожалуйста ди. Кстати, бай балалай бар үчүгэй баҕайы эмиэ. Эмиэ үчүгэй батух баар этэ. Маны маны көрөбүт да. Көрөбүт да дальше уохту, утуйаҕытту. Айыгытту, көрөөтту, уохту. Нормально тиҥҥитии. Бу дальше көрөбүт ту көрбөппүт ту. Доктор, туох диэн баар, ханна баарый? Ханна бараалла стримы? Та, та, та. Хада гынар этибини? Туох баарый? Хайдах баарый? Бу баттаматый. Баттамат да. Завершить опрос. Хэп. Ну гынаха. Ап. А. Угу, добавить опрос. Бүттэ, барда. Ап, ип, ап. Ага. А, так, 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 так. Хаһан GTA стрима буолар? Ото бүтүүнү оонньукпутун сэпэтэ даҕаны уже хайаалым дии. Хайаалым диэххэ туохтаалым. Хаддар видеоны көрүөхпүн баҕаран киэн бардым. Хаддар эмискэ баай, хаддар, хаддар. Чэ онно наһаа түүн буолла дии. Лучше маны расслабленно. Стрим бүтэһигэр хаддар видео көрөр эмиэ интэриэһинэй бу. Маны буоллаҕына биир үчүгэй баа баар. Маны хаддара үчүгэй баа туохтар бааллар дьигинэ. Маннык мандыган чисто расслабон бу оонньуу хатаабаккын иин. Так, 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 так. Мы видеоблогеры. Маны көрүөххэ. в одну авантюру. Ну что, поехали к морю? Ким этэ? Бро, смешно, бро, смешно. Бучокка эми видео. Читай все самое интересное о Якутии на Ньюс Якутска. Это очная ставка «Муж и жена». Сегодня мы проверим, насколько они хорошо знают друг друга. Возьми что-нибудь покушать и поехали. Всем привет! Это моя жена, любимая Евгения ее зовут. Хатта көтө кэлин. Взяла мою фамилию. Я добился. Халлаантан көтө кэлэбин сайан. Халлаантан хатта көтөн кэллин диэн. Хоҕурууттан туох Америка, United States of America. Америка, Африка, Евразия, Азия, Северный Ледовитый океан, Тихий океан, где тихо, Черное море, где черные волны. Туох уонна. Море Лаптевых и так далее, и так далее. Все моря, города, тополя, а-ля-ля, все деревни и так далее. Везде я ходил. И вот я приехал. Прилетел. Это очная ставка «Муж и жена». Сегодня мы проверим, насколько они хорошо знают друг друга. Возьми что-нибудь покушать и поехали. Всем привет! Это моя жена, любимая Евгения ее зовут, Щукина. Взяла мою фамилию, я добился. Виталий Щукин. Мы в браке уже 11 лет. И 13 лет вместе. Да. Столько не живут, а я шучу. Блин, это вырежете же. Бля, столько. Бля, Ей 16 лет, киили Она у меня первая Любовь. во всем, да. И Первая последняя. любовь. Говорил же, будет, блин. Выделываться. Зай, не, вы- не, не выделывайся. Я уже привыкла, что меня везде вырезают. Ты- В рекламах я тоже пробовала, мне тоже вырезали. Это нормально. В рекламах показывали же тебя? Тебе сказали, Виталий, придумай другой ролик. Здесь что-то не то. Насколько хорошо вы друг друга знаете? Я думаю, что я больше знаю. Или наоборот, я не знаю. Мы еще друг друга изучаем. У нас Всю просто, да, у нас времени много до старости, и нам еще Хас сыл есть диэти, 10 сыл диэтилэр. о чем поговорить. и А, 10 сыл диэтилэр быһалаах. У вас есть дети? Да, у нас трое детей. У нас трое детей. У нас трое детей. И вот когда... Самое смешное то, что мы сидим, наши дети похожи на якутов. И когда она в роддоме, типа, ну, с ребенком, с якутенком ходит. Это ваш ребенок, говорят ей? Да, я суррогатная мать. Наверное, поймут, почему я веселый, типа, вайнер. Вон, жена веселая. Если Виталий проиграет, ему придется снять свои носки, одеть их на уши и зачитать фристайл про меня. Типа «Любовь, морковь». Дайте мне бит. Да я думал легкая, я думал, она просто вот так вот свинку покажет на камеру. Ну, типа, нос поднимет так. Ну, так. Я могу сейчас это выполнить. А перед тем, как мы начнем выпуск, э, небольшое объявление. Многие люди пишут, мы хотим прийти к вам на канал, но мы не хотим, чтобы нас смотрели все. И поэтому мы придумали классную штуку. Мы можем снять любой наш формат, который есть у нас на YouTube, лично для вашего Кстати, маннык кыттыбарыхпын хэпмин. Но, гама вопростары дьиикэй баҕайы буолаллар. Э, вот эми биирдээки Ну вот, программа. допустим, у вас свадьба, и вы хотите сделать что-то Лучше интересное. ролик Мы Буруа можем Барака. снять муж и жена, очная Ханна ставка. говорит, Насколько как- хорошо как они друг товар друга хвалю. знают. Потом все посмотрят на Можно свадьбу же? и такие, Я же «Вау, могу, нифига могу. круто». И это останется у вас в альбоме вашем. Или, Я это допустим, вы хочу, не хотите поговорить хочу. с вашим ребенком на какие-то темы. Но не знаете как. Мы придумаем и вопросы, и снимем, и смонтируем, и отдадим вам. А что делать с этим видео, ну, думайте сами. Мы можем снять любое вам креативное видео, которое вам взбредет в голову. Поэтому пишите к нам в директ, э, на номер телефона, на электронную почту, куда угодно. А Мы вам ответим, все сделаем по красоте. А вам сейчас приятного просмотра, потому что выпуск получился очень смешной. О себе любимой. До шоу гости ответили на вопросы, на которые мы уже знаем ответы. Знает ли ответ человек напротив? Уефа, уефа. Когда я впервые напилась. Ёп. Можно еще раз? Вы вырежете же это, да? Вырезай, давай Так, минутку, минутку. Это, пожалуйста. Ылан быһа хэрнер хепта. Аха инди биттери мыла оны вырезай давай тактар наоборот. Еще бат көдөрм биттер битте. Иди бады, манны как бар кави. Как? Что? Когда я впервые напилась. Ёп. Можно еще раз? Вы вырежете же это, да? Чао, жан. Подстав. Тут, короче, вырезается, монтируется так. А, вот так же, да? Типа, Не знаю, не когда знаю. я впервые Я не вижу напилась до монтажа. беспамятства. Такого не было ни разу, ну, при мне. Э, Такого не было. Я это мало бухаю. Мы вообще мало пьем. Вино вечером с мясом, типа, а так... С мясом. Мы не это... Сейчас не то подумают. Не гулящие. Мы пьем вино с фруктами. Алкоголь злой не пейте. Если пьете, то только хорошее. Ты вообще не говорил, А, там да? дочка смотрит, не пейте. Только хорошее пейте, Дим. Чуть-чуть вино хорошее. Фу, сразу, сразу же первым. Какой жанр порно мне нравится? Че? Какой жанр порно мне нравится? А, там еще жанры есть, что ли? Да. А какие жанры? Не знаю. Ну, а ты что смотришь? Ну ты отвечай. А, типа классический, что ли, есть? Или там, где долбится в жопу? Ну, правильно. Какой жанр порно мне нравится? А, Да не знаю, гей-порно она, она знает. То, что я латентный гей и типа это. Да нет, конечно, вы чё? А, Я не знаю, блин, она вообще... э, Ну, она знает, что я порно смотрю, но она не знает жанр. Я жанр тоже не смотрю, не выбираю там. Ну, классический. Классический она ответит по-любому. Я что, угадала? Да. Да? Как так можно на камеру говорить? Они же вырежут это, поставят. потом. Какой у меня размер кольца? Да она сама, наверное, не знает. 17 с половиной. А, 17 с половиной. Да? Нифига, до сих пор помню. Ну, вообще-то я его и не снимала. А он у меня так и заросло. Я бы мой по-любому не угадал. Почему? Какой? У тебя 18 же. Когда ты худел. У тебя 17 с половиной, у меня 18, гонишь, что ли? Давай сравним диаметр. Подожди, у тебя было 22. Ну да, потом я уменьшил, когда На, похудел. на 2. На сколько килограмм я худел? Так, 38? 39. На 29, а, на 39. На 39 килограмм я худел. Она неправильно не угадала сначала. В смысле? Изначально, изначально не угадала, ты правильно. Надо было сразу сказать. 30. Ну 39, все правильно, правильно. Зачитаем же, да? Ну, ты же похудел на 38, а говорил, что 39. Почему 39? Это же маркетинг. Мотивация для других людей. И теперь типа я не прав. Не хочешь, что ли? Что придумал? Окей, всё. 39. Да, 39. Сколько раз в день я кормлю грудью младшего сына? Ноль. К сожалению, я его не кормлю, потому что он у меня искусственник. Почему? Потому что он э, смесь кушает. Название моего отряда в лагере, в котором мы познакомились. Э, Первый отряд. О, жахатана реклама-то. Да ладно, он проснулся, Я все. сам даже не помню. Ну, типа, номер помню, первый отряд. И все. Да, и я знаю, в каком она отряде работала. В шестом отряде. Правильно, просто первый отряд. Какая самая дорогая вещь у меня в гардеробе? Я выиграла. Самая дорогая вещь? Ты не знаешь, потому что я, когда покупаю, не говорю А. тебе цены. Ты не угадаешь. Все уже. Все, дальше. Нет, нет, это, я думаю, это шуба, которая была сшита на заказ. Она из норки. недорогая. В смысле недорогая? Она дорогая же. Нет, еще есть дороже. А, шкаф считается? Самая дорогая вещь у меня в гардеробе это, наверное, платье, которое я купила в Москве в ЦУМе. Ты же хорошо монтируешь, да? Там повырезаешь мои эти. Эй, да. Эй, надо повырезать. Монтажер, если ты это видишь, работай! За что тебе деньги-то платят? Работать надо! Повырезай. Эй, не надо все это удалять надо. Че ты это? Корзина? Не корзина. Ну, Чау. когда я могла себе позволить, ага. Давай. Ну, по идее, да, я там себе кроссы за 20 косарей покупаю. За кем из детей я больше всего менял подгузники? Вика, Эрчим. Больше всего. Вика. О, За Эрчимом и Викой, наверное, это старшая и старшая дочка и старший сын я менял больше, потому что ну, я всегда дома сидел и менял подгузники больше я. Одного выбери кого-нибудь. А, ну, за Эрчимкой наш старший сын. Лайки прожимайте, ребят, кстати. Вспомни, до скольки он лет в подгузник ходил так. Назови имя моей первой любви. Он не знает. Я знаю. Нет. В смысле? Я знаю. Я тебе и про это не рассказывала. В смысле? А как я должен знать, если я, она Ну не ладно, рассказывала? всё, ну, давай. давай зачитаем то, что я знаю. Давай. Еще что-то не знаю, прикинь, да? Я тут говорю, Ну то, ты что же ты у меня- меня первая, ты говоришь, Ты же меня изучаешь. еще кого-то там, Ещё- оказывается, не знаю. Ты же меня изучаешь. Я еще не сломалась полностью. Вообще, да? Узнаю на передаче. Вот мать вообще. А, вообще. Ты меня изучаешь. Окей, давай хотя бы угадаю, да? Давай Ага. имя просто скажи, да? Рома. Первая любовь. Моя первая любовь это Сергей Жуков. Я же сказала, что я замуж вышла за тебя, потому что ты на него похож. Вот. Я искала тему, такого это- здорового мужика, и Виталий попался. Любовь не в тему, это, Это да. это кумир, может, нет? Нет, это любовь. Что первое я делаю с утра? Идешь в туалет, Пью кофе. Дочка делает. Иногда сам. что пьет кофе? А Всё, что он еще всё, делает? в туалет, все сказала она, в туалет, Всё. кофе. Неправильно. Она выиграла, типа, получается, нет? А, да, пер... А, да? У, я думал, уже проиграл. А. Шанс есть, шанс да. Детектор лжи. Если участник не отвечает на вопрос или отвечает неправильно, то получает удар током. Можешь продемонстрировать, какой примерно удар током? Жень, нажми, пожалуйста. Я боюсь ему причинить боль. Нажимай еще раз. А я... Окей, понял. Я понял, как она, блин, она... Еще раз, да, показать? Нет, нет, нет. Ой, я случайно Все, нажала. я буду пытаться правильно. Ол этебин, ыал буолумаҥ. Не надо, не надо. Уша холостой буолуҥ, көрдүгүт В какой день недели родилась старшая дочь? Пятница. Ага. Я ага сказала, потому что сама не знаю. Ладно. Нет, это было в пятницу. Да? Просто я потом отмечать же пошел. Ага, ну, хорошо, Только что говорил, то, что Хорошо, не что не бухает, мне это пошел отмечать. И, типа, И он из бутылок оживлю. пива составил слово Вика. С пацанами же, не один же там. Мы хоть хотели наполнить потом Викторию написать. Не смогли. Не вывезли. Айканы из бутылок. Что такое Виктория? Ну там 18 лет стало. Мы вообще не пьем. Из бутылок пива. Тугон буттар, уругон буттар. Виктория диэн диэтэ, да? Уа, тут удабет айканы. Когда маландаттар буттар нагар деп тахтар. Конечно, не вывез. Все друзья. Из бутылок пива. Ну все, все, успокойся. Что подарили А он не пьет, а он не пьет. мои родители на свадьбу? Вот это... Вот это да. Я не помню. Ну, там всем одно и то же. Что? Дарили. Ну что дарили обычно? Посуду? Прости. А я... А я, она жестко тянет. Нам Она бабки как будто- подарили. Да и Деньги. Никогда не дарите деньги вообще, потому что их не запоминают. Сколько у меня подписчиков в Инстаграме? Девять? Что? Шесть, 9000 где-то? Шесть? А я! А я! Ты так долго живешь? Ты вообще Ты удерживаешь? даже не что ли? знаешь, что у меня Инстаграм есть? Сколько, сколько, сколько у тебя там подписчиков? 2700. А, да, блин, я думал, я думал, у тебя дофига там. В каком году ты Ребят, что впервые ли, признался чавать? мне в любви? Сейчас посчитать надо. 2008. Мгм. Эй. Какой мой любимый парфюм? Да я откуда знаю? Ты же мне его дарил. Он до сих пор на полке валяется, пылится. А почему пылиться, если- раз уж ты его любишь? Катиктан. Вот логика женская, да. Это же моя любимая, ты ее дарил, Диру, она на полке валяется, да, пылится. Хайву, а, а, what the fuck, motherfucker, how do you, son of a bitch, motherfucking man? Он до сих пор на полке валяется, пылится. А почему пылиться, если- раз уж ты его любишь? Заразительный смех. Я говорю, для меня... Который я тебе дарил? Да, Я тебе дарил, что ли? ты мне всегда даришь. Парфюм? Ну, один раз. Всегда это один раз? Что за парфюм? Я тебе ни разу парфюм не дарил. Кто тебе Ты мне там подарил всегда этот парфюм? даришь Ты один мне раз. подарил. В Литуаль привел и сказал, выбирай. А, да? Я выбрала Не помню. белая бутылочка. Такая. Я его потом на протяжении многих лет покупала. Это Трусарди. А я- Она жестко бьет, блин. Сколько раз я получал лучшего актера в КВН? Ты сам-то знаешь? А, три. Нет, больше. Три стакана у нас. Ну, три стакана это я за один сезон получил. Так что все. Ты ударила? Да, давай Да. это дальше. Мне сейчас это, это искры из глаз полетят. Больно, да? Я терплю, я же садомаза, давай. Сколько длится фильм «Агент Мамбо»? А, час, так, час сорок. Правильно. Кстати, проходите в кино «Агент Мамба» Трупак 15 апреля. Всех ждем во всех кинотеатрах республики. Всех ждем. В каком году я последний раз дрался? Ты не дрался вообще. Дрался. Или когда тебя побили. Нет, дрался. Побили это в школе было. Ну, при мне ты не дрался. В каком году? Так. Я знаю. В 2008. В 2006. Как классно. Это одолжите нам на ночь. Мать, ты не ты, пожалуйста. Назови моего лучшего друга. Эдик. Какой мой любимый бренд одежды? А, Джордан. Почти. Найк. Ну да, Nike, Air Jordan. Ну, окей, да? Может быть. Ну да. Ты же только это... Да, может быть. Пять причин твоей любви. Участники назвали пять пунктов, за что его могут любить. А как считает соперник, сейчас мы и узнаем. А, чертова гребаная реклама. Time to scout. Бакеба. Он любит меня за то, что я хорошо готовлю, за доброту, за то, что я жизнерадостная, плодовитая. Я не знаю. Плодовитая, когда Ну, пускай говорит. будет. И творческая. Все. Больше я не знаю слов. Да, но она то, что вкусно готовит, то, что она юмористка, то, что она ну, вообще хорошая мама. Ну, добрая, хорошая мама. Ну, это же редкость, нет? Сейчас нынешняя. Это юмористка день жизнерадостная, Она дем творческая, буолуктах по. креативная. Еще один. Не такая, как все. Чуть со странностями. Ну, это можно было не говорить на камеру. Ну, вдвоем со странностями. Ну, с полдевятого, типа. Я тебе наследство нарожала. Три попадания, окей. Давай. Позитивный. То, что позитивный, всегда дома там угораю, с детьми играю. Весело время проводим. Ну и она тоже такая же, типа вообще веселая, у нас веселая семья. То, что много не бухаю, наверное, да? Это же тоже проблема. Многие мужики пьют, да, я не пью. Ну, мало пью. Иногда пью. Помнишь, как передача была? Пью, ну, чуть-чуть пью. Ну, дома. Тот человек, который много не бухает, испит бутылкаларынан Викториядан аат таһааран аат букваларынан таһаарар. Не знаю, не знаю. О, па, та Виталик дик тох тох табата. Ну, может, немножечко вот чуть-чуть, может, просто там. А так ханнаны итиригин ханна нет такого. Дик хаябат не злоупотребляет. То, что В этом он прав. целеустремленный, может. Мгм. То, что не такой, как все, творческий человек. Не то, что некоторые. Это я говорю насчет... Умалкиваем. И то, что добрый. Все. Я тебя люблю Ну, сейчас-то за я не пью. твою доброту, за креативность, за ум. Че, все мимо, что ли? Не, ну говори. Я так разогналась, я забыла аж. Ну что я тебя могу любить? Хорошо ты не готовишь, дома не убираешься. Так. За то, что он веселый. И что, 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 что? Думай, я не знаю. Я забыла синонимы к этому Ну, слову. ты, ты, ты говори, это же... А, За что? Сексуальный. Еще мимо. Все? Три-три. Чего у нас все одинаково? Даже вес одинаковый. Это же вес. А теперь Вы большие молодцы. Спасибо. Но в этом противостоянии выиграла Женя. Выиграла любовь, дружба. Все, проиграл, значит, плохо знаешь. Ну, на самом деле, я думал, я больше знаю. Там такие вопросы были. Ну, у нас почти поровну. Мгм. Ко мне. На уши, да, еще надеваю? Да. Мы, конечно, такой Мечтать представил в носках, О любви. в ушах, о любви еще. Кто так придумает? На он похож. Ой, это же все с... Красиво? Мгм. Я-я-я, сегодня здесь. Бай балалай. А. Рэп наш качай, врубай. А. Менов поближе поддержал. А. Жена сказала, чтоб я зачитал. А. О любви, а. Как всегда, а. Как я люблю тебя с детства. Лет 16, ты прости. А. То, что не угадал на все вопросы, не дал ответ. Вот такой вот от любви рэп. О любви рэп. Все, спасибо. Солнце стукнуло. Ты. Ты куда полез против черного племени? Ты нормальный чувак, но не нашего племени. Ты иголка с ноги сена, а я громкое имя. Иди гои коров или маму за вымя. Все? Это мать, конечно. А, ой. А тут эти, угадайте в комментариях, откуда эти слова. Да. Да. Кто угадает, тот получит от нас. Большой Давай, приз. давай приз подаришь какой-нибудь из... У нее магазин, кстати, есть. Лавка мастеров Ева. И что-нибудь давай подгон сделаешь подписчикам. Сделаем Давай, подарок. Вы просто придете, заберете эту коробку, распечатаете, узнаете, что там. Это Это, моя комедия. самая любимая комедия. Мы ее традиционно всегда смотрели. Любите и будьте любимы. Да. Изучайте свою половинку на протяжении всей жизни. Друг друга Все- поддерживайте всегда во всех начинаниях, как мы это сделаем друг с другом. Ну, с Да, женой. возьмите кредит, это жестко укрепляет брак. Да, очень все эти долговые Матины. ямы, да? Да, вы вместе решаете это все. Да. Мы скоро выпустим свою книгу, как поднялись с самых низов. И жили мы дома, получается. Любит почитать, попеть. Это я ему текста пишу. Ой, впервые меня поцеловал. Ребята, всех ждем с 15 апреля во всех кинотеатрах Республики Саха-Якутия, агент Мамба, Трупак. Ждите скоро. Я надеюсь, у нас впереди много хороших дел. Всем пока. Не забудьте поставить лайк, подписаться и нажать на колокольчик. Спасибо за просмотр. В приложении BlaBlaCar теперь есть автобусы. Такие классные, но... Бейли басмиялар вот. Лайк. Бро, смешно, бро, смешно. Всем привет, меня зовут Алексей, это Юля, моя жена. Мне 26 лет, работаю тренером. Меня зовут Юля, я жена Алексея. Мне 25 лет, я фрилансер, пеку тортики, десерты на заказ. У нас нет обручальных колец, потому что мы сдали их в чистку, на самом деле. Вот. Ты боялась, что Меня осудят, да. Почему они без обручальных колец? Нет, третий год. Да не. Да в смысле? Такое ощущение, как будто всю жизнь, если честно, вообще. Но года три, да? Да. 3 года. Но вот как свои сколько, 10 пальцев, 5 пальцев говорят, да? Как свои 5 пальцев. Да, мне тоже кажется, что мы все знаем друг про друга. Это очная ставка муж и жена. Сегодня мы проверим, насколько хорошо они знают друг друга. Бери что-нибудь покушать и поехали. Если я сегодня выиграю, Леша снимет в сторис, как он танцует танец Абу Бандита под музыку обязательно зальет сторис и никак не будет э, это комментировать. А ты знаешь, что сделаешь? Мгм. Ты будешь танцевать брейк-данс. Прямо здесь, в студии. Репетировать можно хотя бы перед тем, как записать? Нет, это должен, должна быть Импровизация. импровизация. От сердца, с душой брейк-данс. Достойно приму это наказание. и Танцую самый крутой брейкданс. Да по-любому выиграть Вашей надо. Тохтай, манна. Я бы не хотел танцевать эту херню. Кого проиграть? Давай лучше пачку Не-не-не. Тут, знаешь, как бы в одном э, случае из пяти я только побеждаю, да? А тут дело случая, так что... И раз, два, три. Раз, два, три. Я начну. Пожалуйста. Ты не против? да? Я не понял смысл игры. Ну ладно. О себе любимой. До шоу гости ответили на вопросы, на которые мы уже знаем ответы. Знает ли ответ человек напротив? Когда я впервые испытал оргазм? О боже, э, в 16 лет, наверное. А, ну в смысле, типа, с- мастурбация считается за оргазм? Ну, ну да, ты же что-то испытываешь. Наверное. Я знаю, что Леша лишился девственности в 18 лет. Ой, в 16 лет. Там, ну, да, явно был оргазм. Не факт. Не факт. А если мастурбация тоже считается, то, наверное, лет в 11. Не, ну, когда первый раз э, это самое, да? А когда? Ну, в детстве, да? А Когда? Блин, ну хз, вообще, если честно. Лет там, ну, в 10, да? В 11. Когда мы там начинаем этим всем заниматься. Давай промежуток 10 Я до лишь слух, 12, бу программа билбетиме. Но Посмотреть надо это. Ты почти угадал. 1-0. Все понятно. С кем был мой первый поцелуй? А ты не знаешь, не знаешь. Блин. Но если Но с учесть- мальчиком. Начнем с того, что с мальчиком. Хотя... Н- Тебя ничего не скроется. Блин, просто с девочкой ты же тоже целовалась. Просто если учесть, что в, в случае проигрыша я буду танцевать брейкданс, то я не буду тебе подсказывать. Блин, я не знаю, с кем она целовалась. Когда ты там в подъездах бухала в этом, в 17-м квартале? 13? А я бухал в 17 квартале. Ну или в Бестяхе у себя. Сегодня этот праздник, день унижения жены, да, опять? Я проснулся и выбрал унижение жены. Давай скажем 15. Это было, наверное, в классе в шестом. А Там был э, соседский мальчик такой вот. э, Мне нравился, его звали Виталя. Потом, когда я увидела его, я училась, наверное, в институте, и я подумала, боже, какой ужас, с кем я целовалась впервые. Да, ёптать, в смысле? Я уже вспоминаю, как там делать. Вспоминаю, как будто А, делал. бу передача, бай балалайде. Ты его прям этот сама поцеловала. Это было вообще ужасно, я думала, что... Таакалары көрүк тохто. Я чё-то вообще Таакалар не- даҕаны тохто манна көрүк манна ханнары знаменитостарин баалар да. Көрүк каран. Так, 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 так. Казахи угадываете якутские слова. Те, короче, манна киирэрин үчүгэй бак туох. А, Манна подпискалының бай балалай диэн эмиэ үчүгэй баҕайы. Туох туох баҕайы. А, Киһи Смешной, короче. Было смешно, было смешно. Инде каддар кайылар. Үчүгэй баҕайы эмиэ контентнахтар бай балалай диэннэр. Так, өссө акылыы туох баарый. Вот. ам, мгм. Так, сахалы буоллаҕына что скрывает женщина? Туй дубына. Угу. Китай. Не манна. Мен ханнары ютубка барбын дуохпун. Кыдьыктан. Бэбин көрдүк көрүк бар туора бар буолу. Чурчан Дьулустан стрим не марут. Озвучкаларым баалар эбит. Онно бүтті. Болукта мени мени агылырым бар бит. Барды бэйм дегеннерим. Бакай. Охтуга бит. О эдер жамыны тугар маннык. Аннары жуту мин хуа бу да. Дьаабыт. Ыарахан, ыарахан. Ыарахан. Маша ютубка уайпыт. Дьаабы хомойалбыт. Так. Давай. Дэнне туota уайбит. Ладно, сахалыы диэххэ эрэ туох баар өссө. Аны хаддан манны киин усталлар эбит есть мен диэн. Бу көр бу жестко труба киинэ ди ваша маны көрөн мааммын тэһитер көрбөтөм конечно. Гынан баран жаабы ди маны көр бу хаддан манны киинэ Оленок Cinema представляет диэн Оленок Cinema Productions представляет охуенный фильм Yes Man. Ол эбэтэр Dog Man. Уолтаран устууттар. Кстати, кстати, мин урукку киинем бар буухта ханныгар сайтка. Оҕо дьон устуутум. Ой, конечно, качество очень-очень оставляет желать много-много миллионов лучшего, конечно. Но хаһан эрэ кэргэммэр көрдөрбүтүм быһаата. Пиздец килбитэ ваш. Это что это было диэбитэ. Но сөбүлээбитэ сценарийын. Урут буоллаҕына оҕо дьаарымын киинэ устар этим. Биэс киинэ устубутум. А то любительскай оччолорго били маннык буотах эһи представляю дааман туох эрэ кэскилиин ханааман туох били оччолорго киинэ суох бу НВК-ҕа НВК-ҕа даҕаны ким диэххэ ити дьээбэ хооболор иин кииннэрэ иин бааллар Аркадий Новиковтаах иин кииннэрэ ыаллыылар баар этэ ол биримэ мин оҕо дьааран отон просто били бигул аптабастарым кытта мээнэ устааччым киинэ онтукаларым онтукабыттан биир киинэ баар этэ олох алҕаһа диэн онно мохсоҕоллор диэн сериал устан испитим онтукабын бастакы сериятынан бүтэ албыта ознакомление курдук вот Тоол кииннэрбин булан көрүөххэ баар эбит. Дьаайбаҕа. Күлүүлээх. Но, может быть. Үтүө күнүнэн күндү Көр бу мам. Мен аатым Аял Ыарахан киинэ бу. Yes мен. Олохпор хаамай Ата манна случай кэпсиэҕим. Мин кэпсээним земляттан саҕаланар. Ол земляҕа метеорит түһэриттэн. Ырах-ырах! Табалардаах сиргэ, балыктаах сиргэ, Өлөөн диэн дэриэбинэҕэ Айаал байыга баар эбит. Ол кини үөрэнэ баран истэҕинэ, биир үтүө күн үөрэ-көтө оскуолаҕа баран истэҕинэ, арай хаттан эрэ кэлэн метеорит түстэ. Бля, пизде. Чаабыт. Дьэ, киинэ манан бүттэ. Айаал Байыгов төбөтө ыыра баран өллө. Уонна земля барыта бара алла. Дьэ, баһыыбаларын бу киинэни көрө кэлбиккитигэр махтал. Хайа? Чэ, чэ, өйдөөтүбүт, өйдөөтүбүт. Интигитин эрэ көрбүтүм. Уонна бүттэ. Көрөмөмүн, а ладно, все понятно, диэбит курдук. Вот. Яабыт. Чэ, баллайым олоруохпут да. Аппалаҥнаан бараммыт утуйар кэм буолла. Икки аҥаар буолбут. Хаддах онлайнбыт тоҕо кыччаан испэт. Кыччаата хетте он буолла. Билин ай сүүс этэ. Аҕайаатыбыт индиэхтэ. Ай, киһи сэрдэрдэ туруохтаахпын иин этэ. Мин бу туутот кэбилэн олоробун. Дьаабылын олоробун. Донат тыыппат буоллар. Икки аҥаар үс чааһы быһа биир да донат кэлбэтэ. Бүтэһик кэмҥэ. Все. Это что знак свыше? Пора останови, остановиться диэн буолар. Остановись-то бэйби диэн буолар. Да ладно, барыгытыгар улахан улахан махтал бииргэ буолбуккутугар. Окхан 309 лайк буолбут. Спасибо всем за лайки. Ага. Улахан улахан махтал буолуктун. Онотон туох диэххэ сөбүй? Стримнарбыт өссө бу нэдиэлэҕэ үчүгэйдик хаалыныахтара. Бу биир нэдиэлэ һынньанным, тоҕо диэтэххинэ дьонум кэлэртилэр, маарын эппитим курдук, бииргэ төрөөбүт дьиэм балтым кэлэ сылдьыбыта. Вот ол иһин стримнэр суохтар этэ, дьоннорбун көрсөртүм, дьоннорбун баалларын хайдахтаҕына стримнир кыам суох. Онон эһиэхэ барыгытыгар баҕарыам этэ доруобуйаны. Эп, вот, бэҕэтин көрүнэ сылдьан, бу адьакадаах ыарыы кэмигэр, баһаар да кэмигэр ити ити хата бүгүн ардахтаата дии. Наһаа таһаатааман, мин курдук лучше олороҥҥут, дьаатир олороҥҥут стримнаан, стрим көрүн, айка стримнаан иин да. То баар стриммедер бааллар вот. Вот, дьаатир олороҥҥут лучше маннык стримна көрүн, хайаан, побольше стримов оҥолоһатыам, тоҕо диэтэххин кыдьык бу баччалаах буруоҕа таһадьа халгын хиитаххан бараҥҥыт ыйдьан киириэххитин сөп. Вот, ол иһин буоллаҕына барыгытыгар доруобуйаҕытын көрүнэргитигэр баҕарыам этэ. Онно минньигэс түүллэр үчүгэй баатык утуйун. Вот. Уолаттар эмээххиҥҥитин куоһумаан утуйаалын. Кыргыттар буоллаҕына оҕонньоргутун куоһумаан утуйаалын. Вот. Оҕонньор оһох буоллаххытына кыргыттар подушката ылын, то туох билим плюшевый мишката. Иин диэбит курдук кууһун. Вот. Уолаттар буоллаҕына Холстуу тук буоллары тохтор. Да, холстуу буолта хадак утуйаллары. Холстуу буолта просто. Атаккыт буунан ботуялыккытын. Жаабы. Наату хеттигин куама папа поби. Так. Да финна мякканнаахпын, мяккан куама туйом били. Вот, вот. Ча, короче, мин тоҕону быһараатаатым. Хаддах баары утуйун. Главный утуйун. Тоҕо мин проблемам болду. Ол хаддах утуйаргыт. Эпте. Ча маннык гынахма хахан да видеом хоҕас стримна. Ча үчүгэй батык покаларын хэп буолу түксү. Ая ая. Аю ая.